plans to go for all the things that happen in game, and Secret can sometimes pull out a wild card. Now, they are definitely recovering from their latest loss against Gen.G. I mean, even with NDG, again, he's new to the roster, and he said it himself in that video just now that he wants to be able to keep up. He's trying to get as much experience as possible. I'm wondering how he'll be able to recover to get his mental in game, because his Sentinel role, very crucial. Yeah, true. I mean, I can only assume how he's going to try to do that, right? So it definitely is going to be a big factor, I think, as to what is going to push Team Secret to that next step, or maybe even into the series week. Because the thing is, you saw that everyone was really stepping up from Team Secret there. The players that we don't talk about too much, Borkum, yeah, basically it was just Borkum. We didn't really talk about too much. We had a Borkum time. Yeah, we had a Borkum moment. But we had a Borkum moment. Not quite a BS. Yeah. So I do want to talk about our predictions. It's different this time around for all those of you in the Philippines and Team Secret fans. You're like, oh, it's always it. Look, it's a little bit different this time around. I think they're going to bounce back this time, because this is what Team Secret does. When they're feeling down, they come back up. So loss is probably a good thing for, their game. But Quack, you picked ZETA this time. Yeah, I mean, again, like if we're going with Asurai's point about how NDG needs to back it up, first of all, I haven't been bribed with like Kare Kare or Sisig yet. But they're so good. It's hard not to say. Send it to him, guys. I got bribed. We'll give you his PO box. Apart from that, if NDG is that Sentinel anchor, imagine going up against someone like Dep, or the full force of this new ZETA division roster. You got Hirodan and Yuran here to back up Dep. If you can't, fend him off, like that's it. It's gonna be a really rough ride. So you need to pull off some of these wild cards. You need to break ZETA Division's system, and that's the whole kind of game plan against this team, because they are so structured. They follow these rules and protocols, and you have to make them think. But again, like I mentioned, the rookies on ZETA Division, Hirodan, Yuran, direct upgrade. They are just that good. They provide so much more. The whole team just looks brand new. Yes. Yeah. And this is coming off of Hirodan being, I think for like the past, when he was in his previous team with Fennel, he was only playing as the Sentinel, and now pushing into a different role, completely, freed up, and actually just slots in so well. So this man's pretty much a Swiss Army knife in a way, right? He's able to just adapt that quickly. I just really wanted to also just add that both of these teams kind of play on the same ground, but different approaches, where you talk about how Carlisle is very much known for, those mid-round calls, being aggressive and all of that contact because of Furia, but Team Secret also known for those mid-round calls, but because of how much counter strategy they've done. Now, I want to go into the game, but before that, we did an audience survey. Oh. We like to ask our audience fun questions. The audience here inside this little ice box. This question was about the Odin this time. Can you guys see what that says? It says, what do you prefer, a friend who runs and guns with the Odin, or a friend who keeps asking for an Odin? I can't answer you guys because I don't have friends. Oh. Wow, Asturai. For those of you watching at home, if you would like to be friends with Asturai, please follow him on his Twitter and his Instagram, because he needs some friends. But what would you pick? Look, I have friends who are both of these awful things, by the way. So I do have friends, but they're awful because I have one. Round 2 has a freaking Odin. Like, that's just how he plays. Maybe I might go with someone who asks for an Odin, because at least they are asking for it, and then I can tell them, like, no, no Odin. Stop. But every round, it's like quack, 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 quack. Mute. Odin, I'm done. I'd take my headset off. Cut out your skin. You guys. Do you have a skin? Do you have a skin? Do you have a skin? Oh my god, that's annoying. What would you pick? Oh, I thought I gave my answer already. Well, friends who run and guns with Odin and it keeps asking for an Odin. You know what? I like to have a friend who keeps asking for an Odin, because at least they know, right? If your friend only runs and guns, that means that they don't know how to use an Odin properly. Okay, fair enough, fair enough. Like I said, I have friends who do both, and I do it with them anyway, because I'm a good friend, I guess. Good friend. That's why my rank suffers. Anyway, we are going to go to the stage really soon, and are we gonna see a rejuvenated Team Secret? It was a very short break. Let's see them walk out. Let's see the mood as we go into our second series of today.
stepping up to the stage, representing Japan. Make some noise for ZETA Division. And their opponents, please welcome back to the stage, Team Secret. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. We'll begin the map ban for today's second match. As we go into our second series, Team Secret has played just now, and I'm assuming in this map pick they're once again going to bind, and split again. They've always been split. Yeah. They're just not really comfortable on that map. Except But the one time they beat Paper X last Except year. the one time, but that's a really long time ago. I do feel as though like ZETA has a lot more variety in their map pool, and that's why I think it's got to be really careful for Team Secret and what they pick. And ZETA might be able to go for something like a Lotus or a Bind, because that could really challenge Team Secret. But This is interesting, considering this is the map they just lost the last series interesting. on. They want to redo. They definitely do. And again, if they would have any chance to pick any map that they're not going to be comfortable on, right? Especially that is this going to be a map, might as well just put it at the very start, right? So I feel like do or die, they don't want to have Icebox be their last map, as I was mentioning when we saw that previous series with Secret. I mean, they love bouncing back. They love proving everyone wrong, and they did go into overtime in that Icebox just now, so I'm not surprised. And you're right, Quack, you were talking about, we've seen a lot of ZETA. Now, both of these teams are quite notorious for counter-stratting other teams, and to have them kind of see who can big brain the other will be very interesting. But there's more data on ZETA right now, and here we have our agent pool. Secret obviously continues the same comp. ZETA, of course, doing the same thing that they did against Global Esports in the first day. Viper Harbor combo, it comes down to how Secret kind of adapts around this, and seeing as they picked it, I do feel as though they might have something studied or prepared. But I'm more curious about that Ascent. But right now, I mean, ZETA has looked really good on this. Of course, Sugar Zero, Yuran, we can expect them all to do great things. They shut down players like Pulvy incredibly well. Can they do that against someone like Jeremy? Just wanted to add, there's no more woes for Team Secret here to deal with the Gecko, which has been such an issue for them. Even though Lakia wasn't hitting, insane kills and everything, his Dizzies were so good at setting up his own teammates. So ZETA Division not bringing that to the table, at least is one step, or upside of relief maybe here for Team Secret. That being said, the Reckoning from the Harbor, also something to just watch out for. Now, this might be interesting also, the Icebox pick. The coaches, ZETA doesn't have enough time to pick it apart in time for the second or third map. With that, let's get into the game. Let's go over to Paper Thin and Will. Thank you very much.
Kicking things off right where we left off, it's going to be Icebox for this map 1. Now, as the desk mentioned, Paper Thin, a lot of people have questions about, all right, Secret, how confident were you in this pick, in this composition? It's a little outdated, but they bring it out again. Yeah, and it's going to be tough going back to back. You know, ZETA had a chance to just watch this map. คิดอยู่เหมือนกันตอนแรกว่ามาดีไหมวันนี้ Good on this against their คิดอยู่นะ opener ตอนแรก at GE. แต่ Definitely ดูซะหน่อย looking ก็ได้ towards เพย์อิน Hirodan and Hirodon. คนน่าจะไม่ค่อยดูกัน players that คู่นี้ were mentioned in the pre-match หมายถึง interview with the coaches. ไม่ใช่คู่นี้หรอก See ก็ if they ทั้ง can หมดอะ continue to have that impact that they แต่ว่า had ถ้าจะ last ดู time ย้อนชน around กับ when แข่ง they ก็ faced ยังไง off อยู่ against Global เดี๋ยวจะมาดู Esports. ย้อน So ทารอน a ว่า little bit of แพ้ aggression. ซีเค็ดได้ยังไง Love it from Team Secret. Getting Yeah. a very different look here to ที่ start. พูดไว้ตอนแรกไง Big change, now, unfortunately, not winning that first Oh, duel no. amongst the Killjoys, คู่ so นี้ Laz is going to pick ไม่ that น่า up, จะ and มี that's คน a ดูเท่าไหร่ spike dropped as well. So, I mean, ZETA has a decent idea. They had this fast push as well, but they don't have any ไม่มีใครมาเลยวัน about นี้ this deep push into kitchen, let สตรีม alone เมอร์ how ไปไหน many กันหมด members it might be. So, map ไม่ดูกันเหรอ control kind of all over the place. This retreat from ZETA on the B side, that's the big question to be had. Will Team Secret find the timing as Jeremy will pick one off, gets traded, he's ready for the ZETA ช second. นะ 2-0 Hiroran just waiting for his ไป teammates. There's 3 pinching on 2. Borkum stays alive. Snake ดู bites, ครับ trying ดู to draw ย้อน him หลัง out. That's one. น่า Just จะ has ดู to วัน find นี้เลย time. That's all he needs to do. เพราะว่า As พรุ่ง Spike นี้ does go down, ต้อ and ง Jesse Bash long มี range ไป kill งาน onto อีกแล้ว Def, and a nice headshot to follow up. Yuran, the rookie for อ๋อ Zeta พี่ไอ Division, ไปเกาหลี trying to stay alive. They would love to kick things off on the right foot, but แต่ไม่มีใคร Borkum มา is เลย not giving him the time of day. I mean, this อ้า is ว just หวาน a fight เจี๊ยบ for ดิท่านี้ time. Just keeping up the เหมือน streak, โดนแก้แผ trying น to เหรอ shift in, trying to find these 1v1s. He was ready for it, เห็น but สกอร์แล้วเห็น not สกอร์ gonna แล้ว find the kill ดูส this กอร์มาแล้ว time. ด่าน Indy เดิ will ม lead ด้วย it up for Secret. Yeah, what a น่าสนใจอ funky ยู่นะ round there from แพ้ both 2 ด่าน teams. เลือกเหมือนเดิม With เลือก one พร้อม pushing เดิม up เลือกด่านเดิม middle, สับ and เป็น with ชนะ ZETA 2 ด่านรวด pushing out B, อืม it caused both น่า teams สนใจ to kind of pull back น่า and สนใจ have to kind of โค้ช reassess some space. So that gives Jeremy one, and then Hirodon is right there to trade for the other. But then Jesse gets so สกิน far deep ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยครับ ตั้งแต่อัพแพด defender's มา spawn. He's able อัพ to แพด find เมื่อคืน 2 ตี kills 4 with ครึ่ง that ใช่ไหม sheriff. ยังไม่ได้ดูเลยอะ And, โหลดแพดก่อนได้ไหม Yeah, Pad you can see it game. on Borkum's face. This is going to be a rough day ขออ for นุญาต Team นะ Secret no matter what, but see if they can get off to a hot start here. Keep ZETA on the เฮ้ยเดี๋ยว back ค่อยดีกว่า foot. เดี๋ยวค่อยดีก Guard ว่า out early. Be clear, trying to set up this push. เซต้าน่าจะสู้ได้นะ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะโดนก่อนเลย โดนเป็นพกปุ๊บเดินมาโดนสโลว์โดนต่ออีกตัว อีโคเล็งแบบตั้งใจ ตั้งใจสุดในชีวิต ถ้าแป๊บเดียวก็ไม่ต้องหลุด ตั้งใจสุด ตัดไป1เดฟแล้วได้ยิงฟรีโอ้โหเกือบตายนะช็อตนั้น สเปรย์ออกมาตัดไป2 กระบอกบอกคุมรอด and eventually it will be a round win. A little messy, but still keeping 3 weapons in hand. Yeah, not bad at all here for Team Secret. You know, depth ค่อยดู is depth. ไอ้ He's สกิน going ใช่ to ไหม find เออ his. No doubt about it. This season, the guy is in ค่อยดูนะค่อยดู the best form maybe we've ever seen him. And on top of the firepower that now resides behind depth on this ZETA squad. Tough, nice little drop down there. หรือว่าพลัง Jeremy, ซีเค็ด free fire on the corner ซีเค็ด for จริง Borkum. ๆ แล้วรายการปีที่แล้วอะ Team ฟอร์มดี Secret นะ all business เปิด here รายการ today. ปีนี้มา They ฟอร์ม want to ไม่ค่อย try ดี to เท่าไหร่ right the ship. They do not want to go ภาพ out รวม in this ทีมซี match. เค็ด If นะ they can win here, if they can find a win here, they ก็ give เลยคิดว่า themselves เซ an ต้า opportunity น่าจะ and keep their tournament ช hopes นะ alive. Yeah, we're gonna see continue to งูกินหางแน่เลยอ่ะ exactly just คือถ้า how เซ much ต้า these ชนะ teams ใช่ไหม adapt, of course, given the grueling schedule เพราะว่า that เมื่อ Team กี้ Secret แมปแรก wants to ซี learn เค็ด from, ชนะ but มา can they adapt to it with just that short break and ZETA? How much เอ้ยไม่ใช่ดิ แพ้มาด้วย ถ้างั้นต้องลุ้นให้ซีเค็ดชนะ ถ้าอยากงูกินหางนะ ซีเค็ดต้องชนะเซต้า แล้วเซต้าชนะเจนจี มันไม่ได้ดูไงเมื่อกี้ เจนจีชนะซีเค็ดนะก็ไม่เกินคาดนะฉันคิดว่าฟอร์มซีเค็ดไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ก็เลยงงว่าทารอนน่าจะชนะนะ แพ้เฉย Have kind of an interesting position here from Hirodon. Pretty deep into mid. Maybe นั่นน่ะ playing สิ off that alarm งูกิน bot, หาง but ตัด as สิน of ยัง right ไงนะ now, Team Secret งู not กินหาง taking คือ that มันแข่งกัน big 3 ทีม pressure. เจอกันหมดใช่ปะ Jeremy swinging ชนะ 1 wide. ค้อนกันไกลกระดาษอะ Hirodon safe behind เออ the wall. งูกินหางคือค้อนกันไกลกระดาษอะ A ชนะ B B ชนะ C C ชนะ A สกอร์จะเท่ากันหมด น่าจะวัดที่วินหรือเปล่า ใครชนะขาดกว่ากันอะไรเงี้ยไม่น่าจะมีแมตช์ต่อไปครับน่าจะวัดตรงนั้นเลยว่าชนะกี่วิน เพราะว่าเวลาไม่พอไง ออกมาแล้วตอนนี้ชาร์จไปไม่ได้ใครเลยแถมตายฟรีอีกเดฟลาก่อยสเปย์ครับยูรานช็อตนี้เดี๋ยวเบายิงไม่โดนเลย
เซต้าเอาแล้ววิน Nice 3 ด้วย headshot โอ้ onto Hero Run. It's just Laz. เฮ้ยนัก He's แข่งก็ always เกิดขึ้น been ได้ a เนี่ย hero for his ทำเป็นเล่นนะ division, but not in this round as Team นัก Secret แข่ง will ก็ take เกิด the ขึ้นได้นะ bonus. ไอการยิงไม่โดนเลยในช็อตที่แบบ Already, เจ Team อกัน Secret ซึ่ง here หน้า being given a little bit of breathing room onto the B site by เอว Zeta, มันหวาน playing ไง so far back on the map. movement Gives them an easy plant. That wall still proving to be a little bit tricky for players to remember how to deal with. And Team Secret falls victim to it in terms of not being able to really contest the plant itself. That allows Team Secret to get into these deep post-plant positions. ไม่โดนเลย And เจ the อเชลิฟ angles นั่ are ง so ยิง well งง covered. กันเลย Again, ทีเดียว everybody in a position where they can trade off of เสีย the หาย kills, นะ cover เสีย each หาย other นะวิน very, 3 โด very นอย่างนี้ nicely. Team Secret going to take the bonus here against Zeta. เสียหายเลย Teams gonna trade recon darts over on the A site. Team Secret staying behind there as Jeremy seeing if he can find anybody lurking in that nest and push forward continues. Laz looking for another จนอีกแล้ว sheriff kill. Not ดู able เซต้า to connect this go around. Jesse's gonna load up ถ้า 5-0 เมื่อไหร่แล้วก็ลาก่อน his utility. Check things out. Toxic screens are up. Let's see if Team Secret can get the plant down. Yeah, they will get some tags as ค well. รับ Has some decent information, but อยู่ not สแต็ก exactly A setting 4 everyone ตัว for แบบนี้แต่ the ปืนสู้ไม่ numbers. ได้ Nice อยู่ long ที่ range จัง play หวะ with the ได้ยิง Vandal ฟรี attempt ตัด to ไปหนึ่ง hide. ได้ปืนหรือเปล่า With the classic, ไม่ได้ he's เก็บ gonna have ว่ะ to dash out. Can't continue with the fight. เอาอีกเหรอ Without the weapon เอา ready คลาสสิก to ตัวเหรอ really back that up, and it's just going to be Team Secret โดน to สแกน find ได้ a แล้วลา streak ก่อนครับ depth. บาย Constantly getting tagged. They don't เฮ้ย wanna เบา give him ได้ extra หัว range เจอร์มี่ angle. ไป Jeremy แต่ plays ปื the นมัน timing เบาเหลือ well เกิน to his ว่ะ advantage. Should be a clean finish to the round for Secret, but there is a sheriff in Euron's hand. Not landing any shots just yet, though. Yeah, tough ซีเคท position now 3-1 ไม่ปล่อย for แน่นอน Euron. เล่นเอาชัวร์ Dep ถึงจะ couldn't เป็นอี snag โคก็ that ตาม gun off the kill. He got dashed out and wasn't able to pick it up. So no extra firepower available for him as the round went on. And Euron, no, Oh. Jesse Just a- Bash, not having any of it. ยังไม่ทันเห็นเลย Quick เมื่อ load กี้ check. หรือว่าเห็น Doesn't want to take any risks. I mean, Team Secret, they know that not only do they need to win this match, obviously, ideally, they want to win it 2-0 given the วัน endurance นี้ test that they're going through. But on top วัน of นี้ that, จะถึง we พันไลน์ไหม mentioned again the tiebreaker if it ยากไหม comes to it. ยาก It's ไหม map พัน differential, ไลน์ round differential, and if, especially, of เดี๋ยวจะยาก course, นะ round differential on your opponent's picks as well if it comes down to the wire. So every round counts, and they're snowballing forward to make sure that they have that advantage. Yeah, the good news here for Team Secret is if you can 2-0 Zeta เกิน here, then you have a really good potential 13-0 tiebreaker มัน in that โอ้โห you were able to get a big lead against Gen.G มันเป็นไปได้ยากอะ with that จริง 13-5 on ขนาดแบบ So absolutely, Oh. there's still a lot to play ยากว่ะ for here for Team Secret. And you can see it in their play. They are really fired up right now. You do have a Blade Storm for Dep. Jeremy's sitting on one as well. Jesse Vash has that Hunter's Fury that he has been so good with today, finding so many valuable moments to pick off players and going fishing once again. But Zeta wise to it, not giving him the opportunity to get a ping off that drone. Yeah, but the site opened up. All the Killjoy utility already burned other than the turret watching for the flank. Now it is watching for that screen's entrance, so once they fled the site, they should feel relatively safe. Do keep in mind, Euron still over on the B side as they hadn't quite heard the plan go through. A lot of damage put โดน down, มานะ and it is โอ้ไม่ going to be ตายว่ะ just an extra เจ็บ scratch นิด on เจ็บนิด Gen.G สองตัว down to ไม่นิด 14 นะ health, but the spike is down, Pit is up. Zeta, you have to find the เจ็บ information อยู่ to get through, but เหลือ it's just 45เนี่ย the first kills. Dep ประกัน finds ไม่ it ได้ right เลยนะ above เนี่ย the นี่ฟูล screen. บายอีกวินห But นึ่ง he ของ needs เซ to ต้า dive นะ into the วิน pit. นี้ He ถ้า needs เสี to ย dive อีก into คือหนัก enemy มากเลย territory, นะ trying to make sure he การ catches จะ anyone คัม on แบ็ก the เนี่ย outside first. ได้ He ฟรี will find it, be from above. โอเค Another reset for the Blade Storm, the hero for Zeta Division. How much can he do as it's only 2 members of Zeta? Now finding his 3. He wants to go in on the close angle. โอ้ Tries โห to เรี use ยบ the ร้อย chaos advantage, but no NDG สแปมไม่ได้ไง smart ด้วย to ความ it. ที่มันเป็น But that's a มีดอะมันสแปม 5-0 ไม่ได้ถ้าเมื่อกี้ถือปืนกลอาจจะได้ภาพ by อยู่นะ NDG there. อาจจะมีภาพครับ เพราะว่าเขาน่าจะ Dep might add him dead to น่าจะ right. สแปมเข้าควันอะ He's able to swing just in time and take him down. Dep doing พอเป็น everything มี he ด can ปุ๊บ above ไม่อยาก the pit, ใช้ but ไง never กลายเป็น able โดน to 0-5ยังไม่ isolate ทำเอา Dominic ด้วยเหรอ Borkum ทำเอาไหมอะ or Zeta. ทำ Did เอาเถ not อะ have much utility left to clear, but มันหนักแล้วนะเนี่ย Dep, yeah, quick to respond. Jeremy and company seeing the feed there sticking out on top of the wall. ทำเอาอย่างเนี้ยจะได้รู้ว่าควรจะกดโฆษณาได้ยัง โอเคเพลงมาแล้วกดเลย He's got a smile. Couldn't translate that one Where's for ya. Asarai? There you go. That's what we needed for on this cast, but ทารอนตกแล้วครับ ตอนนี้ทั้งบลีดแล้วก็ทารอนตกแล้ว เดี๋ยวไปย้อนดูหน่อย คือเมื่อวานไปออกงานไม่ว่างไง เลยไม่ได้ดูโหเสียดาย really been pushed to the limit.
and then barely not getting that ไม่เป็นไร win. ดู So ย้อนหลังก็ได้ to gain experience from, and so far it looks like the team has done a good job of trying to ดู keep ย้อนหลัง the จะได้ spirits แบบ up. ข้ามๆด้วย Obviously, เวลา they're ดู going to be ปุ๊บใช่ไหม tired. I mean, that's ถ้า just a ย้อนหลัง given เราก็ fact. ข้าม But how ไป much เลย can you hang in there? Because at the end of the day, Zeta's going to be going through the same thing in that next match. So whatever ข้าม round ไท wins ม์ and เอา wins you ข้าม get ฮา here ล์ฟ is ไท going to ม์ matter for ข้ามตอนรอ No doubt about it. แล้วก็ดูเฉพาะ Really ตอนเล่น curious to see exactly how Zeta is going to recover after this rough 5-0 start. You know, playing very far back, giving up a lot of space. Some of it, you know, sometimes to deal with some ults that could ยังไม่ได้ potentially เข้า come เกม through. เลยครับ You แต่ know, อัพแพด that ใจ previous เย็นนะ round, you don't want to deal with getting pinged and getting Hunter's Fury by Jesse Vash. He's still sitting on it. They've got a lockdown as well. One away from a Hunter's Fury of their own to potentially counter that. One away from a Viper's Pit as well for Euron. So, ตาไปไหน curious, เนี่ย what I want to see is like Zeta get a little bit more aggressive, start challenging the front of A a เผื่อเอา little ไปใช้ bit บ้าง heavier potentially, but ปั๊ it's บ been really difficult with some of these util กัน combos. ชาร์จ Team Secret being really diligent with control of the space in front of the site. And there's that เอาแล้ว big โดนเดฟ comes the ult, and he's going to have to use that tailwind to just barely get out. Does get hit by the first one, and it's บัก going to be Laz right around เอา the corner. Does ตัด not หนึ่ง have the สเปร reposition ย์ in คอน time. โทร Maybe ล we'll find him, and แล้วโดนยิงลูกควัน Border ตัด chases ไป through the สอง tempo, kept up at 11 for Team วิน Secret. อีโค As they ตัด now ไป clear the สา entire ม site. Now just waiting to clear hell. He goes for the swing. Dead เฮ้ย by เฮ้ย two. เฮ้ย He cannot continue onto the third. เอาว่ะ But was it สติง enough? เกอร์ของ That's เขา the big question. NDG สติงเกอร์ของเขาแล้วได้ But ทำมิ่งนี้ will แต่ยิง find ไม่ตาย Sugar Zero as the alarm bot goes off ทำมิ่ง right อะ at ลาม the บอด end. เกือบ And แล้ว Secret continue to lead 6-0. What reactions from NDG From the Secret. last couple of rounds. We got to see him เอาจริง kind of ไม่ดี spin นะ onto depth, not something that's easy for most From players. And Secret there he's able to pull off in time. Sugar เทียบ Zero, of กับ course, not with the best ปีที่ weaponry, แล้วอะ but still, เทียบกับ the ปีที่ snap แล้วอะ reactions ไม่ here ดี from นะ NDG is a good sign. He had a couple rough clutches that he couldn't convert in the previous Icebox against Gen.G. เดี๋ยวขอไปดูฟอร์มในนี่ก่อน ยังไม่ได้ดูครับ มีแน่นอนย้อนหลังทารอนพูดไว้แล้วไง ถ้าทารอนแพ้ฉันจะมาดูย้อนหลัง เพราะว่าคาดไว้ว่าจะชนะ แพ้ See that whenever he's แพ้ feeling สอง good แม about ปด้ว that ย last round. สองแมปที่เคยชนะด้วย Operator now in hand for Depp and Zeta. They've just เอา been ว่ะเอาตัด starving บี for a มาตัด round ถูก win. บอม They're ด้วย not แบบ even thinking นี้ about ถ้า match เป็นอย่างนี้ wins, แล้วก็ tiebreakers. They just need to ตัด get ถูก on บอม the แต่โดน board. สแกนไปช็อต And นี้ Depp continues to be ไม่ได้ targeted ตั by ด all this util. He cannot find the comfort that he often has as a duelist. Yeah, this is really, really good homework being done here by the side of Team Secret to keep Depp in check. แต่ว่า Huge win ชีเกต condition เป็นทีม for ที่ Zeta. ทำกันบ้านดีนะ I'm not sure if he wanted to go up โค้ช there. If ดู that's ข an ยันดี intentional อะ fake for Jeremy. Still with those blades, wrapping around the corner. Depp just popping some shots through ครับ the รู้แล้วครับ cascade. ฮาร์เบอร์อยู่ Not ตรง really, นั้น yeah, gonna affect Jeremy. Yeah, that's gonna รู้ give ตำแห away น่ง the ฮาร์ hard เบอร์แล้วไป position. เลยครับ And he ปา chases ปา him ปา through. ปา That ซูกาซิโร่ still ลา got ก่อย taken over by Jeremy. Should be enough of a distraction for the plan to go down safely as the wall stays up กระ as โดด well. ปา And that's a kill onto the snake bite. Huron couldn't find the exit in time. And Zeta, เซต้าสู้ they're ไม่ได้เลย starting ด่าน to นี้ fall apart. And it's only the หรือ first ว่าเซ quarter ต้า of เล่น the ด่านนี้ map. ไม่เป็นเหรอ Depp will สู้ get ไม่ได้ some เลยว่ะ kills back on the board. Sure, he still has 8 to his name, but how many of them really had impact as a ตั้งรับไม่ได้เลย Taurus อะ trying to เจอแผน stay เซตอัพ alive ของ with ซีเค this คือเข้ามา operator. แตกเข้ามาแตก Yeah, Zeta has no money. I mean, obviously you're down 0-6, so they haven't been able to find any rounds to ช่วงสัมภาษณ์ด้วยเหรอโอ้สัมภาษ bank ณ์ a ไม่ต้อง little รอ extra cash to rely on. And yeah, Jesse's so early. tricky. Oh, that's quick enough. Now he definitely wants the operator. Calls over his teammates to see if they can make some sort of pinch from mid as well. Not going to be too much time, but ฟอร์มเลนนี่ไม่ผิดคาดโอ้สงสารเลยว่ะ give him ส that งสารเลนนี่ position. เลย That should จริง be Depp in safety. The last swing around, and Depp will Save off. survive with the เฮ้ย great อู้ turn. รอด Woo! I was getting really antsy about that timing. ยับ Almost, จังอะ almost, but Depp able to hang on to his operator and อะไร his ก็เกิด life. ขึ้นได้ Now ถ้า the ต big อน ults are going to ต be อน here. บุกเซตอัพ For ดี the กว่า side of Zeta, you do have the counter to the lockdown with that Hunter's Fury. You do have that reckoning for the retakes and the lockdown as แต่มันมี well. จริงนะไอ้ So คำว่า some ด่านไม่ถนัด options อะ here คือไม่ถนัดก็คือไม่ถนัด for จริง the มัน side เล่น of ไม่ได้ Zeta. They've been playing retake ด่าน heavy. ที่เป็น Now's จุด the อ่อน round where that แต่ละ has to ทีม work มันต้องมี if ด่าน it's ที่ ever เป็นจุด going อ่อน to. มากกว่า1ด่านอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ Yeah, I mean you're already down 7 rounds. Even scraping together ด่าน all มัน 5 เยอะ right เกิน now would be a เกมมาโล desperation อะ play for Zeta. วนซ้อมไม่หม Still ด have อะ that operator as well. Just trying to set this up. Now we saw this trap play come out from Gen.G yesterday as well. But now they hear the bulldog, they hear the extra gunfire, and they're just trying to clear it out. The shock darts doing their job of pushing Sugar Zero out of position. โอ้ Oh, กระโดด the จัม jump พี a ค2 little, ครั้ง just a จิต little ใจ wide, ทำ just ด้วย so อะไร wide, and that's all ไม่ใช่ Gen ครั้ง needs. เดียวนะ คือจัมพีครั้งแรกแล้วไม่พอจัมพีครั้งหนึ่งเขาวางเป้ารอ ตายเลย They still have the option to continue pushing forward bit by bit. Euron and Sugar Zero are holding their
their angle ไม่ there, โดรน Dep's ด้วย gonna นะ get caught คืองกไง by the elevated position of his opponents. So เฮ้ยหรือว่าโดนไปแล้ววะ he got a tough โดนไปแล้วป่ะเมื่อกี้ hold เจ as ส the ซี่ rest ไม่ได้ of ดู Zeta ตายไป still แล้ว holding. หรือโดนไป Middle แล้ว of the วะ map, he does get Oh my through on God, the drone. Jeremy. Meanwhile, back on the site. เพราะ Jeremy ปก gets ติ a nice เขาจะโดน barrel เช็คหน้า to บี show ใกล้ up เอาแล้วเห็น Borkum. ปืน Does he have the timing for the trade? เรียบร้อย And he เล will ย swing out.
unfortunately, Jeremy goes down for it. Now, ZETA, I don't know if they spotted him on the drone, but they do have an inkling. The alarm bot gives him sight. He doesn't know if there's another, but now he hears him. Hears him on the jump. อยากได้วินแรกเหลือเกิน Call that it's a 2v1. He อยากได้เหลือเกิน sees แล้ว Laz ตี lines up ยิง the แบบ headshot. P5 เอาวะ The ตัวนี้ clutch ใจถึง master เพิ่งได้ครับ for Zeta Division, แลส the IGL. Trying to put คารอน the แข่ง first ที่ต picture อนไหน on the board. รายการหน้า This ค is รับ a mind game that you cannot possibly น่าจะเดือนเม win ษา for the lockdown. He surely assumes that he's backed out all the way. คารอนกับบ Borkum ลีด knew this was coming. Yeah, ที่ he's just มี waiting คนไทย as Snowman. เจอกันอีกที I หนึ่ง mean, he เม has ษา all ครับ the space to hold the angle. He's waiting on the peak as well. And โอ้โห Laz has วิน a แรก suspicion, but Borkum shuts it ไม่ได้ครับ down and he shuts down the lockdown. That's 8 rounds. Ults wasted. Zeta still nothing on the board. Borkum read that the lockdown could come through, so he moved to the side where he's going to have more extra open space to contest the defuse attempt by Laz. Laz is just kind of a little bit befuddled there. That toxic screen that Borkum throws up right after the plant makes it impossible to know which way he went, if he went left or if he went right. He went right this time, and it was the right decision as well. So ไทม์เอาท์2แล้วเหรอ now he has to, again, already take that second ZETA time out. โอ้ I mean, at this point, it's anything to get the mental back in เอา the ไปเลย game, เอา right? โฆษณา Forget 2 the ไปเลย map เช่นกัน itself. I mean, whether you ตัวพัด win ลม this ครับ map or not, if your mental gets destroyed just within the first 12 rounds of this best of 3, you have a long way to go. 08 เซต้าโอ้อะไรวะเนี่ย Coaching staff just making sure the ภาพไม่ใช่อย่างที่คิดเลยเนี่ย players aren't too flustered, despite the scoreline. Just don't look at the scoreboard. Get back into it round by round. แต่ Yeah, exactly. I จำ mean, ที่ this บอก is ได้ปะเซต้านะ something that I remember โคตร talking คาด to เดา Mickey ยาก about last year at Champs, and he ทีม said, เซต้าเป็น you ที know, มที่ sometimes คาด when เดา you're ยาก just มาก getting blown out, the only thing you can do is อยู่ just, ดีๆ อยากจะฮึดก็ฮึด you know, ขึ้นมา reset. ชนะ It ทีม almost ใหญ่ makes it easier sometimes อยู่ because ดี you're ๆ ก็ just อะไร like, ก็ไม่รู้ okay, แพ้ well, แม้กระทั่งทีม alright, ที่ maybe แบบ they'll get เป็นอยู่ this ท้าย one, ตาราง but we can อะไร get แบ the บ next เนี้ย one, and that can นี่ change คือ your เซต้า mental really fast if you can let น่า go จะ of เป็น it ทีมที่แบบ that quickly. ขึ้นชื่อเรื่อง And ZETA, แกว่ง you ที่ know, สุดใน certainly ลี a ก team that's been around the block for the most part, other than the new players. You know, maybe a ปี little ที่ bit แล้ว of a นะ struggle for them to kind of adjust ปีนี้อาจจะไม่ mentally เหมือน to ปี these ที่แล้วก็ได้ situations, but the rest of them, absolutely not. Yeah, one of the biggest things is not only is Depp getting pushed out of position, but it's also the trades afterwards. Even if Depp is able to get a kill, Secret just hasn't let up. They haven't แต่ด่าน taken นี้ their ต้อง foot ยอม off จริง the ว่ะ gas. เซต้าอาจจะไม่ไหว Anytime จริง the ว่ะ first ด่านเนี้ kill ย happens on either คือ side, ใครเจอ Team เซต้า Secret เลือกมา will เลย be ไอซ์บล็อก pushing through. So now Uran tasked with supporting Depp. He's got a เขาเหมือน bulldog in แบบตอนนี้ hand. เขาตันว่าแบบ Not จะ the กัน greatest ยังไง of ดี weapons, but one that เขา could คิด get ไม่ a ออกว่าจะ multi-kill. กันยังไงเนี่ยลองดูดิ Set up here, ลองดูสไตล์ expecting การ to เล่น push ดิ out, ready to play คือ off. พยายาม So ตัด difficult อย่าง to เดียวเลย deal เพราะว่า with. Yeah, so กัน difficult ไม่ to อยู่ deal with ครับ with that อืม blade storm in hand. พอกัน You ไม่ can't, อยู่ you ก็เลย know, ต้อง clear ตัด that อย่าง turret เดียว so อะ easily. So they have to step up, use the bulldog to clear it. They're able to ping it with the drone as well. So now ประเด็น just คือ gonna ซี fall เคท back ก็เตรียมมาดี and ว่า have to แผนกัน reset. ชาร์จอะ Team แผน Secret กันชาร์จซีเคท will be getting เตรียมมา make ดี their ครับ march forward a little bit, Good pre-firing spot some เนี่ย from นะช็อตนี้ Uran. วัดค Yeah, ม that sets โอ it เค up for ต้องวัด Depp. คม He's on for ต้องวัดให้ชนะ another. We'll push them back. เพราะกันไม่อยู่ Cascade, but there's a resurrect, and that's a weapon not recovered. So the only thing Zeta really gains from that is the ult and the wall being taken out from Team Secret's arsenal. 2 สโมกด้วยนะเซต้า still bouncing แต่ไม่ around, ค่อยได้ still พื้นที่ looking เลย to pick off รู้สึก another head รู้สึก of เป็น a Team 2 สโมกที่ Secret ได้พื้น player. ที่น้อยไป Jesse, นิด though, going to identify a lot of players of Zeta. That is a lot of info gathered. You still have some control of 2 mid เล่ม as ครับ well. You've been keeping your eye on that as Borkum was on the lurk. Still have the Yo. nanosaurs from NDG just putting pressure down on the potential rotates. 30 seconds All left. this pressure to make it look like they might also have a pinch going through mid. That really slows down โอ้ the เรียบร้อย rotate เลย over from Zeta โยก Division. แบบนี้ And Laz, แล้ว he'll be เขา watching ไป under ส two, แต็ก but เอ the site gave it up for free. ช็อตนี้วางฟรีครับ Shot cards to try to do something about this. Last thinking about the nano, but วินที่ deciding better of 9 กำลัง it มา now. Another tough post plant for Zeta to try to break through. I mean, you're down 0-8, you have ultimates, but there's the preemptive lockdown, and it's going to draw out the Hunter's Fury, because if it's not for that, you absolutely are already giving up on this round, and Jeremy just ไป pushes เจอร์มี่ out ตัด amidst 2 the ให้ chaos เราตัด with ต้อง a มา double รีเท kill, ค and Team รี Secret เทคด้วย just ปืน wants ที่ to สู้ hold ไม่ this ได้ match. They want their มันก็ break, ยากแบบ and it นี้ will แหละ be ครับ Envy with a triple kill leading them 9-0. Yeah, just phenomenal stuff here 09 from Team Secret. Nothing else to say, but they're not feeling it อะไรวะเนี่ย after that loss to Gen.G. It turned them around a little bit. It feels like they are really dialed in. They are really crisp, really คือ snappy, จริ making งๆแล้ว good เซต้าอาจ decisions. จะเล่นฝั่ง Zeta บุกได้ดีกว่านี้ปะ Left scratching their heads. You're going to be able to ก็ funnel ไม่ another นะ op. เพราะว่าด่านเนี้ย into Depp's hands. ซีเคท Still เลือก have a นะ reckoning แล้วเซต้าเลือกตั้งรับก่อน for นะ Sugar Zero. Overall, แล้วแกเลือกตั้งรับก่อน Zeta cannot โดนไป0-9อ่ะเลือกตั้งรับก่อนนะ Now,
Up for a lineup here. Oh. That slow orb. Standing ahead. A little bit of pace to this one. Yeah, I mean exactly, and it's almost as if Team Secret are เฮ้ย making Zeta look like they ไม่ went นับ back หนึ่ง to นี่ 2023. มัน I ยิ่ง mean, กว่า I ล would ง say แรงอย่างนี้ overall Zeta's movements themselves have still, had a little bit more oomph to it than when compared to last year, as we've been praising them with ดู the จังหวะโย roster กดิ upgrades. But 3 ตัว Secret โซว่า has เจ็ต just ฮาร์เบอ pushed ร์ it up in relativity, and Zeta look like they are วางแล้ว immovable. Now ตัดใกล้ครับ perhaps a little ได้ bit of มุ an มเนียน overreach. ไป Jesse Bash โอ is เค trying to create another curveball. The reckoning early, but it will not ออฟ stop รี the เท plan. คครับเดฟ Holding นัว in ควัน the poison cloud while he gets that heal. The reckoning trying to get the positions they find. โบ๊ะ One, ได้ Death ตัวหนึงโอ will เค eventually recover onto that โอ้ ace, ได้ but สอง they ตัว peek ออก out มา one แบบ by นี้ one. สบายแล้ว Operator, will this สบาย finally แล้ว be the round win? นับ 1 แล้วว่ะ Still วันนี้ trying his best to โยน get ไป the 2 clutch. He already had 1 in this match, but now it's 4 other members, and he's been surrounded. He's aware of it. ไม่ He ไหวหรอก picks off ผม 1. The defuse on the way. Not much time, and มาเว้ย finally, a round win คือ for อย่าง Zeta น้อย Division. อ่ะได้ทั้ง Yeah, 2 วินเนี่ย it มันยัง took แบบ everything พอจะมีกำลังใจบ้างไปลุ้นวินปืนพกอ่ะ แต่คือถ้าไม่ได้ to help out ถ้า a ได้ little bit, น้อย but กว่า Death 2 วินอะ really clean with some of those off shots. มันไม่ต้องเล่น Picking แล้ว some ปะ angles were Team Secret. คือ Death 2 วิน instantly ยังแทบ punishing จะ them. แบบ And it's a good 2 วิน rotation ยังแทบ call ไม่มีโอ early กาส here เลยอะ for Zeta as 2 well. วินเหมือนมี Huron, ไว้ the ให้ only เพื่อ one แบบ on ลุ้น site ว่าแบบ perfect play อะ initially able to find a good first kill, but 3 on their วิน horse คือ were 3 other เหนื่อยหน่อย members, leaving just lads 4 วิน behind คือ at เริ่ม the โอ A เค site. The ครั other บ three well on their ตั้ง way แต่ early 4 วิน to เป็น get ต้น there ไป to จะ try เริ่ม to แบบ punish โอ this. เค So แล้ว there was plenty of time on the clock there. You can see they were comfortable enough to, of course, swap it around a little bit, make sure โอ้ everybody ถ้า1-11 ก็ไปเกมหน้าแล้ว who they wanted to have their 1-11 ก็ไม่ต้องเล่นแล้ว kind of thing, and that's encouraging for Zeta, but is it too little too late? And yeah, they are better on their, or at least they were better on their attacker side versus GE, but who knows if that's going to matter. The tailwind in from Jeremy. Once again, pace picked up. That's going to force step out, and Jeremy's Right up. waiting for a Headbutt, repick booty. up high. กันไม่ได้ค Not รับ sure how he catches that kill so เซ quickly. ตอัพเข้าปกติเลยแบบเหมือนลงแรงปกติเซตอัพไล่ปุ๊บ And เอา with โด that น stage เคลียร์ ball, เช็ค once พื้นที่ again, ใกล้ another เดิน easy เดิน plan เดิน for เดิน Team Secret. แค่เนี้ย I mean, this composition, it has its very strict strengths. The Zero finally gets the long-range kill with the Vandal. It's the Vandal for Huron this time, getting that headshot. They know he's close, but he's not quite sure of that. Remember the poison cloud. รีเช็คเว้ยรีเช็คเว้ยได้เว้ยได้ช็อกดัดเว้ย He's clear to yellow. เอาไว้ชู Now กาซิโร่ wrapping ตัดไปอีก around 1ได้ช็อก against ดัดไปอีก enemies ตัวหนึ่ง 2v2. ออกมา And ช็อตนี้ Envy's วัด solo. 1 ต่อ 1 He ไป knows the แล้ว location ยิงหลัง of อิน Envy, วีฟรี but he โดน doesn't ออกมา know เทรด he หรือเปล่า doesn't ยิงไม่ตาย know. เรียบร้อย Just ตัว enough. แรกยังยิงไม่ตายเลย Envy will swing around. Oh, that's heartbreaking. Thought he had the spray and pulled off of it to ใช่ check, knowing that there was going to be another player Whoa. over in green, and แย่ just แล้ววะ didn't actually quite have it. เซต้า Tough วิฟแบบ sometimes. ขั้นรุนแรงแล้ววะตอนเนี้ย Yeah, they got the ping still on depth. I think maybe he thought it was already going to be done, and he went and tried to go back up. I'm not exactly sure. I think it might have been that deep recon coming out That from around the actually, site. you could be right. Yeah, right above the screen. I probably thought he was safe from the toxic screen. Yeah, because he got pinged by the drone earlier. Yeah. Backed off. Thought he would be safe, and he คือ wasn't. Jesse's so smart. มีแต่ไม่เยอะครับ Don't แต่ share แต่ me. เซต้าเยอะนะ Secret at this point, ไอ้ the ที่แบบ entirety ยิง of the แบบ squad วิฟ on บ่อยๆ stage อ่ะ is just คือเซต้า they เป็น built บ่อย all the นะ momentum. ไม่ได้หมายความว่า They เป็น are บ่อยใน letting แม it ป out นั้นๆแต่แบบคืออย่าง in ที่ this บอกอะว่าเซต้ามัน fast-paced แกว่ง game of มาก Valorant. แกว่งแบบ When you're seeing แกว่งมากเลยนะ I mean,มากเกินไปอะ surviving that alone. Jeez, dude. I mean, that's huge. Keeps them tied up. They have to worry about NDG on the flank. Spike's been planted. เจอทีมใหญ่ก็ตึงได้ทำทีมใหญ่ตึงเจอทีมเล็กก็แพ้ยับได้ เสน่ห์ของเขาจริง NDG still a menace in mid. Eventually gets taken down by Depp, but Depp's ย้อน the ลอย only one มาแล้ว who's เจ been สซี่ putting เรียบ up ร้อย these นี่ไง kills ย้อน for ล Zeta อย Division. 11-1 scoreline for เรียบร้อย Team นี่คือ Secret. จบแล้ว An ลา absolute คอย dismantling 100% of their first map so far. Once again, be unreal to think that there's any world where Zeta is going to be able to come back into this. Yeah, again against Half GE, better on their time. attacker side than Let's their go. defender side. But I'm not sure it's this good. I'm not sure Let's go it's โฆษณา potentially just rattling 12 rounds in a row off or something like that. But Yeah, I mean, แล้วดูเจม this ดิ is a big part of. It's not even that they're getting trades back คือ and forth, right? เอาจริง I นะ mean, if you look at the overall ส่วนตัว KD, นะ Secret's just surviving. I mean, Yeah. they are able to just after that เท่าที่ initial ดู trade, จากการ it's just ประเมิน one และ trade วิ back เคราะ and ห์ forth, and ด้วย then Secret wins ควา the ม rest คิด of อัน the น้อยนิด duels. นะ And it feels like เพราะว่า Zeta's เซ just ต้า not สู้ ever ได้ able to เว้ย get into the positions that they're comfortable with. yeah, no doubt. They're not really winning any of Zeta their สู้ opening ซีเคียด duels. ได้ They're getting beat in open trades. Zeta Often โห they're ด getting นะเอาจริง read like books.
แต่ยิงไม่ได้เลยอ่ะ a great job วันเนี้ย controlling that middle part of the map, making sure that any lurks or any flanks from the side of Zeta were basically contained and dealt with. มีหลายช็อตมากที่ได้ยิงฟรีแต่มัน There's
Not a lot else to คือ say. ไม่เชิงได้ยิงฟรีได้ยิง Team แต่แบบ Secret is ยิงไม่โดนนาน team อะ that appeared on บ this วก map. กัน There's เกิน a 1 วิ reason แล้วแบบ nobody wanted ยิง to ไม่โด play น on อะ this map so far until now, until today. ช็อตที่จะทำให้ Yeah, ทีมแบบ Gen.G was able to just ช็อต barely สำคัญ beat อะ them, อืม but ทำไม่ได้บ่อยเกิน completely befuddled right now. Yeah, Warbird slightly befuddled there as well, as it looked like his monitor just flickered for a second, but looks like everything is back in normal. And now just 2 เรื่องแผ rounds น away ก็ from the first map คือ win. มันเกิดจากเรื่องแผนก่อน คือแผนอะมันทำให้โดนซีเคทเจาะพอโดนเจาะปุ๊บมันไม่ได้ใช่ไหมพอมันไม่ได้ปุ๊บมันก็ต้องแบบมันต้องชาร์จไปตัดครับเพราะว่ามันโดนเจาะง่ายเกินอะแล้วกันไม่อยู่อะในเมื่อกันไม่อยู่รีเทคก็ไม่ได้ทำไงมันก็ต้องตัดครับเล่นแผนแบบชิงทัมมิ่งเอาก่อนอะพอชิงทัมมิ่งไปเอาก่อนยิงเขาไม่โดนอีกหมดแล้วคราวนี้ไม่เหลืออะไรแล้วลูกเล่นโดนคอมโบนี่ไงช็อกดัสสเน็กไบท์ป่ะเนี่ยช็อกดัสสเน็กไบท์เหรอใช่ไหมเหมือนจะใช่นะโดนคอมโบช็อกดัสสเน็กไบท์เนี่ยตายครับคือแผนก็สู้ไม่ได้ด่านเนี้ย So well read. Well, Laz is going to find Jeremy pushed out a little bit too far, getting him from the belt, but still, it's just like that early start just has to put such a just dagger in you. If you're Zeta, that's just going to be in your mind the rest of that round. Like they're reading so well right now. Next, what can we do? รีเซ็ตแบบรีเซ็ตเมนทาลิตี้คุยแผนแบบหน้าเตรียมเจอกันด่านต่อไปไหมเพื่อนเซต้า I think it's depth. Exactly. That's the biggest part, right? I mean, you can't really force your way into the site, especially on the pistol round. No cove available for Sugar Zero, so they're gonna have to fight their way into the site. Secret. ได้อยู่ Do นะ they let them in first? โค้ชมันเอาเยอะนะ Wait for the retake. อาจจะเป็นผู้เล่นก็ได้ครับอาจจะไม่ใช่โค้ชก็ได้อาจจะผู้เล่นชิคกันเองครับแต่เตรียมลูกเล่นมาเยอะดิเฮ้ยชิคฝาอย่างนั้นเหรอเอาว่ะ Spike goes ดัน down. บุกว่า Long range for ดัน Jesse บุกว่า Vash. Stabilizes in time. Cascade comes out. He's เอ้ยเอาว่ะ Snap on to อายุ the hammer. 33ไม่เป็นอุปสรรคใดๆกับ Jesse Vash Jesse Vash gets the defuse. Absolutely phenomenal stuff. Jesse อายุไม่ใช่อุปสรรคครับสะบัดช็อตเมื่อ the กี้ last go around. บอกเลย He has something to say about it. Jesse Much time Vash to recover, to recuperate. That was snappy shooting from Jesse. นี่ตัวแรกไม่ค่อยไอตัว2เนี่ยทะลุควันเนี่ยสบายปั๊บอัพอ่ะชูการ์ซิโร่บอกอะไรวะเนี่ย Oh my god. Age is just a number. Yeah, exactly. just a number. นี่มันอะไรกันครับ Just เนี่ย unreal from Jesse there. Really glad to see him be able to bounce back. Such a tough ขยัน situation เพราะเมื่อวาน that ไม่ they ได้ found มาไง themselves เมื่อวาน in. ไปออกงานครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีงาน Zeta อีก at map point. Go. Yeah, Zeta has to buy. No reason not to. ไม่เชิงขยันนะ Buying แต่ everything ช่วง you นี้ can ก็ the ข rest ยัน of ก the ว่า way ปกติ out. นะ Jeremy ถ้าเริ่ม already ขยัน has แปลว่า the ไม่ค่อยจะ first มี city กินละ fights. Yeah, clues a judge and ออกมา just ตัด not แบบ ready นี้ for it. He won't ซื้อ be แบ able น to ดอล be ด้วย that เล่น spear เสี่ยง point for Zeta Division no กลัว longer. อะไรล่ะครับ The refs 12-1 just won't get a chance at all in Icebox as they are เขาต้อง staring ฟอร์ส down อ the ยู่แล้ว barrel of this first แพ้ map. ไม่ไล่ Still just a couple weapons, Bulldog, Stinger, Judge. I mean, it's just a hodgepodge, no philosophy to it. You're just hoping that you get the frags. You're just hoping that they walk in to your sight line. โอกาสของนายมันไปแล้ว They just มัน have ไป to แล้ว wait. Jeremy บอม picks ต up ก one. He's ready for another. แล้วลง The ช็อก shot นัด lands โอ้ right on โห top of your head as well. You're trying to hide as long as possible. The heel's ถอย ready. เลยว่ะ I mean, Team เท Secret, มี่ they have no intention of เอา giving จริง this นะ side ถ้าไม่ over. สู้นะ Jeremy ชนะแล้ว He goes เรียบ for the ร้อย ace, เอส and that's the third kill. จะเอาเอสมันจะเอาเอสมันจะเอาเอสดูดิมันยับมากเลย as Team Secret cleans ยับ up จริงอะ that one. Well, ด่านนี้ looking to miss คื it, อ Matt. เซต้า I mean, just โอ้ my god 13-1 doesn't get much more dominant than that. Team Secret, ไม่ they นะ are in control the เซ whole ต้า darn หนา way. And again, it's all business now for Team Secret. เลยได้กดโฆษณาน้อยเลยเพราะว่า Warbirds ซีเคทไม่ได้พอสเลยสักครั้ง bringing some smiles, โอ้ bringing some เอาไปเลย energy, but the rest of the team is just, they look angry. And I they look mean- like they're taking it out on Zeta. Yeah, I mean, you just got to stay in the zone at this point for Team Secret. Meanwhile, for Zeta Division, Dev just try to keep up a smile, right? I mean, especially with maps like that, you just got to forget and move on because what is there to break down? And we lost literally every single gunfight. Exactly. And you'll see all the time that teams will bounce back from rough games like this. All the time. Well, we'll see if Zeta can do it. They've been there before. See what the Desk thinks of this quick map on Icebox. อย่าบอกนะเทคพอสอะ What do we think?
what do we think? I think like the pineapple power is back. Laban Piñas. It was absolutely insane. ภาพรวมตอนนี้ Team Secret definitely is on the revenge arc right ภาพรว now. ม And นะ they came in hard. คือ It was a 0-9 Team- to start the first half. That was ทีม so ซีเคทฉันว่าก็มาตรฐาน fast. ปกติ I นะ can't even. I don't even. What? I know, like what ไม่ได้ happened? รู้สึกว่า We're ดี already ขึ้น back at the มาก desk, หรืออะไร like, นะ คือ what แผ was น going ดี on? แผน I ดี mean, แผ they น were ดี just มาตั้งนาน absolutely แล้วครับ on form. ซีเคทอะ The casters made a good Paper Thin ยัง made a ครับ really ย้อนหลัง good ซีเคท point. ทารอน And แต่ Coach น่าจะ Carlisle ทำคืนนี้ from Zeta even ดู said it. ก่อนว่า He said คู่ the thing สาม he was มา most จบกี่ worried โมง about was Team Secret's ถ้าไม่ดึกเกินไป firepower, เดี๋ยว and that is เดี๋ยวทำ indeed ทารอน what ซีเคท carried คืนนี้เลย them so far in. It was firepower. They had the setups. For the biggest thing was just momentum. I feel once ด่าน you นี้ start อาจจะไม่ใช่ to ด่าน lose เซ that ต้า round ครับ three, Zeta can't really come back. อุ่นไหมอาจ And จะ even อาจ though จะไม่ Coach นะ Carlisle called 2 timeouts in the first half, ต้อง they really couldn't คิด do all ถ้า too คิด much. ใน Like, แง่หนึ่งที่ Borkham คนดู already อาจ had จะไม่รู้ Viper คือ set up ด่านนี้ ready, อาจจะเป็นหนึ่งใน would ด่าน plant ที่ down. เซต้าเล่นไม่ได้ Trying to find openings. He's trying to find คือ picks ด่าน and ที่เขา trying แบ to น do as much as possible กับ to ด่านนี้ soften up the อาจ attack จะเป็น for his สอง team. ด่านที่เขาแบบ But เล่นไม่ได้ something's just อาจจะเป็น not- มุมนั้น doesn't ถ้าเป็น feel มุม right. นั้นก็ Like, everyone else เดี๋ยวรอ can't ดูด่าน follow ต่อไป it. ดีกว่า เพราะว่าเซ Yeah, ต้า I มี mean, พลังฮึด Secret อยู่นะ definitely wants to remind the world that they are โซน dominant จีน on น่าดู Icebox, ครับ even แต่ดู though ไม่ได้ you've ครับ seen it for a while, but เวลาเราทำ Watch Party hey, จะดู it was ได้หรือ really ไม่ได้ close มันขึ้นอยู่กับ against ลิขสิท Gen.G ธิ์ just now, and ไม่ใช่ว่าดูอยาก I ดูอะไร think ก็ the ดู biggest, มัน we were ดู talking ไม่ได้ about ค the รับ biggest differential in rounds. ที่ได้แน่ๆที่ตอนนี้ได้แน่ๆนะส่วนมากจะเป็น Pacific Again, I did mention Pacific how เนี่ย there's ได้ no แน่ flashes to kind of ส่วนอย่าง dissuade อื่น Team เนี่ย Secret, which may ได้ have บ้าง transition ไม่ได้ or บ้าง translate ใช้คำนี้ into แล้วกัน them able to successfully เซต้าไม่ได้ยิง set up กากนะ these wall เซต้า plays เป็น in ทีม because ที่ you saw, I think ยิง comparing it แกว่ง to the match that they had ใช้คำนี้ละกัน with Gen.G, คือ he wasn't able to ไม่ได้ really set ยิ up ง his wall แย่ as confidently แต่ as he was มัน able to do แกว่ง in ไป this หน่อย one. อะ Again, as Quack was mentioning, because of the บทจะไม่โดนมันก็ไม่เอาเลย execution เว้ย and stuff, the setups that Team Secret did, and because of that, ตอนนี้ใน because กลุ่ม that พอเราโดนเล่นยับเลยเหรอ wall, โอ้ yada, ย yada, เรา yada, ต้องให้กำลังใจ they- ดิ yeah, I know. ไอ้พวกนี้นี่ Zeta was forced นะ to มี push ใครในแชท into นี่ the ไป utilities of Secret every single ไป time. ซ้ำเติมเขาไหมเนี่ย Never really have ไปให้กำลังใจ solid ดิ foothold to work with. And you คน saw เขา that ต้องการ with กำ the ลังใจ Viper นะ mid ไม่มีใคร that อยาก Borkham แพ้หร did, อก right? Depp was looking everywhere, hoping that maybe somebody from Secret peeks out, but no. แต่คนเพ่งเล็งไปที่เลนนี่เยอะนะไหน They ขอดูหน่อยดิ played เดี๋ยววันนี้ขอดูย้อนหน่อยดิ ทำไมคนเพ่งเล็งเยอะจังวะ That's what it ชื่อ feels like. ชื่อนี้ The มันคือแบบ composition, you can't initiate โดนมาตั้งแต่ the fight. Ascension You got เนี่ย the Sova. ยันลีก You got เริ่ม some อะ information, ไม่ใช่ลีก but เริ่มหรือคิก as ออ we ฟ look รายการ at นี้ the เริ่ม score คน right ก็ยัง now, พูดถึง Hito เลนนี่ Don. นี่ดังสุดในทีมแล้วตอนเนี้ย What ใน happened? ทารอน5 คนบอกเลยคนพูดถึงเยอะสุดคือเลนนี่ He นะไม่ใช่ didn't จิต really บอย offer นะ too much. He dies really early in the round. คนพูดถึงเยอะ Yes, สุดแล้ว that's right. ดัง I mean, สุด I อะ think บอก they เลย had a lot of problems. And เฮ้ย the พักเสียงก่อนพักเสียง only ก่อน time, the วันนี้ only อาจจะ time นาน Zeta ครับ got เพราะว่า that one เดี๋ยว win มีคู่ was นี้ when มีคู่หน้า Team แล้วอาจ Secret overheated อาจจะ on ทำ round ทารอน 10, ซี and เค they ทต่อเลย just ย้อนหลัง charged in. I think it was NDG. He was just going up ใครซ้ำเติมขอให้โดน into โฆษณา the ropes and just like he was there ส่วน before ใครที่ไม่โดนโฆษ Jeremy ณา was ฝากก even ดไลค์ there. ด้วยนะครับ And that was the only time they lost. But I also remember this round following immediately after, like, okay, Zeta's got their momentum now. But no, Hiroran, he did a pretty cool shock dart on Jesse Bash, of all people, which was kind of like, oh, kind of cool. But then he whiffs, and it's almost like he knows, and I think this is where inexperience comes in. He knows how important it is to get Envy, and he's got this perfect shot behind him, and Envy turns around and manages to kill the last two remaining Zeta players. Just to add to that as well, we're looking at Envy, or sorry, not Envy, but Jeremy, that has gotten so much impact in this game. I'm looking at the stats real quick, and he's gotten 2 kills for the most part. So he's been able to string so many of these rounds to start with that, again, you just see it, how do you say this, convert so cleanly for Team Secret. Yeah, there were a couple times he won some duels out against Depp too, that's crazy. I never would have thought that this would happen. I might have to swing my votes now after this game. But yeah, I mean, this is such an incredible Team Secret. It almost really does feel like they have warmed up past that game against Gen.G. Now, maybe a little bit of the Zeta division, not really feeling it, getting to their own heads, the timeouts not working out. Nothing goes right in this map, and you could also say it's a little bit of that agent composition without having no flashes. Another thing that Team Secret does well is to use their opponent's walls against them. You know, you had this Viper, you had the Harbor, and it just doesn't really do anything because Team Secret just kind of bypasses everything. So Zeta Division, I don't know what it is. It doesn't work great. It doesn't feel great right now. They need a mental reset. Absolutely, and going in Descent, this is going to be really tough. Secret is also known to be pretty darn good in Ascent. Zeta's definitely shown, you know, historically some good plays on Ascent, but this is their map pick, so hopefully they have some
something there. Now, this is sort of a make or break for Secret. They need to win the series to stay in the game. But the thing is, for ZETA, with such a huge
round differential difference there. If we, for some reason, get to a tiebreaker, this is what it comes down to, the round differences. And they lost so many there. So even if they win the next series, if it becomes a tiebreaker, yeah. I mean, they lost so many there. They have to absolutely come back in Ascent and the last and final map of this series. It has to be a decisive win. That's the thing, right? And you cannot let yourself, there can't be any self-doubt, I think is what I'm trying to say. But then if you think about the past and all that, you know, as analysts, that's kind of what we want to do and talk about. Zeta Division playing against Team Secret last year in LCQ, they actually lost Ascent to Team Secret. They lost 9-13. I think they were trying out some kind of a new composition. 10 was playing the duelist at the time. He was on a raise. Didn't work out too well. I guess we can see that. They did play Ascent again during kickoffs right now against T1, and they did win, but it was a 13-11. Yes, of course, it's the classic composition. We all know sky is blue, nothing's new, but it feels a bit labored. And if Team Secret is prepared for that, if Team Secret knows how to work that defense against a team like Zeta Division, I don't feel good right now. I mean, if they go in with the same strategy they went in with Icebox, which basically steamroll you with contact plays, I don't know how that's going to be working for them. In a sense, Zeta surely would be more prepared. Again, we do have a very different Zeta Division this year. While both teams have their core like, you know, lead two players, I would say Zeta is still adapted more. They've changed more coming into this kickoff, whereas Secret is still Secret. And Secret has always been strong. So this has been working out. But Zeta surely, at this point, has some ideas on how to counter Team Secret. Yeah, I guess that's just, you know, it's just boiling down to the rawness of some of the newer pickups for both of the teams. Again, I was mentioning how it just feels like maybe NDG is that player that's a bit too still, you know, pink in the middle in a sense. But this game that he has, look at the highlights here. He's been like out fragging. He looks a lot happier when you look at the camera on his end during the highlights, what did he say against right? Def that one round in the Viper's pit? Oh yeah, so he basically translated to his team. He said that, I heard him flying around somewhere, so he just like immediately got his crosshair locked into where the audio cues were from Dep as Dep was coming into that Viper pit. But yeah, I think one of the things right now that we have to look at for Ascent specifically, since this is going to be that mirror comp, I mean, unless there's like, you know, but I don't think these two teams that are very much set in their ways and their strats will change up comps. Which is this. It's going to be a battle, I think, between of how efficient the Odin threats are between Euron and Jesse Bash. And both of them have really shown that in the matches that they played previously on Ascent here in Kickoff. But, I mean, would you buy your friend an Odin if he kept asking you for it? Come on, I wasn't even thinking about that. I mean, look, I didn't make the questions for the audience. It's not just friend, it's teammate and as a pro player, all right? I do want to say... Completely different, you know, situation. Oh, Secret, they're all friends with each other. I do want to say, right, although you could talk about the Odin plays, the bigger thing for me right now is just Team Secret's attack looks really good, but because this was Zeta's pick, they are starting out defense. All right. Thank you so much. We are going to go into our second game, Ascent. Is it going to be another Laban, Piñas, Paper Thin, and Will? Well, with the pacing of it, I mean, I wonder if Secret even let go of their keyboards, right? I mean, that break probably just wasn't long enough for Zeta to wrap their mind around it. We were talking about it during the break, and it almost, Team Secret almost really made it look like Zeta was as slow as they were last year. No doubt. It didn't feel like the Zeta we've seen so far in ด่านนี้ 2024. จะเป็นด่านตัดสินหรือเปล่าแม่ขอ 2-0 ก็ดีนะจริงๆถ้าเกิดว่า 2-0 จะได้ดูทารอนแบบดูย้อนหลังทารอนซีเคทแบบสบายใจถ้าจบไวนะถ้า 2-1 เนี่ยมันจะนานนะเพราะแบบแรกมันนานแบบเริ่ม 2-1 มาแล้วใช่ไหมมันจะนานเกินปุยมุ้ยวันนี้ถ้าดูต่อหลังจบนะถ้าคู่นี้สมมติจบ 3 ทุ่มอย่างเงี้ยคู่ต่อไปดูย้อนหลังจบ 5 ทุ่มบอกเลยเฮ้ยแต่เร็วอยู่แล้วดูย้อนหลังจริงๆชั่วโมงเดียวนั่นน่ะโอกาสสุดท้ายของนายมาถึงแล้วจะบอกลาไหมโอ้ยไม่ใช่โอกาสสุดท้ายว่ะลืมไปเพราะว่า
ซีเคทอ๋อถ้าโดน 2-0 ก็จบน่าจะแย่ คือต้อง 2-1 อ่ะ Still taken over by Zeta as they have a perfect swing out from main. Yeah, a great time push here out of the main ถ้า door. ซีเคทชนะเซต้าของสูงคือหมดสิทธิ์ลุ้นเลยหมดเลย As well. Drone making it hard for him. He's just gonna drop down, but he's taken out. เอา Jesse ไว้ though responds. เอาไว้มาแล้ววินแรกครับเปิดประเด็นนั่นแน่ยังไม่ได้ดูสกินเลยครับเดี๋ยววันนี้ไปดูนะ Yeah, and seeing some things here that we didn't really see too much of on the previous map, where there's some teamwork here. I mean, everybody's kind of look at that. They're all looking at different angles. They're all covering their bases where they need to be going, and that's good news here. Obviously, Zeta already picking up a win against T1. Very strong team already in the playoffs. So certainly a much-needed start. คือฉันเคยพูดเรื่องนี้นานแล้วแหละคือการที่ทีมไทยหรือว่าการที่มีคนไทยไปโลดแล่นอยู่ระดับโลกในเกมแนวเนี้ยมันว้าวแล้วนะจริงแชมป์เลยเหรอต้องใช้เวลาหน่อยครับแต่อันนี้คือสัญญาณที่ดีแล้วนะสัญญาณที่ดีแล้วอยู่ในลีกระดับโลกเป็นผู้เล่นระดับท็อปยิงสู้กับพวกแบบท็อปโลกได้ก็โอเคเป็นสัญญาณการเริ่มต้นที่ดีบ้าบมีปืนแต่โดนตัดก่อนแล้วเขาเก็บปืนได้ไหมไม่ได้ Jesse was also bouncing a shock dart and anticipating that timing so well. That not going to delay any more utility from Jesse, but Zeta doesn't really feel like they have any options to get through this site. They feel like there's too much pressure here, and they're going to just have to let that rifle go, it looks like. มันก็คือการที่คนหนึ่งจะได้ยิงเยอะมันอาจจะต้องอาศัยตำแหน่งอาศัยหลายๆอย่างนะคุมแมปเลยอะไรเลยนะแพ้ทั้งทีมครับเกมนี้ไม่มีหรอกมาแบบคนเดียวหรืออะไรแบบเนี้ยแพ้ด้วยกันTry to make sure there's no early backup. The Nano Swarm gives him an idea that there is one member at market. ครูตามสถิติเอาไม่ได้คอมแบทสกอร์แย่เหรอตอนนี้ไม่น่าเชื่อเลยเป็นเพราะเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปล่าแล้วมาแล้วครับตอนนี้ดันมาแบบนี้ตัดไปได้แค่กระบอกเดียวครับ And Zeta will get that second round. A nice job there by Zeta. ยังพูดอะไรยากเรื่องการแกว่งนี่ยังมันเพิ่งเริ่มแต่ด่านไอซ์บ็อกซ์นี่เซต้าหนักจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องยิงครับคือแผนก็แพ้แทบไม่ได้เล่นเลยพื้นที่แทบไม่มีเลยพื้นที่น้อยมากตอนเล่นอ่ะชาร์จไปก็สู้ไม่ได้อีกจะรอเขาเข้าก็พื้นที่น้อยอีกรีเทคก็โดนคุมแมปอีกอยากเห็นกระดุมเหรอฉันก็อยากเห็นกระดุมเหมือนกันโคตรเสียดาย Ascension เลยเอาจริงนะนึกย้อนเวลาพูดชื่อกระดุมเห็นแล้วเสียดาย Ascension มากเลยอย่างน้อยๆอยากเห็นใน Ascension น่ะตอนนี้แบบกระดุมยังไม่ได้ซัดกับพวกแบบทีมนอกเลยมาแล้วว่ะชูการ์ซิโร่กับโกสของเขาหลังจากสติงเจอร์กระสุนหมดแล้วออกมาซัดช็อตนี้เจเรมี่ตัดไป2เรียบร้อยครับยิงเจเรมี่ไม่ตายเหลือ1 Jesse finds the perfect timing on a recon dart, spots everybody that's left on Zeta. It's a great push there, great execute from Zeta. ดึงโมเมนตัมของทีมซีเคทกลับมาได้อยู่ able to clear that space. That's a really nice combo there. The flash lands right as the recon dart is, so it makes it hard for Borkum to clear it behind Dice. But still, I mean, Jesse's แบบนี้เหรอแบบนี้มันค่อนข้างบาลานซ์นะจริงๆแล้วค่อนข้างบาลานซ์ครับไปแล้วครับแผนชาร์จการออกมาช็อตนี้เพื่อนกันหรือเปล่าแล้วยิงใจโอ้โหทีไฟหรือรีเฟกต์วะนะโอ้โหโคตรเร็วมาแล้วครับแผนของซีเคทมาแล้วครับบายช็อตนี้ดันการเจเรมี่ยังไม่ตายเลยครับช็อตนี้
เจนามี่ยังอยู่ครับพยายามจะซัดครับนี่ทีมเดธแมทหรือเปล่าทีมเดธแมทหรือเปล่าซัดกันตรงนี้ให้จบซัดกันให้จบตรงนี้เหลือเจสซี่มา1-1กับฮีโร่รอนครับมาถึงจุดนี้ได้ไงแล้วเจสซี่ออกมาช็อตนี้ยังไม่ได้ยิงนะครับเลือกเดินกลางครับคือถ้าจากการคาดเดาจริงแล้วเจสซี่น่าจะคือมัน1-1ไม่มีอะไรผิดนะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเห็นตัวเป็น KO เนี่ยมันมีโอกาสสูงที่อยู่ที่เดิมเนี่ยยิงไปตรงกลางด้วยเขาเลือกที่จะเดินไปเพราะคิดว่า KO ไป A ครับเลยเดินทางนั้นก็ตอนการตัดสินใจณขณะนั้นยืนรออยู่ก็เป็นแผนที่เกือบดีนะเมื่อกี้เปิดอะไรก็โอเคแล้วคลองตรงกลางได้โอเคแล้วแต่โดนความแม่นไปได้อยู่เซต้าเมื่อกี้ถือว่าเทรดได้ดีAnd a nice early alarm bot clear mid as well. So ZETA taking this round advantage. เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มันจบไปแล้ว From Team Secret, Jeremy not backing away from it, but it is a Marshall. He won't find that clean kill. And while it delays him just a tad, and they do have a nice spot onto Huron. If they want control of mid, they're going to push back out, and Jeremy gets just a little too aggressive. เริ่มมา that sideline for the headshot. เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นครับ flash into there even might have helped him just a little bit in that fight. Oh, and a miss that chaos. แต่ไม่อยากให้ 2-1 เลยว่ะจะไปดูย้อนฮารอนซิก2-1 มันจะนาน So they can take it. I mean, sure, they don't have any information on A, but they do have that turret watching their back. The paranoia comes in. Jesse Vash is trying to มองสแกนโดนแล้วว่าช็อตนี้อ้าวเรียบร้อยเลยเดฟวิฟแบบรุนแรง Gets a trip on the Sheriff. Once again, a 1v1. There's just something about Team Secret's killjoys as they come out of market, getting these multi-kills. ให้ด่านนี้ Borkum with a paranoia, just trying to cut that noise. ช็อตเมื่อกี้นี่ Does have the vandal. He hears the weapon เหงา swap. อยู่นะ Has an idea, but he doesn't have the plant just yet. Wants to stick it. Borkum. เห็นปืนแต่ว่ายิงพลาดครับยิงช็อตแรกไปเสร็จปุ๊บเขารู้บอลคุมรู้ว่าต้องรีเซ็ตเป้าออกเลยพลิกเลยเพราะว่าช็อตแรกเขายิงเลือกจะยิงสแปมหลังกล่องพอยิงไปแล้วเป้ามันกระจายแล้วมันต้องรีเซ็ตออกมาช็อต2ก็ยากแล้วที่จะได้ You know, that hidden position of NDG. A lot of times it's Borkum lurking in that cubby. Team Secret really likes that spot. That's something that ZETA has to be aware of going forward. Now, Jeremy with the Blade Storm is going to cut funds, so just rely on that ult. Rifles otherwise. แต่แผนซีเคทดูดีจัง either side in that previous round. ดูแล้วรู้สึกว่าแบบแผนซีเคทดูดีอ่ะถึงจะไม่ได้วินก็เหอะมันรู้สึกเหมือนเป็นแผนที่แบบมันดูเป็นแผนอะเซตอัพแบบฟูลเซตอัพอะไรเงี้ยโหเจ็บเลยยังไม่ทันสู้กันเลยครับเซต้าดูเลือดดีเอาได้ตัวหนึ่งด้วยว่ะเดฟMDGอยู่ข้างในลึกแบบนี้พีคไม่ได้ครับโดนสแปมแล้วออกมาเจเรมี่มอบไปลาก่อนแผนดีแผนเริ่มมาดีFirst one to bring it out. And now Envy all alone. If he can find Laz, there might be จังหวะ execute shot เมื่อกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แผนดีTrying to take that advantage that they don't know his location. He finds Uran. Now prepared for the wraparound from Laz. Yeah, I mean, Laz anticipating maybe he was in a different spot. They never identified where Envy was until he got that kill. Oh, but Laz has the angle. He's waiting for it. He heard the door. execute ช่วงกลางแผนเนี่ยอาจจะต้องปรับซึ่งอันนี้มันอยู่ที่ IGL แล้วช่วงต้นเกมมันคือแผนเซตอัพไงที่โค้ชสามารถที่จะเซตอัพทุกอย่างไว้ว่าเราจะเปิดราวด้วยอะไรเราจะเล่นแผนอะไรยึดนู่นยึดนี่เซตตำแหน่งนะโยนไลน์อัพตรงนี้นะแต่พอหลังจากเฟสแรกไปแล้วอ่ะโค้ชจะไม่มีผลแล้วมันก็คือเซนผู้เล่นแล้วอ่ะช่วงกลางเกมอ่ะแบบเราตัดได้1ตัว2ตัวเราจะเอาไงดีก็อยู่ที่ IGL ครับข้อมูลในเกมอะไรอยู่บี2ยกไหมMaybe you can fish out a kill. He's good enough that he gets at least the tag. คืนว่ะเฮ้ยโฆษณาป่ะ Try to get over it. I don't know how he got that one kill. He was already so beat up. He was at 45 health. Took a shot of damage through the wall. Still peeked out and got a kill before NDG got him.
I mean, just knowing the mission, right? That you still have to just somehow break into the site, whether you're bait or whether จ you ริงๆแล้ว get แอ the สเซน frag ต์น่ะ or แผ not. นดีอ่ะ I mean, Depp continue to smile ฝั่ง again, บุกนี่ something มี we're ชัย not อยู่ quite นะ used to seeing on stage here in Seoul, He's but in a really good mood today. yes, I mean, แล้วเหมือนแบบ overall throughout this kickoff, ไม่ it รู้ just คิดไป seems เอง like มานะ whether รู้สึก it's, ซีเคท you know, เน้น their เรื่องการ performance or บุก whether ว่ะ it's the team vibes and the communication, something has revitalized them. Same can't be said for Laz น่าจะ today, เน้นเรื่อง though, การ as he บุก does เพราะฉะนั้น feel ถ้า the สับ pressure ฝั่ง after ไป that. อ่ะ Just crushing อ่ะ 13-1 map จะ loss นั่นคือ on คือ Ice การ Box. ตั้งรับอ่ะ We need some nices มันเลือกจังหวะ on ในการ Ice เข้า Box. ทำไม่ได้อะ Exactly. ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันสลับไปเป็นฝั่งบุกอ่ะ Looking over at the อาจ weaponry here จะ for มีแผน Gen.G. เซอร์ไพรส์ It's เซต gonna อัพ be ที่ the ดู op ดี all ก็ in. ได้นะ Yeah, they've got enough cash for the next round ไม่รู้นะ that they can go for the half เออ armor buys. แต่ดู There's ดีนะ a Bucky in here as well, so แค่เขาตั้งรับแบบดุดัน Kilios is tilted. แต่ execute ช่วงกลาง Well, เก it's ม worked อาจ on จะยังไม่ Achilles. ค่อยดีเท่า Can ไหร่ it work on Zeta Division is a big question. ลีกไทยปีนี้ดูไม่ได้ครับ บอกลาเลย1 ปี 2024 จะไม่มีลีกไทยในช่อง MickiePP ครับ Now the op watching mid. ดูไม่ได้ Any contact this time. ไม่ใช่ Secret อะไร playing ไม่ off ใช่ of ไม่ it. อยากดูนะ The ดูไม่ paranoia, ได้ a little bit of a mismatch there from Borkum, and that means Secret will have to back off. Of course, not great weaponry either. So unless they got that first kill, แหม it's not going to come to fruition. Zeta still thinking about this A hit even after all that contact over there. I mean, all that utility gone, right? Yeah. The paranoia not there to โอ quite เค stop them. That's วิ one ธี of the แก้ best ways to execute hold them up in น the choke านๆจะ point. เห็นฮีโร่บายนะ Of course, only one flash ดู drive ปืน left ดู for ปืน Envy. ซีเคทดิ So หนึ่ง Zeta ออฟ seeming to think that this is their chance to break open this A site. Obviously, things can เขา still ไม่ได้ go เซฟมาใช่ไหม very นี่มัน sour. ฮีโร่บายใช่ไหม As we do have ฮีโร่บายนี่ปกติไม่เล่นในวาโลนะบอกเลย Now Hero they Bine haven't จะเล่น given over much info, เล่นใน but วาโล now ยาก Jeremy ไปว่ะ starting ส to กิลมัน make เยอะ his way through mid. Hasn't seen anybody crossing just yet. Depth with the ทำไม blades. การจะดู Watchparty ได้มันต้องขอลิขสิทธิ์ครับ Crossing some utility ไม่ได้ไง to the spawn. I think that might have been a shock dart to clear the ไม่ได้สิทธิ์ในการดูไงก็เลยดูไม่ได้ Just making noise, right? Trying ดู to ได้ stop ครับ the แต่ meta สตรีม rotation ดู and ไม่ได้ pressure mid to make sure that แต่ they ดูคนเดียวอะได้ from the entrance of the site and Borkum somehow still staying มา alive. แล้ว Can't ช็อต find นี้ the kill. The Hunter's Fury trying to find Hunter its target. Fury Eventually ว่ะ will, เซต and that อัพ will be the เข้า site A ในวิน broken อี open. โคแล้ว Zeta trying their best to ออฟอยู่ไหน just นะ avoid all casualties. Huron will go down, but อ้าว that is the spike เมื่อกี้ planted. ออฟได้ลั่นออก Oh, จาก not กระ yet. บอกหรือเปล่า We'll stick it now. ไม่ได้ลั่นออกจากกระบอก I เลย thought they were already sticking because you might as well have, but You knew it was going to get there. yes. I'm a little ahead of myself. เฮ้ย You're all They're good. We all know it was happening. ยังอยู่ Let me take a very bold risk here. เขาโยนไป They ให้ might even เจ get สซี่ the ตอน round ไหน win. เนี่ย Yeah, it's looking pretty ไปอยู่ที่ good เจสซี่ with ได้ a ไงวะเนี่ย Bucky and an operator. เออ I mean, the operator is just going to be saved, so NDG just going to go to try and do some damage. I mean, the thing is there is some damage to Zeta's economy, so if you can get an extra kill here, Depp's only Save on ละ 6 Jesse. HP, so one pellet connects with him, and he's not feeling so good. มาแล้ว Depp's just too good, too fast. Knives are stronger than guns. สตรีมดูย้อนหลังได้ไหม Everybody เป็น trusted the คำถาม valor ที่ and ดีครับ philosophy. Depp still on point. I จ mean, we ริง gotta ๆแล้ว remember น่ะ in that first map. I mean, มัน seeing ก็ scores like that, right? Keeping them competing for เรี best ยกว่าไงดีอะ ACS in a map where you only got one round win is จริงๆแล้วมันก็ absolutely ไม่ได้นะ nuts, ตามหลักการ regardless แล้ว of อะ impact of frags or not. อยู่ที่ว่าเขาจะเล่นไหม Depp has อ่ะ been keeping up เข้า the ใจไหม energy here for อยู่ Zeta ที่ว่า Division. เจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะบวกไหมอ่ะ Throughout all year, จริง ๆ ก็ไม่ได้ครับ he's been absolutely การ phenomenal. เอา Just รายการ such มา a รีรันเหมือนเอาหนังมารีรันนะ incredibly ทุกคน talented player เคยดูสปอยหนังกันปะ across so many esports. ขนาดช่องสปอยหนังอ่ะ is truly เขายังไม่สามารถจะเปิดหนังให้เราดูทั้งเรื่องได้เลยอะต้องแบบเป็นภาพ แล้วก็พูดแล้วก็เป็นภาพแล้วก็พูด เขาให้ดูแบบเยอะๆไม่ได้ครับมันโดนลิขสิทธิ์นะพวก I เนี้ย love the way he's playing. He's been one of my favorite, if not my favorite players to watch so far here in Pacific. Yeah, a lot of charm and aggression as well, something that obviously was always missing from Zeta Division. So now trying to back that up with the rookies Huron and Huron. We'll see if they can continue the lead. We see the buys on Team Secret. วินนี้ถ้าวินนี้ไม่ได้เนี่ยภาพเซต้าจะสลับกับซีเคท But a couple else to play แม with. ป I ที่ mean, if แล้ว there's แล้ว a นะ round that Team Secret can bounce back on, it has to be คืออย่าง this น้อย one. ซี But เคท there ขอ is สัก a 3 risk วินน่ะ taken เพราะว่า point. ฉันคิดว่าซีเคทเตรียมแผนบุกมาดีครับ Holding เตรียมมา on เย to อะ that paranoia, and Envy is ready to swing with him. Yeah, they tried it แผน last บุกน่า time. จะเตรียมมาดีแต่ตั้งรับเนี่ย Identified by Zeta and dealt เบร with. กไม่อยู่อ่ะดิ Another one-way smoke to try to set up. The pings are coming down from Zeta. They flash right underneath Yeah, it. nice That's cute. pop. หลายไปช็อตนี้ Drone's แน่ๆ still ละรอ not used just โม yet, ลี่ but หมด Zeta's ใช่ไหม very wary of it. They want to just draw out all the utility. The 0-point pings 3. ไปแล้วว่ะ That's บายฟรี drawn out. เรียบร้อย That's exactly what Zeta wanted. Now that utility's gone, they ผมบอกคุ้ม cannot เรื่อง use บาย it ช็อ to ตเมื่อ delay กี้ the push once เอา again. จริงไม่ He has to front ไม่ the shadows out ไม่ as น่า well. So much value lost. Backup has
has arrived though. คือพอโดนมีด KO 3 ตัวปุ๊บอะตามสัญชาตญาณอะ
trying to make sure that โด the น entry ใบ้ is 3 คน just a มันจะ tad น่า bit จะ slower ถอย through เปล่า that วะ smoke. เมื่อกี้พอใบ้3 คนปุ๊บบอลคุ้มจ่ายบายเลยคือ That lockdown in play as well for NDG. มัน He's starting to slide over มัน towards เปลื this อง side. ไง Two เอางี้ดีกว่า members of Zeta trying เอ to อ flank through short A. มันเปลืองครับ เพราะว่าโดนใบ้3 คนเขาน่าจะเบรกแล้ว กลายเป็นเสียบายไปด้วยครับเลยไม่มีสกิลเบรกตอนเข้าจังหวะนี้แต่ไม่เป็นไรยังมีกระสุนปืนของบอลคุ้มเอาไป3 หัวแต่ช็อตจ่ายสกิลเมื่อกี้จ่ายไวไป Yeah, this is a great adjustment here from Team Secret. Of แชมป์แปซิฟิกน่าจะเปเปอร์เล็กนะ beginning of the round. ไม่ว่ะ Follow up this time is a heavier Paper Lake ถ้ายังจูน rotation ไม่เข้า towards นะ A, กับบางเหยียดที่ expecting เพิ่งเข้ามา that. We นะ showed the exact same thing. อาจ Paranoia จะ Flash DIX is used early, and we're just gonna send Borkum back early. You know, right behind Dice. He's able to. Whoa, Borkum. สเปย์สเปย์3 หัว That Ooh. is some fancy shooting there. Oh. And you're able to keep the lockdown as well. Exactly. Very important round. You have the lockdown. You now have the Odin in hand as well. You've basically got the full arsenal that you would want. Jeremy does have to give up mid position, but Alarm Bot's still there. It's pushed up a little bit, so Temple will have to shoot it out, giving มันอ away ยู่ his ที่แบบออก position. ถูกทางไหมอะตอน Team เนี้ย Secret sending an ไป aggressive ตัด drone, บี trying ครับ to ช็อตนี้ regain เจอ คิว control จอย of อา mid. จจะได้ตัด And นะ during all of that, a push out of B main as well. Secret ช้าลง now แบบเห็น they ได้ชัด are the aggressors, taking over so much map control in the first 30 T1 seconds of this round. ใช่ Yeah, let's see if Laz is ready for this. เช็คไหม He's มุม tucked นี้มุม himself เทพ behind เลย the นะ corner. มุมเทพเลยนะเนี่ยมุมนี้นะ He บอกเลย doesn't push off ใน of แข่ง that. อะใช้ได้วินหนึ่ง With Jeremy with ไม่ค่อยมีใครดูอะ Timing, and you saw the มุมเนี่ย ping as well. He was ready to swing. เอาจริง It's มุม always นี้มัน just เป็น a มุมที่แบบ little weird that a Phantom would solo push out of มันได้ B วิน main. หนึ่งอะ And Laz has จริ the ง read experience coming through, but the push not โคตรชอบ stopping เลย for เวลาฉันได้ Zeta. คิวจอย And โคตร he ชอบมุ will มนั้น cut เลย off the backup with that fragment. They did hear ได้ that วิน check หนึ่ง go อะ through though. มุมนั้น I อะ don't know if he has. Now he does. He's watching for Evan, trying to plant ไม่ค่อยมี himself ใครเช็คครับ over in hell. Jesse Vash will hold on trees, so เมื่อวาน keeping มา his ของกัน teammate ครับบ่าย alive. 2 ครับ KO ที่หอประชุม hiding อะ in the site. They haven't quite identified it. Dep finds him. He's low, but he finds one more kill. บั Another บ pop flash trying to land. พ็อป The แฟ spike ด is now ไป down. ช็อต Laz นี้ tries แอ to บไป push หลัง it out, เจ but น it's แล้ว already วัด been pushed. 1-1 Laz with a nice flick around, วิกไป but it's just not good enough. Sugar is zero. Can you be the hero? Not this มา round. แล้วว่ะ Good ซีเคด patience, ว่ะ good patience ได้ from 3 บิน Team เป็นสัญญาณ Secret. ที่ดีนะ Envy อย่าง winning นี้มี such สิทธิ์ a crucial 2-0 แบบ battle กลับด้านนะ underneath hell, just คือเจอ waiting ไว้ for เซ Dep ต้า to drop 2-0 แต่ down ถ้า the ซีเคด whole บุก time. ได้ถ้าซีเคดกันได้ When he drops, it's จ just ริงๆ a แล้วสัก great 4 วินอะ peek. ก็มี Jiggle ภาพ there นะ initially from Envy. Dep kind of pre-fires and isn't ready for the follow-up. Jesse there. น่า Johnny จะ on the ก spot with the ำ Odin. แผง Oh, ฝั่ง that บุกมา touches แน่น the อะ feet as the door is closing. That's rough. I mean, even after that, sure, Ah, this looks time out. great for Team Secret, but Secret that's just salt in the wounds. Zeta. Jesse Zeta. Vash Ah. with great support with the Odin. แอด And while, you know, 6 และ rounds, ไลท์ Zeta already ไลท์ feeling like they had a 200 โอ้โห decent start. They had such momentum, so it's โค going ต to รรัก be ทุกคนเลย timeout called as now Secret ไลท์ has 200 stabilized everything เพิ่ม from, นิดหน่อยไหม you know, เพิ่ gun ม economy all the way to ult economy. สักนี้ซะ Yeah. I think now เพิ่ม you ยอดไลท์หน่อย ไลท์ start ถึง 1,000 ดูทารอนนะ working a little bit towards the center of ไม่ the ถึง map ก็ดู here ครับพูดไปกัน for ไม่ Zeta. ถึงก็ดูนะ เดี๋ยว They started out that round ถ้าไม่ดึกเกิน because ไป they เดี๋ยวดู missed the ทารอน initial ซิกเก็ต clear เมื่อวานอะ on ของ the เมื่อวาน alarm bot. It forced a dash ด่าน out นี้ of กัน depth. ยาก He had to ยาก leave ดิ those stairs right in ยาก mid. And then they were kind of คื scratching อ their heads a little bit. มันเป็นด่าน but, okay, ที่ well, we Dep กัน got น่ะ so deep there that we gotta ไม่ try to ใช้ go to คำว่า A. We've got กัน this great อาจจะไม่ angle ยาก for him to set แต่ us มัน up. เซตอัพได้เยอะ Secret was fine with it. ฝั่ง They were บุกอะ prepared for it. They มันเลยทำให้ mentally ฝั่งตั้งรับมันเล่น had ยาก players ready, and that was คือ able ถ้า to เข้า be มา dealt แบบไม่ with เซต rather อะไม่ยาก quickly. ครับ So nicely handled แต่ by ประเด็น Team คือระดับ Secret. นักแข่ง Zeta อะ now เขา finally เขาเตรียมมาแล้วไง unable to เซต come อัพ through ว่า with a มี full มุมไหน buy. เล่นได้บ้าง เอาส Sheriff's กิลลง in ตรงนี้ hand ตรงนี้ and ตรงนี้ตรงนี้ Hero อะไรอย่างเงี้ย Vandal for Dep and an ยากนะ Ares. I mean, it can still fire back. It looks like they are just set for a B hit right off the rip. Ready for the spam through as well. They hear it a bit of a different angle here for Jesse Vash, just trying to catch them off guard. เอแพก trying ไว้ to ก็โซน catch the อื่นไหม Pokemon. ทำไมจะไม่ไหวอะ So เปเปอร์เล็ก Secret นะครับ seems to have a read. I ก็ mean, ซัดหมด 3-man ปะ stack on B as well. The Nano Swarms ซีซั่นนี้ รอดู get in. The recon is on point. ซา and he's แปม spraying ไป down. อ้าวแดดกลับ Come through here. โอ้โดนส This แกน is แต่ way ยิง too ไม่ risky, Dep. ไม่ได้ยิง You ช็อตเมื่อ might กี้ be เสีย the ดาย child ว่ะ of God, but you eventually สแกน are ติด mortal 1 here ดอก in เมื่อกี้ Valorant. That's going to be the shock dart. Pushes ไม่ได้ them วางเป้ารอ away. ไว้ And that's the Hail Mary shut down Jeremy.
Jeremy holding close. Could be ย้าย risky. มากลาง He's ช็อต spotted, but นี้ he gets อี one, โค gets two. ไม่ได้อีโคนี่หว่า And that will มีปืน dwindle นิ the ดนึง numbers. The Vandal still in the hand of แจก Depp. ปืนไปหนึ่งกระบอกไม่เก็บครับชูการ์ซิโร่บอกไปต่อช็อตนี้เจออินวี่บอลคุ้มคู่หูดูโอที่ไม่เคยโยก เขาคิดว่าน่าจะโยกแล้ว No longer. Yeah, it's really good reads now. Good communication from Team Secret, anticipating the way that ZETA wants to เอา work อยู่ the map, the way that they want to move around.
able to shut it down nicely. I mean, Jeremy, that second one is เฮ้ยดูดี really นะเนี่ย nice. This 2-0 มี follow-up ภาพปะเนี่ย short. You know exactly where ดู they're ดีนะ going at that moment. You saw them crossing mid, and you can just วันนี้แข่ง line it ทุก up. ทีม Not ทีม much ละ left 2 รอบครับ for Zeta to do there. No. ทุกทีมแข่ง 2 รอบหมด แค่ฉันไม่ได้มาคู่แรก Or at least faking it out for it. It's gonna be the Odin, and that is so โอ้ many โอ้ people. โอ้ One โอ้ stop, not โอ้ finding a kill. เหยียบ Has to มัน back เหยียบ out. สกิล Moving เพื่อ down ส a แปม storm. Thought he had a little bit room behind him, but now he's stuck. They know he's here. The smoke เรี to ยบร้อย try to ลาก่อน survive, but Dev will just get the peak. รอบ An จัด unfortunate death for Jesse Vash, but he did sprinkle a lot of damage onto Zeta เสี Division. ยดายไม่ได้ตัวเลย How much can he do? They're trying to ไม่ find ได้ him เล here. ย He's ready for it. บ They อล heard คุ้ the ม shadow step. คู่ There's หู a เอ 50 เรา already cross angles covered. ลาก่อนเลย Worry about this late lurk from NDG. แต่ซีวิน Still ดูดี sitting นะ on this lockdown. He's had it for quite some time. Euron just gonna pick Envy off, getting a little bit ahead of things. Well, surely the retake not able to find success. I mean, especially with the jet being spotted. NDG will pick up the Odin. Now they do have the creds to go for it, so we'll see. You gotta imagine that the lockdown เอา will จริ be ง saved เหรอ up by NDG, but any damage อ๋อ you ไม่ can จน do, ไม่จน Zeta ครับ very เขา low จะพยายาม on ท credits. ำ2 ต่อ Take away a couple guns, and Step that might up. be a weak last round of the first half. 5 โอ้ Jeremy's gonna go for the ได้ drop, ตัว and ห he นึ่ง finds the flick onto one. เช็ค Clears ไม่ the มี other with เรี the ยบ shorty. ร้อย That allows NDG to First enter into the hand site. line Spike up. already ticking down, so Jeremy preparing to คือ exit, อยาก but ทำแต่ก็ damage ทำอะไร still ไม่ได้ trying หร to อก be done by NDG, and they'll Whoa. find 2 more as well. That's already 3 weapons dropped for Wait, Zeta wait. Division. And Euron, can he get out in time? Jeremy's จริง trying ไม่ to ต้อ run งเซ away ฟ with ก็ the ได้ปะ op. Everyone will get ไม่ได้จ home นนะ safely. And Jeremy, his back exposed. ไม่เซฟก็ได้นะ แล้วถ้าตายเนี่ย Eventually, ปึ๊บ oh, ได้ลูก he แก้วด้วย almost นะ got the swing around there at the end. แล้วก็ดรอปออฟได้ด้วยนะ Yeah, someได้ nice ปะวะ attempts here from ได้ดิ Jeremy ดรอปออฟ and ได้ NDG. Put a lot of damage in. You saw the creds on วินเมื่อ Zeta. กี้ไม่ต้องเซฟกันเลย Not นะ looking so good. Coming in this last round, I still think they'll be able to scrape together most of a buy, but it was a little bit dicey there towards the end. เนี่ยดูเงินดิ Yeah, you have to เหลือเลย เหลืออีกสัก Alright. 4,000 กว่าเนี่ย ซื้อปืนเต็มหมดแล้วเหลือ 4,000 Yeah, ดรอปออฟ mostly ได้เนี่ย still favoring the แต่ไม่เล่น armors ครับ as well, so อืม just going for that. Of course, half armor on here. ไปแล้ว On เจเรมี่ first line of entry. Lots of use. เรียบร้อย Well, ครับแผน Shady นี้ and the คุ้นๆ picks มาก are คุ้นๆ so มาก good for Jeremy. หนึ่งในแผนฮิตที่เปเปอร์เล็กชอบใช้มาก่อนครับ Now that wasn't the main ไอ force, ชาร์ but จ it's A already เข้า 2 ควัน members แบบเนี้ย down. No smokes for Zeta. แต่ว่าเวลาเปเปอร์เล็กทำมันเท่กว่า เพราะอะไรรู้ป่ะ ใช้เลส มันใช้เลสกระโดดขึ้นตรงแง่งอะมันยากนะเว้ย Dep 37 HP alone on the site gets picked off. เอาว่ะ It's all 5 วิน down to ว่ะ last against 5 members. He finds the first. รู้ตำแหน่งแล้ว 4 ตัว more สุด to go. ท้าย The แก้ดิ รออะไร California อ่ะ of the flank, but Jesse Vash wins it, and it will be a 5-7 stabilized half for Team Secret. Yeah, again, a great bounce back here for Team Secret once they started to kind of figure out and keep เห็น Zeta ชาร์จเมื่อ at กี้นึก bay, ถึงจริงเลย really mirror their movements, cut them off in rotation. มันเท่อะ things like คือ that. พอเป็นเจ็ตอะมันจะไม่ค่อยแบบมันง่ายอะแค่แดดเข้าไปในควัน Great play ก็รอ calling, ยิง some great แต่ utility usage พอเป็น again เจ็ต from อะ Jesse. I mean, that เอ้ย last พอเป็น round เร there ส is อะ another มันต้องกระโดด Jesse เป๊ะ special, เพื่อขึ้นไปยืนไอ้ตรงแง่งบ้านนั่นอะแล้วเข้าไปในสโมกวันเวย์ข้างบนอะยากนะเว้ย players out there are just stuck trying to dodge Jeremy. ขนาดฉันซ้อมมุมนั้นมายัง There's ทำไม่ค่อย nothing ติด they เลย can do. Being จริง seen ทำในแข่ง through ติดด้วย smokes. Hello. Well, เป็นกำลังใจครับเอ้ยมีคนกินเก๊กฮวยด้วยมีฟองด้วยเอาโฆษณาไป Zeta Division regaining some joy. It looks like. Can't imagine it looked similar to that during the first map, but now in the lead in the first half. ใช่ซีเคท Not the lead ไม่ใช่ they were แค่ hoping แมตช์ที่ for, เจอ given ทารอน the นะ dominant จริงๆฉัน 6-1 แอบดูไปแล้ว they แว had, บหนึง but นิดนึง they'll take whatever they ไม่ได้ดู can get ทั้ at งหมด this เดี๋ยว point. ดูพร้อม Yeah, กัน I mean, เพราะว่าบอกไว้แล้วว่า take a ถ้า positive แพ้อะ score เดี๋ยวจะมาดูย้อนหลังไงก็เลยแบบแอบดูเมื่อวานตอนที่แบบอยู่ที่งาน Team แอบเปิด Secret ดูในโทรศัพท์ว่าเอ้ยสู้ได้ปะวะ some of those classic execute 2-0 setup. I mean, สู้ไม่ again, ได้เลย my eyes are on that Sova of Jesse. He's having a ton of impact with his utility here. Is the rest of the team going to be able to get going behind him? Seen some good moments from Envy. Yeah, they're Orcum spray. firing today. เอาเป็นเดดไลน์แล้วกันวันนี้ ถ้าเกิดว่าเกิน3 ทุ่ม ขออนุญาต ย้ายไปเป็นพรุ่งนี้แล้วกันครับ ดูก่อนว่าอายุเกิน3 ทุ่มไหมเอ้ยอายุเกิน3 ทุ่มเลยวะจบคู่เนี้ยไอ้คู่ต่อไปอ่ะเกิน3 ทุ่มไหมเหลือเวลาอีก3 ชั่วโมงกว่าๆดูก่อนแล้วกัน I'm wondering if this is like a fake towards long A, and maybe they cut through short, or excuse me, cut through mid and go maybe towards market or something.
Could be trying to be aware of that potential mid push too, I would assume. So common for a lot of teams towards the end of last year. A pop flash into B main, they'll only find the turret, eventually clears it. But that gives notice to Team Secret that it's a heavy stack onto B. You heard the flash, you heard the ghost, you heard the footsteps, and now it's the entirety of Team Secret entering onto the A site. They stopped to pop the nano swarms, waiting on tree, seeing if they can cut off the reinforcements. Main still smoked off. They have jumped up. It's just a matter of Zeta. Are you aware of it at the time? Huron swings back around, but he cannot clean the main forces. And now ตัดทาวเวอร์แบบนี้แต่ข้างล่างตัดไป2เซต้าบอกไม่ยอมเหมือนกันข้างล่างมันไม่ยอมเหมือนกันว่ะเอ้ยโดดลงมาเทรดอ้าวเทรดไม่ได้ช็อตนี้เอาแล้วเอาแล้ว Just trying to keep him timing. looking at the wrong angle. 22 HP versus 56. Just one right click is all. โอ้ timing จัดโอ้เสียดายจัด the crack. And Team Secret get the pistol. เสียดายจัดเลย Oh boy. that was so close. ดูดีนะ Sugar Zero เมื่อ did กี้ everything he เหมือน can จะได้นะ to get Zeta ถือว่า back เบรก into ได้นะ that round. And I like the way that Huron uses his shock darts, never over peaking to give Borkum a chance to finish him off. Then it's just bring around the rosy trying to guess where players are. And Zeta kind of realizes it might be window, looks away momentarily, and that's exactly when Team Secret stepped out. So the timing there, working against Zeta Division. Yeah, I mean it just feels like คือแผนเมื่อกี้อ่ะของ Secret อ่ะเขาไม่เน้นแบบในไซส์เลยเห็นปะเขาล้อมเขาขึ้นมาข้างบนใช่ปะพยายามเคลียร์เฮเว่นก่อนไล่มาแล้วค่อยไปรวบแต่ตอนไปรวบอ่ะโดนตัดเยอะไปหน่อยเมื่อกี้โดนตัดไป3คนน่ะตอนไปรวบอ่ะก็เลยยาก Two sheriffs, they have been favoring a lot of these sheriff buys, whereas many of the teams have now kind of regressed back into just classics only to save up those creds. No doubt, and I think for Zeta, especially in the hands of a player like Depp, you're willing to give him a little bit of extra comfort, a little bit of extra room to pick up some kills, get some ult orbs flowing, get that incredible duelist potential he has going. Now, drone to check here for Team Secret, but all of Zeta is here. Maybe they can get something done. They're ready for it. Can they get a nice โดนหัวด้วย smoke though? ช็อตเมื่อกี้ They have an entryway, but the เหลือ 23 ชูการ์ซิโร่ยังไม่ได้เล่นเลย in the site. One waiting on market. เซตอัพเข้าอีโคแบบแอนตี้อีโคอ่ะค่อยๆเคลียร์แบบระวังพวกแบบลูกซองอะไรเงี้ย But NDG will clear him out. แบบใจเย็น members of Zeta, they haven't quite gotten into the site yet. They have been spotted. อ้าวได้ตัวเดียวเพื่อนเทรดไปรู้ว่าเจ็บครับตอนนี้ยิงไปเยอะครับ Okay, Jeremy. อันนี้เอาหามาเนี่ยโดดแบบนี้ A little bit of a performance trying to let Death know. เหมือนเอาหาโดดแบบเมื่อกี้ Oh boy. You don't see that every day in Valorant. That's a little trickier to pull off in some other games. Wow. I mean, today was มา the แล้ว battle เริ่ม of มา all แล้วเห็น the ปะ duelists who have been topping the power rankings เริ่มเอาหา and แล้ว all of our own votes as well. And you know, Jeremy just says, continues to tell Depp, doesn't matter what experience you have, I'm here. Yeah, it's just what a show. So funny. I love it. I just love that stuff. That's just phenomenal from Jeremy. You can see the confidence now. ถ้าเกิดว่าเซต้าไม่ได้เตรียมแผนตั้งรับมาก็ start to check แบบเซอร์ไพรส์หน่อยอ่ะหรือไม่ก็ตัดเซตอัพแบบปกติแล้วตัดเซตอัพอ่ะสิ่งแผนที่นิยมที่สุดในการตัดเซตอัพคือแผนยึดใกล้ครับถ้าจะตัดเซตอัพมันต้องชาร์จในไทมิ่งที่เหมาะสมซึ่งตอนนี้ซีเคทกำลังเล่นแผนเซตอัพเจอเซต้าวิธีการเล่นของซีเคทคือโฮกันชาร์จปุ๊บเซตแล้วเกาะเล็กไงพุงแตกครับ play that far back, you gotta at some point just trust the alarm bot. Depp gets just a bit curious as they've spotted nothing. No information gained from B main, nothing gained from A, no reaction from mid. And Depp just feeling the pressure that he might have to get first contact, and he does find it, but on the end that he wasn't expecting. And now still alarm bot available, so they can hold the 2-2 split for Zeta Division, but that does make the site quite มาแล้วฟูลเซต paranoid อัพ on เข้า a ปุ๊บ timing. บาย Will สวน hold สวย them ครับ back. ช็อตนี้ Keeps ติด Huron ฮิโนรอน alive แน่นอน with fragment. ติด Gives แน่ away นอน possession just a bit. ฟ้า But แฟด after เพราะว่า he ช็อต pushes ไม่ with เคลียร์ครับ last ประตูไม่ trying to ปิด swing a ด้วย bit เอา wider. ดิ Wants that first contact. แล้วได้หลัง On a เจสซี่ timing ไป for me ครับ as well. That's already forced TU. วาร์ปมาลา Oh, ก่อน it's ฮิโนรอน forced จัด their hand. 2 Absolutely, as they try to rush เซตอัพ in, ช็อต they ได้โดน haven't เบรก quite ครับ cleared the เข้าไม่ได้ KO. Eventually he goes down. เพราะว่าเจส 3 versus ซี่ 2. ไม่อยู่แล้วป่ะ Kicked เมื่อกี้ out. เจสซี่อยู่ NDG, บี he's been quick with it. ไปล่อ Sugar Zero shows himself with low HP. Another 1v1 here for ไป Uran. เป็น1 This ต่อ time it's 1 against Envy. A long bounce onto that recon.
spike will go down. Euron's trying to hold the spray. He knows the exact location. He's trying to bait out the peek, and it beats too quick with the swing. Gets the edge shot. เมื่อกี้เขาเอาเจสซี่ไปหลอกสแกนไปทำเสียงที่ดีนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็เสร็จเข้า A สรุปคือ A อยู่2ตัวเบรกได้ครับเป็นโอเมนกับ KO มันเข้าไม่ได้อะเซตอัพเข้าไปปุ๊บเขาจ่ายบายมาถอยพอบายเสร็จปุ๊บเขาโมลิ่งต่อถอยนี่ขนาดแผนเฟลวะเนี่ยรอบนี้แผนเฟลนะแผนซีเคทแผนเฟลแต่ว่ามันมันก็เทรดได้อะเทรดได้ไม่น่ามีแบบ3ครับตอนตั้งรับเซต้าเหมือนจะดีนำมาเยอะมากเลยแล้วก็มาโดนหลังๆอ่ะจนกลายเป็น 7-5 แล้วซีเคทเพราะว่าซีเคทเซตอัพบุกมาโหดครับถ้าเซต้าโดน 2-0 เนี่ยการันตีตกรอบการันตีตกรอบเลยYeah, it's a hard thing to gamble here, especially on a defender side. On Ascent, you're thinking, well, okay, we can sneak out an eco potentially with these sheriffs. We trust our players to be able to pull off those snappy sheriff shots. We see it typically, but today so far, ZETA has looked a little bit off overall. Yeah, Depp is still Depp, but ถ้าเซต้าโดน 2-0 เซต้าต้องชนะ Gen.G 2-0 มันถึงจะงูกินหางปะไม่น่าหรอกเขาวัดวินครับเขาวัดวินแข่งกันเจอกันหมดแล้วก็วัดวินออกมาตัด1ครับฟูลเซตอัพวินอีโคกันถูกบอมแล้วแต่มันเยอะเหลือเกินครับอยู่ A5 ก็ไม่ไหวpicks up yet another 9-7 lead and ZETA Division they're starting to run out of time มันเข้าทีมเดียวครับทีมที่ดีที่สุดใน Play In เท่านั้นที่จะได้เข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ชนะ 2-0 น่ะ ZETA got 2 lost 1 and then got 4 in a row คือมันนับราวก่อนพอนับราวเสร็จไปนับแมตช์ถ้า 2-0 เซต้าน่าจะใช่ป่าววะเซต้าจะตกรอบ1%เดี๋ยวคิดก่อนซีเคทแพ้ Gen.G มันจะงูกินหางมันต้องไปดูแบบท้ายอยู่ดีครับมันจะคำนวณงงๆนิดนึงเอาเป็นว่าถ้าใครชนะ 2-0 2 รอบก็คือเข้าถ้าจะง่ายสุดที่คำนวณง่ายสุดคือชนะ2 ทีมเข้า 100% ครับแต่ซีเคทแพ้ Gen.G ถ้า Gen.G ชนะเซต้า Gen.G เข้ารอบนี้คือถ้ารอบนี้ซีเคทชนะซีเคทจะต้องไปลุ้นนะไปลุ้นต่อนะไปลุ้นให้เซต้าชนะ Gen.G เว้ยตั้งรับเว้ยเซตอัพเข้ามาแบบนี้แต่ว่าโดนตัดไป4แล้วตอนนี้ป๊อปแฟดออกมาเรียบร้อยให้เน็ตครับฮีโรรอนตัด4ซีเคทเป็นทีมที่แผนดีครับดีเลยอะแผนช่วงเปิดราวดีแต่ความรู้สึกที่ดูคือกลางเกมช่วง execute แผนกลางเกมหลังจากที่เปิดราวไปแล้วอ่ะคือวันเราแล้วมันจะมี3เฟสหลักเฟสแรกคือเปิดราวคือ5สกิลครบใช่ไหมคือมี5คนสกิลเหลือครบเราเซตอัพนี่คือเฟสที่1เล่นดีมากซีเคทเฟส2คือพอเริ่มตัดได้หรือว่าผู้เล่นโดนตัดแล้วคนน้อยกว่าแล้วต้องเข้าทำฝั่งใดฝั่งหนึ่งเฟสนี้ซีเคทยังติดนิดนึงครับแล้วก็ไปดีอีกเฟสหนึ่งคือเฟส3ก็คือหลังวางสไปค์เฟสหลังวางสไปค์เนี่ยซีเคทก็ดีนะทำได้ดีสรุปคือตอนนี้ปัญหาคือเฟส2เฟสที่กำลังตัดสินใจว่าจะเข้าไซส์ไหนอะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าได้เฟส2น่าจะขึ้นเป็นท็อปทีมได้ไม่ยากซึ่งมันสำคัญนะเฟส2อ่ะมันคือทุกเฟสมันสำคัญหมดแหละแต่สำคัญที่สุดคือ 2-3 อ่ะเฟส1อาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเพราะว่าเฟส1มันคือการตัดผู้เล่นอ่ะ
ตัดไม่ได้แต่ถ้าเราเข้าไซต์ตัดสินใจดีแล้ววางบอมแล้วเก็บคนไว้กันบอมได้มันก็วินไงเฟส1มันคือเฟสชิงความได้เปรียบเป็น IGL ครับเฟส2จะขึ้นอยู่กับ IGL เพราะว่าโค้ชไม่เกี่ยวแล้วโค้ชจะต้องIGL ต้องสั่งว่าเปิดได้แล้วทำไงเซตอัพเสร็จแล้วทำไงนี่คือเข้าเฟส2แล้วนี่คือเฟสเข้าทำไซส์ครับเฟส2มาปุ๊บโอ้ยช็อตนี้เดฟไม่ได้ยิงครับเดี๋ยวซูการซิโร่คนเดียวหางานให้ซูการซิโร่ตัดไป3โคตรสวยอินวีเอาคืน3เหมือนกันครับทำดีแล้วซูการซิโร่ช็อตเมื่อกี้เกือบแบกนะวินเนี้ยเซตอัพมาเมื่อกี้Laz wasn't quite ready for it, but he's been in this position before. Just waiting for the peek out, waiting for the impatience from Team Secret. You never know when a timing swing เอางี้ might happen. ถ้า Secret ชนะเซต้าแล้ว Gen.G ไปแพ้เซต้ามันจะวัดวินอะแต่เซต้าตก 100% ถ้าแพ้ 2-0 นะคือถ้าเซต้าแพ้ 2-0 นะตกแล้วตก 100% แล้วThis is a team that used to scrim a lot against ต้อง Korean 2-1 ครับ squads. Did Team เพื่อยื้อชีวิต Secret back in the day, and that's got them kind of built into this team. ก็ถ้าไม่ 2-0 ทีมนี้ก็ต้องไป 2-0 Gen.G อ่ะwhen they need to. I mean, Hirodon getting a little หรือ ambitious there. 2-1 for the big play. Sugar Zero, I mean, stalwart on the side, a phenomenal anchor as usual, finding 3 big kills. ไม่ดิถ้ามันแพ้ 2-0 มันจบเลยนี่หว่า It's not nearly enough. เฮ้ยเริ่มงงแล้วดูแล้วงงว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอตอนจบแล้วกันทีเดียวยิ่งดูยิ่งงงเว้ยสกอร์เนี่ยโอ้ดูสกอร์แล้วงงกดไลค์ดูโฆษณาดีกว่าNot to be for Zeta Division. Down 2 rounds and out of timeouts after this one. It took me a split Gen.G second แมตช์แรก to ชนะ understand what you said there about Secret the artist, and then I realized it's ถ้า because I เซ wiped ต้า my ชนะ memory with all Secret the ตกรอบ trauma ทัน that ที it caused. แต่ถ้า Secret ชนะ Yeah, us ถ้า Pacific Secret ช fans นะ try not 2-1 คะแนนจะเท่ากัน Yeah, there are some great memories for แต่ถ้า Pacific, and Secret then ชนะ there are some 2-0 traumatizing ones. But for now, Zeta, the future ถ้า itself Secret is ชนะ looking bleak as 2-0 มัน well ก็ต้อง as ไป they ลุ้น might ว่า Gen.G ชนะเซต้าไหม a potential 2-0 loss. ถ้า Secret ชนะ 2-0 แล้ว Gen.G ชนะเซต้า Gen.G ก็เข้ารอบอยู่ดีเพราะว่า Secret แพ้แพ้รอบแรกมาไงตอนเจอ Gen.G การันตีเข้ารอบไม่ได้เลยตอนนี้มันการันตีอะไรไม่ได้เลยสรุปเอางี้ต้องดูยันแบบท้ายThe options start to dwindle here for Zeta Division, and it makes it all that harder. ไม่ตอนนี้ที่งงคือถ้า Secret ชนะ 2-0 นะเซต้าตกรอบ 100% เลยเปล่าอันนี้คือที่งงอยู่ถ้า Secret ชนะเซต้า 2-0 เซต้าตกรอบ 100% ไหมนั่นแหละคำถามกำลังคำนวณอยู่น่าจะไม่ตกเนาะเพราะว่าเซต้าไป 2-0 Gen.G เซต้าก็ไม่ตกใช่ปะล่ะตัดไป1ตัดไปได้ตัวเดียวครับหลัก3ตัดไปแบบงงๆฟูลเซตอัพอีกแล้วครับเบรกได้ด้วยมีดด้วยวินอีโคด้วยนะนี่แอนไทอีโคแล้วเหรออันนี้แหละครับเฟส2อันนี้คือ1กับ2ทำพร้อมกันเพราะว่าเขาฟูลเซตอัพแล้วก็เอ็นที่ไซส์เลยทันที with the speed and tenacity that he can go. I mean, if they start the stick, it suddenly turns into a 2v1. He avoids the 0 point as well. He just wants to find a timing on the stick, but he won't get it. Now split positions. It's going to be NDG going all the way far out. ไม่ได้ถ้า Secret ชนะเซต้า 2-0 แล้วเซต้าชนะ Gen.G 2-0 Gen.G ตกรอบก่อนเลยเข้าใจฟีลว่าเพราะ Gen.G ชนะ 2-1 ไงชนะ 2-1 มันตกก่อนอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเขาเล่น 2-0 กันอ่ะใคร 2-1 ก็ไปก่อนดิรออะไรอ่ะถ้างูกินหางมันนับราวไง 2-1 โดนก่อนเหลือเดฟคนเดียวเวลาหมดแล้วครับหาบอมยังไม่เจอเลย Yeah, it's just you could never find the comfort there to make that retake work, and that turret positioning really is what does it. It makes
makes it so uncomfortable. The turret, the ultimate enemy of the เอาละ blades. เดี๋ยวรอดูแล้วเดี๋ยวพอสกอร์มันออกมาเราค่อย Knives คิด beat อีก guns, ที the นะ turrets beat ดีไหม knives. Yeah, robots beat ปวด knives. หัวแล้วเริ่มป It's ว a ดหัว little เย rock อะ paper เกิน scissors here in the Valorant universe because guns will take down robots. Exactly, but I mean, a Team Secret potentially here going to be closing out their day on a very high note after such a difficult loss against Gen.G. The unbelievable mentality they have to be able to แหม่ come back มองไม่ผิดจริง after คือ that เขียนนี่มา and เซต just อัพแบบ really เซต take อัพ it บุ to กแบบ Zeta นี้นี่ Division. โอ้โหเซ You know, ต้า take a rough คิด first อะไร half ไม่ออก and กันเลย turn ที it เดียว right on its head. คือถ้ายังไม่ตัดใกล้เนี่ยเกกันไม่ได้นะเว้ย So good, so จาก clean. ใจ Oh, and Secret are มัน just กันไม่ได้จริง using จะปล่อย Zeta's Secret เซตอัพ habits ทุกวินเลยเหรอ against them. They know that Zeta เนี่ย now has to play ปั๊บ with a เซ little ตอัพ less มาเห็น confidence. ออฟแล้วเรียบร้อย They will ปึ๊บ just โดนสแกน wait ต่อ for ใน the ซ้ายปึ๊บ 5-man entry push into B, and it's going to เสีย be เปรียบ the โคตร Nova Man coming out as well already onto the site. Jeremy เสียเปรียบ plays มาก her run from behind. He's waiting for the up peak depth. คือจะมาวัดคมอย่างเดียวมัน He's held these เสียเปรียบ positions อะ before. Backup has arrived. Can he get a second? He's holding on to ดูดิ Boathouse, but he's starting to get surrounded. The jump peak, the shorty, it's not enough to clean it up. เสียเปรียบ And มาก it comes down to Laz once again. Just how many times can the IGL of Zeta Division handle this pressure? คือมันไม่ได้วัดคมไม่ได้เล่นไม่ได้มันไม่ได้วัดอะไรเลยอะเมื่อกี้ Sakura Vandal in hand, but it's not going to save them this time as Team Secret will rise โถ to วินเมื่อ match กี้ point. Unbelievable. ไม่ได้ว่ะเมื่อกี้คือออฟมาเป็นฟูลบายวินสุดท้ายของเซต้าด้วยนะคือเซต้าไม่มีเงินครับวินเมื่อกี้คือวินสำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นฟูลบายวินสุดท้ายโอกาสจะชนะของเซต้าเมื่อกี้คือมัน It just ต้อง didn't ตัด happen. I mean, เซต Jesse อัพ Vash มาดิ tucked himself right around the door. How many times have we seen that here in kickoff where you don't check a corner? You get ปล่อย punished เซตอัพไม่ไหว instantly, and ว่ะ Team Secret loves to be a team that hides in those nooks and crannies. เนี่ยวินนี้มันก็ไม่มีอะไรจะวัดแล้วมัน Everything in the kitchen sink here มันไม่มี for ปื the น side แล้ว of อะวิน Zeta. เนี่ย They put their economy all into it. You do have the Outlaw, Stinger, Bulldog, couple Guardians. ไม่ใช่ประเมินเซต้าสูงไปหรอ But also Jesse Vash has a Hunter's Fury as well, and we've seen that Yeah. he's so good at finding those opportunities to use it with his own recon utility. Very aggressive with it as well. I mean, Oh. not just kind of timing based on luck, but ดู really เซ just ต้านะไม่อยาก forcing วิเคราะห์เลย Zeta's hand. And again, จริง somehow ทีมนี้เป็นทีมที่วิเคราะห์ไม่ได้เลย Team Secret has hit Zeta so hard that they flew all the way back to 2023, just playing so passively. เซต้าไหวกับทุก Not ทีม able อะ to ไหว find ยัน that แบบ first ทีมใหญ่ contact อะ that they've been แต่มัน digging แล้วแต่ for วัน throughout อะดิ this kickoff. And perhaps they're just going to need another month เซ or ต้า two มัน to regroup because มันเป็น after ทีมที่ this, แบบสไตล์การเล่น their เขา chances looking แกว่ง nigh มากเลย impossible. Of course, we'll have to run the simulations, but I wonder if there's going to be a recon to check for Depth's position because he's been up here a couple Yes, times, and if Jesse's got it on download, I mean, they've punished it a couple times as well. Maybe not always with a kill, but they have pushed him away from it. Now fragment onto กำและกำสกิลแล้วเซตอัพ site เนี่ย at the ready. เนี่ย It's ช็อตแบบ going เนี้ย to be a มันเสี่ยง perfect ต่อ set การโดน execute ชาร์จ coming in. Jeremy, they hear the เนี่ยอันนี้ elbow คือปล่อย once, and เซ there's ต้า Hunter's ปล่อยเขา Fury เซตอัพ just เข้า trying to clear แล้วคือ things การ out. ปล่อยเซตอัพเข้าอ่ะ Yuri มัน will get that มัน kill เสียเป for รียบ himself, trying to keep them at bay, but the forces have still come through. And เสีย now เปรียบ Sight จัด taken over, 2v4. Hunter's Fury still alive for Jesse Vash, mind you. Team Secret will play this patiently, a little bit lax on that door closing. ไม่ครับแพ้ Still 2-0 ไม่ต numbers ก advantage 100% ครับ and the post plant available เดี๋ยว for the Team Secret squad. เซต้า NDG เซต้าแพ้ so snappy with it, 2-0 ไม่ตก and นะ Jesse Vash will get the last เนี่ยโดนปล่อยเซตอัพเรื่อยๆเลยแล้วคือซีเคร็ตมาวันนี้นะวันนี้นะเซตอัพตั้งแต่คู่แรกยันคู่เนี้ย unbelievable. เซตอัพไม่พัก ฟูลเซตอัพฟูลเซตอัพฟูลเซตอัพGen.G ตัดเกมดีนะ คือพอโดนเซตอัพปุ๊บเขารู้วิธีแก้เขาศึกษามาดีนะคือถ้าไม่แก้แล้วโดนเซตอัพอย่างเงี้ยมันถามว่ามันมีโอกาสสู้ได้ไหมมีใช้สกิลเบรกดิตอนเซตอัพมาเบรกตอนเซตอัพมาเบรกแต่มันไม่ใช่ทุกรอบเว้ยที่จะเบรกได้เพราะฉะนั้นการปล่อยเซตอัพแบบนี้ทุกรอบมันเดินทางไปสู่ความพ่ายแพ้อยู่แล้วซึ่งเซต้าไม่แก้ครับปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยมันเห็นหน้าแรกอยู่แล้วมันแพ้แล้วปล่อยเซตอัพไป looking a lot stronger today, or overall in kickoff rather, but Zeta, the upgrade, not coming through on คือ stage. ที่บอกว่าI mean, I'm just so impressed ว่ะ with the way that Team Secret came into this. It looked like they were ตกแน่ๆแล้วใช่ไหม not have a good time, and they came Eliminate got business done. Yeah, they treated it แบบ like นี้ a ไม่ดี warm-up, นะเนี่ย and they have that 2-0 victory. We'll send it to the desk. เพราะว่าถ้าเซ Break ต้า down ชนะ all the possible 2-0 scenarios before ว่ะ match 3. มันจะกลายเป็นชนะ 2-0 แพ้ 2-0 And แต่ว่า Secret
ซีเคทจะเป็นชนะ 2-0 แพ้ 2-1 ใช่เซต้าไปแล้วครับถูกเอาหมดโอเคตอนนี้นะภาพแบบนี้คือสิ่งที่แย่มากเพราะอะไรรู้ไหมการแข่งขันในรอบต่อไปไม่มีผลอะไรกับทีมเซต้าครับแล้วเข้าใจฟิลไหมว่าเซต้าไม่มีโอกาสแล้วอะแล้วแข่งไปมันก็ไอ้คำว่า try hard อ่ะเขาอาจมันมีกฎที่ต้อง try hard ใช่ไหมแต่แบบคำว่า try hard เวลาที่เรามีโอกาสเข้ารอบกับ try hard ด้วยความสิ้นหวังอ่ะแม่งคนละเรื่องตอนนี้เซต้าคือ try hard ด้วยความสิ้นหวังอ่ะคือ try hard ทำไมอ่ะคือ try hard ไปซีเคทเข้ารอบครับซึ่งเป็นทีมที่เพิ่งตบเรามาแท้ๆจะ try hard ไปให้มันทำไมวะงั้นหมั่นไส้งั้นพามันตกรอบไปด้วยเลยแล้วกันเอาเจนจีเข้าไปรออะไรอ่ะคือเข้าใจปะด้วยความที่การแข่งมันกดมันเป็นแบบนี้อันนี้คือสกอร์มันชัดแล้วอะเซต้าชนะเพื่อให้ซีเคทเข้ารอบเซต้าแพ้เพื่อให้เจนจีเข้ารอบจะชนะทำไมวะชนะทำไมอ่ะมันนับที่ราวครับมันจะบวกลบอะไรอ่ะมันราวไงจำนวนราวมันโดนไปแล้วอ่ะเพราะว่าเซต้าโดน 2-0 ไงเอางี้นับจำนวนวินนะทุกคนตั้งใจฟังนะซีเครตชนะ3วินเจนจีชนะ2วินเซต้าชนะ0วินเพราะฉะนั้นเซต้าต่อให้แมป3เล่นให้ดียังไงมันก็ได้แค่2วินครับเพราะฉะนั้นการที่เซต้าได้2วินมันแพ้อยู่แล้วเอาเข้ารอบแค่ทีมเดียวซีเคทชนะ3แล้วครับเข้าใจไหมเซต้าหมดโอกาสแล้วเซต้ามีอยู่0แข่งอีกรอบหนึ่งได้มากสุดแค่2ครับต่อให้ชนะ 2-0 13-0 2แบบอ่ะมันก็แพ้เพราะว่าซีเคทมี3 1แมป1สมมติว่า1แมป1คะแนนนะซีเคทมี3คะแนนตอนนี้ลาก่อนแบบสุดท้ายเอาจริงไม่ต้องดูแล้วก็ได้เพราะว่ามันคือต่อให้มีสปิริตนักกีฬานะเอางี้เราพูดถึงแบบพูดถึงว่าเซต้ามีสปิริตนักกีฬาด้วยนะแล้วตั้งใจเล่นด้วยนะพยายามชนะด้วยนะแต่ความรู้สึกทั้งทีมโค้ชทั้งทีมนักแข่งคือเข้าใจป่ะว่าเขาเหนื่อยแล้วเขาแพ้แล้วต่อให้เขาพยายามมันเป็นความพยายามที่ไม่มีแรงฮึดอันนี้คือพูดในกรณีมีสปิริตนักกีฬานะนี่ยังไม่ได้พูดถึงกรณีไม่มีสปิริตนักกีฬานะที่แพ้แน่ๆแล้วกูจะเล่นทำไมวะก็คือ 2-0 เจนจีก็เข้าแค่นั้นเองจบแล้วเพราะฉะนั้นถามว่าผิดที่ใครผิดที่ซีเคทครับแกสู้เจนจีไม่ได้เองแค่นั้นเองคือซีเคทชนะ 2-0 ไปเมื่อกี้ไม่มีค่าเลยแพ้ชัวร์แกตกรอบแน่นอนเจนจีเข้าครับอันนี้คือไม่ต้องพีดิกแล้วเนี่ยเอาทีมเดียวครับจบแล้วอ่ะeven if they win in this next series but we still don't know what the next series is going to determine if it's going to be Gen.G or Team Secret เห็นไหมนักพากย์ก็พูดเขาบอกว่าก็ต้องลุ้นว่าจะเป็นซีเคทหรือเป็น Gen.G ถามจริงมันต้องลุ้นจริงเหรอวะ You have to win for us so we can also qualify so it's like ZETA with Team Secret right now you have to win so you have to win for us to we can qualify จะบ้าเพิ่งตบไปเมื่อกี้เอาจริงนะถ้าซีเคทให้เซต้าแมตช์หนึ่งนะเป็น 2-1 นะมันจะสนุกเลยแต่พอ 2-0 ปุ๊บไม่สนุกแล้วครับAlright, we're gonna go on a quick break. When we come back, we're gonna see the last and final series of today. And this is it, guys. This is the final series. หมายถึงการแข่งอ่ะการแข่งมันจะไม่สนุกแล้วเราดูคร่าวๆก่อนไหมดูไหมว่าโยนไม่โยนถ้าดูแล้วแบบสภาพเขาไม่เอาอะไรเลยก็เดี๋ยวไม่ต้องดูจนจบอ่ะย้ายไปดูทารอนละไปดูย้อนหลังทารอนดีกว่าใจเย็นรอดูก่อนว่าเขาเล่นไหมเพราะว่าถ้าจะย้อนหลังทารอนจะปิดสตรีมเปิดใหม่ครับจะแยกคลิปไม่รวมอยู่ในคลิปเดียวกันเลยไม่อยากข้ามไปข้ามมาเดี๋ยวพอแบบ
ถ้ารู้สึกว่ามันแบบไม่รู้จะดูทำไมอ่ะค่อยว่ากันทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับมิตรภาพครับส่วนมากนะถ้ามาถึงช็อตเนี้ยช็อตตัดสินน่ะอยู่กับมิตรภาพแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเซต้ามีมิตรภาพที่ดีกับใครมากกว่ากันถ้าเซต้ามีมิตรภาพที่ดีกับซีเคทเขาอาจจะพยายามแบบเต็มที่ให้ก็ได้ให้ซีเคทแก้มือกับเจนจีไม่ได้หรอกมันไม่แฟร์กับเจนจีที่ชนะมานะเจนจีชนะซีเคทมาแล้วนะซีเคทต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าแพ้มาก็ต้องยอมรับว่าเขาสู้เจนจีไม่ได้เองครับเพราะฉะนั้นเจนจีก็ต้องเป็นทีมที่โหดที่สุดอยู่แล้วปะเพราะเจนจีชนะ2แพ้0ทำใจครับสถานการณ์นี้มันไม่ดีเลยว่ะมันเป็นสถานการณ์ที่แบบดูแล้วไม่ดีเลยว่ะเอาจริง ดูแล้วอึดอัดแทนอะอึดอัดแทนซีเคทอะมันเหมือนเป็นชัยชนะที่ไม่มีความหมายของซีเคทอะพยายามแทบตายแม่งชนะขาดด้วยสุดท้ายชีวิตต้องไปอยู่ในกำมือของคนที่เพิ่งตบมันคนที่มันเพิ่งชนะไปอะดูมันน่าหาวิธีแก้นะเอาจริงคือเขาก็พยายามคือมันเรื่องเนี้ยไอการแข่งแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับไอที่เป็นสไตล์อย่างเงี้ยเก็บคะแนนแล้วก็แบบทีมนี้ไม่มีผลแล้วต้องไปลุ้นตอนแข่งโอวัตเคยมีรายการหนึ่งตอนนั้นทีมดัลลัสอ่ะเขาเอาเข้ารอบ4ทีมใช่ไหมคือจะเข้าไม่เข้าอ่ะมันขึ้นอยู่กับไอทีมที่แบบทีมที่มันแข่งไปก็ไม่มีผลอะไรอ่ะคือถ้าไอทีมนั้นอ่ะจำได้เลยไอทีมนั้นที่กำชีวิตของชาไว้คือฟิลาเดลเฟียฟิลาเดลเฟียชื่อทีมฟิวชั่นอะฟิลาเดลเฟียฟิวชั่นเนี่ยถ้ามันแพ้นะมันก็ไม่เสียอะไรถ้ามันชนะนะมันก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้ามันแพ้ฉันตกรอบเลยสถานการณ์แบบเนี้ยซึ่งมันแบบไม่มีใครอยากให้มีครับแต่มันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีก็อยากทำคะแนนไม่ดีเองช่วยไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละโคตรลุ้นยังมีเหมือนยังมีคลิปอยู่เลยมั้งตอนนั้นยังมีคลิปอยู่เลยคลิปที่แบบลุ้นว่าแบบจะเข้าหรือไม่เข้าเพลย์ออฟอะตอนนั้นจบที่เข้าครับเข้าทีมนั้นชนะ 4-1 สวยชนะขาดเลยอะไอทีมที่มันชนะก็ไม่ได้อะไรแพ้ก็ไม่เสียอะไรมันตกยับเลยแล้วก็เข้ารอบครับตอนนั้นแต่สถานการณ์มันไม่เหมือนรอบนี้คาเป้ตอนนั้นคาเป้อยู่ฟิวชั่นไหมใช่น่าจะใช่ครับคาเป้ยิงยับเลยฉันก็เลยเข้ารอบสเตจ4 ปี 2018สถานการณ์มันต่างกันตรงที่ฟิวชั่นตอนนั้นน่ะเขาโหดไงเขาเป็นแบบหัวตารางไงเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขาไม่โยนน่ะมันต้องเข้าอยู่แล้วคือฟิวชั่นมันโหดจริงๆมันน่าเข้าอ่ะแต่สถานการณ์เนี้ยที่ซีเคทกำลังเจอคือเซต้าไม่ได้โหดขนาดนั้นนะไม่ได้โหดขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเซต้าแพ้ก็คงไม่มีใครไปด่าว่าเซต้าโยนครับเข้าใจฟิลป่ะมันไม่เหมือนกันไอ้กรณีที่ฉันเจอคือถ้าฟิวชั่นแพ้นะแม่งโยนคือรู้เลยว่ามันโยนเพราะมันหัวตารางเจอท้ายตารางอ่ะมันอารมณ์เหมือนแบบอารมณ์เหมือนเปเปอร์เล็กเจอโกโบอีสปอร์ตอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเปเปอร์เล็กแพ้โอ้โหแม่งโดนด่าทั้งโลกอะบอกเลยคือมันโยนอันนั้นอ่ะอันนี้เคสนี้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเพราะว่าบายสิเขียดไปบายแต่ฉันก็จะรอดูเหมือนกันเดี๋ยวกลับมาดูกันถ้าแบบแรกดูภาพแล้วนะแบบไม่ได้เลยแบบเขาไม่พยายามดูแล้วแบบมันไปเวแบบโยนเดี๋ยวปิดสตรีมแล้วเดี๋ยวเปิดมาขอดูทารอนเมื่อวานย้อนหลังหน่อย
พักก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพักฝากกดไลค์ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนฝากกดไลค์ก่อนนะครับ After hosting champions in Europe and the Americas, in 2024 we'll take Valorant's biggest moment of the year to a new part of the world, a place where esports resonates through the very soul of the culture. Welcome to Seoul, Korea. Korea is synonymous with esports. It's home to some of the greatest competitors of all time, the VCT Pacific League, and one of Valorant's most passionate communities. We wanted to come here for a while, and we're very excited to bring champions to Asia for the very first time. เฮ้ยดูเมื่อกี้แล้วอยากไปเกาหลีเลยว่ะไปเกาหลีดีกว่าดีไหมไม่ต้องสตรีมแล้วตามไปเองครับ This August, the 16 best ทำด้วยใจ Valorant teams in the world will converge here for a chance to write their names in the history books. From August 1st to the 25th, champions will take over the city ตามพี่เอ๋ยกับบู and บู crown ไป the 2024 Valorant World Champion. อยู่ดีก็เกิดไอเดียว่ะแชมเปี้ยนปีนี้ทำทัวร์ไปเกาหลีดีไหมเดี๋ยวแบบไปคุยกับทัวร์ทำทัวร์ไปดูแข่งที่เกาหลีไกด์หลักคือมิกกี้พีพีพาเที่ยวเกาหลีแบบพูดเกาหลีไม่ค่อยได้พูดได้นิดหน่อยเดี๋ยวนำเที่ยวดีไหมรับสักแบบ15 คนมาดริดไม่ไปพูดเอสปันยอลไม่ได้ไม่ได้ชอบสเปนแต่ว่าเกาหลีได้อยู่ครับเกาหลีได้อยู่ฟรีก็แย่แล้วเอาที่ไหนไปวะไว้ระหว่างนี้เดี๋ยวแอบเข้ามาดูกันไปดูสกินแป๊บนึงWe're at the final chapter of play-ins where only one team will survive and move that much closer. เดี๋ยว Madrid, you're watching the Champions Tour Pacific Kickoffs. I'm your host, Ninja, and again with me at the desk, we still got Quack and we still got Asarai. Guys, it's a crazy day, and you know what? It's considering ดุงว่ะ Considering เฮ้ย the 13th แต่ว่านี่ that kind of helps. คือ That kind of helps. And we เอา are จริง near นะ the end of our 6th day today. It's snowing อะไร outside. วะเนี่ย Got our icebox. คือ view, เพิ่ง and ซื้อรีคอน again, มาเอง the นะ formats แล้วคือแบบ we're in today นักแข่งอ่ะพวกเขาก็ใช้รีคอนกันหมดแล้วแบบ single round robin. It has รีคอน been อ่ะ absolutely ดู brutal. ดุ้ง Gen.Gเดี๋ยวดู start off ตัง the ค์ day ก่อน won a close match against Secret 2-1, and then just now Secret made their comeback beating ZETA 2-0. มันโน่น really big comeback, right? It's not just any small พอป่าวะเนี่ย feat. The fact that ต้องเติม they เท่าไหร่วะเนี่ย made such เดี๋ a ยว quick run in that โอ้ first ขาดทุน map ยับ of Icebox, their own pick, by the way. นี่อุตส่าห์เจอรีคอนในตลาดมืดนะ I don't want to use the word แล้วแบบซื้อรีคอนมาเพราะว่านักแข่งเขาใช้กันนี่เลยอันนี้เลย Their map pick or แล้วมาไง their home maps Ascent, and
that's something that doesn't happen every day. Nice little 360 scope shot from Jeremy as well. And with that 2-0, ZETA just no longer has a leg in this competition. Yeah, that's true, but they ดู still ดู are ดูดู able to influence it in a way. ว่า And ไม่มี yeah, สี you're ฟ้า just ด้วย looking at the มี play อยากได้ and สี standing. ฟ้า There is still a shot here for Team Secret and Gen.G. ZETA, maybe not so. So Yeah. that's what Astro is saying before เฮ้ย handshake deal. Hey. ZETA has to win the upcoming match in order for Team Secret to make playoffs. If not, well, ZETA doesn't make it, Secret doesn't make it. And ไอ้เดี๋ยว That's right. อันนี้แค่ปืนพกเหรอเนี่ย Tiebreaker situation right now. And yes, so Gen.G wins. They go straight into playoffs. Easy, no calculation needed. And ZETA, if they win, they're giving Secret their little shoe-in into playoffs. What's been really cool is Gen.G, Secret, and ZETA. We've got 3 teams representing 3 different regions. มันก็เหมือนกันหมด So ปะ today's been absolutely exciting, and we're gonna find out which of these 3 are gonna be joining the big boy table. DRX, PaperX, and โอ้ยไม่ซื้อหรอกสกินทีมอ่ะ เหมือนกันหมดเลย It's all about sportsmanship. Still, I mean, even if ZETA can't really make it, you still got to play your best game. You still got to show that, hey, whatever just happened on Ascent and Icebox, คือ that was a one-time ซื้อทำไม thing. นะ We were, maybe not feeling ourselves, but we're gonna come back in this นี่ game ซื้อ against โกโบอีสปอร์ต Gen.G. ได้ไง But at the เฮ้ย same เดี๋ยว time, we take a ไอ้ look at the จอเกมโม highlights. อยู่ทีมแล้วนะ That is the gameplay that Jokemo. we expect from ZETA Division. That's the fragging, like turning this entire B site to a EG bit of ปะ a fire range นี่ just มา to ปะ defend our spot. ดีมอนวันน่ะ We want จอเกมโมอ่ะ ZETA that we were promised. ยังอยู่ปะเนี่ย My เดี๋ยว predictions were promised. EG มีทีมแล้วบ้างนะ And what ตอนนี้ happened? เขาเปลี่ยนผู้เล่นเนี่ย It's crazy. You're right, though. This is not the ZETA that we've been seeing throughout kickoff. They were amazing coming into kickoff. They were not playing their usual style, but today จอเกมโม it looks like อ๋อไม่มีดี ZETA มอนวันแล้วนี่หว่า of, เหลือแต่จอเกมโม of 2023. Yeah, and ดีมอน again, วัน NRG this upcoming series that they're คือ gonna be playing, you can't say maybe คลาสสิก that, มัน they might not take it คือ seriously. ถ้ามัน but ไม่ใช่ think คลาส about สิก it, อะ it's still invaluable ถ้ามันเป็นปืน experience for อื่น them. They still อาจจะน่า have ซื้อ newer คลาส players สิก that กัน they ทุกคน want to get through the grinder to improve upon whether they're able to get into the playoffs, Madrid, or just straight into Split 1. That is so important คือถามว่าสวยไหม for the division. So มัน I มัน feel ก็ like they're still gonna do as much as they can to win มัน up ก็ against a team such as Gen.G that has เรา so ต้อง much เป็นแฟน upside ทีม in อ่ะ terms เรา of ต้องแบบ that ชอบ streak. ทีมนั้นจริงๆอ่ะถึงจะซื้ออ่ะ Now we're looking at our ไม่ lineup เอา right สีนี้ now. ไม่ชอบ ZETA and Gen.G. Gen.G อันนี้ has ดำแดงได้อยู่ been คอนเซ็ปต์ resting ดี during that, second ทองไม่เอา series, ไม่ and ชอบ I'm sure, for sure, อันนี้ก็ดำแดงเหมือนกันแต่ watching the ZETA, ฮันเดอร์ติส gameplay ดู and studied a little bit, and probably อันนี้ know มันแดง right ดำ now อ่ะ they're แดง not on นำ their อ่ะ best form. ฮันเดอร์ติสดู That ดูสวย said, กว่า is Meteor on his ข่าว best นาย form? เอ้ย Is, นี่ชอบ Texture on his best form ชอบ either? สีนี้ I don't know. Oh, maybe now that he's a little bit more ชอบ hungry. ชอบรอสกินน้ำแข็งมาตั้งนานไม่มีสกินน้ำแข็งสวยๆเลยเนี่ยคอนเซ็ปต์ประมาณนี้มันคือคอนเซ็ปต์แบบแนวน้ำแข็งหน่อยชอบสีนี้ Yes, that's right. We had an interview C9 with the Cloud9 Gen.G แต่ Yeah, thanks for ตอนนี้ clearing ข่าว 9 มีใครไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย with Texture actually. Đâm With đấm Jen, luôn đó. apparently Texture when he's hungry, he อัน gets นี้ก็ angry, พอได้นะ he แต่ shoots real good. ข่าว 9 Now, สวยกว่า let's look at our win ข่าว 9 สวยจริง contribution right now. เทียบกันแล้ว This is from today ไม่เอาอะ Play in, stay alive. Yeah. ฟานาติก I feel ปืน like นี้ even ถ้าเลส then ถือ it's ก็เหมาะ not อยู่ fully representative because although Depp โอ้ย looks นี้ at a 38.5, คลาสสิกแบบ he was สวยๆแบบสีแบบคลาสสิกกับดำเทาอะไรเงี้ย trying สวย to อยู่ bring Zeta ฟุต Division ไม่เอา back in on that G2 Icebox map against Team แม่ Secret. On Ascent, แม่ it's like นี่ธงชาติไทยปะเนี่ย second half, just not quite there. ธงชาติไทยปะเนี่ย Zero แดงขาวน้ำเงิน did a bit เนี่ย more in terms of fragging, but that's นึกว่าธงชาติไทย he was that last player alive trying to clutch out แม่ rounds. The rest of him, and แม่ I don't know, last. เว้ย Yeah, My dear boy, what happened? and again, just looking quickly into these stats a little bit more. เฮ้ย right? These ไวเปอร์เหรอ are stats for Sugar Zero where he had เฮ้ to ย play around his smokes in such a มันดูสีสัน small, ดีอะ enclosed แต่ space. ก็ไม่ Whether ช it อบ was an A site or ไม่ผ่าน primarily on that A เว้ย site. And again, if you just contrast that to what we saw, อันนี้คล้ายๆเลยนะ throughout NRG this คล้าย kickoffs, the pieces that made Zeta คล้ายอะไรวะ so entertaining นี่ and นี่ so คล้ายนี่ successful NRG in คล้าย this เฟอร์ entire kickoff FUR อะไรเนี่ย stage isn't there anymore. So คล้ายอยู่คล้ายอยู่ definitely need to have some เหมือนเลยดีกว่า against this Gen.G roster. เหมือนจัด And this Gen.G performance, this is Triple leg, huh? unusual. This is different than Sì, all non the so, days here at Ui. kickoff in Pacific. Texture only at a Sentinel. 10% win contribution. It's like not really a pentagon anymore. It's what do you call it? It's like a trapezoid kind of thing. ไม่ชอบ Normally อะไม่ชอบ Texture สี would be the อะ one on top, right? But today, because of the แต่ฟินิกซ์สวยอยู่นะ aces,
Munchkin comes คือ out on top. Karen การ์ด doing อะ some การ์ด crazy สวยนะ near จริง clutches or basically clutching out rounds for his team. Meteor having crazy anchor performances against Team Secret's Jeremy. This is now, you know, a full นี่การ์ด Gen.G เหรอ that, you know, shows us they're โอ้โห not just their การ์ด star ทารอน player สวยจัด texture. They are also the rest อัน of นี้ the อะไรเนี่ย and sometimes, you know, Lakia Beastman เหรอ performances. Maybe not today, but previous days, and that means เซต้าอะไรอ่ะ this is going to be one heck of a scary match. เฮ้ยสวยจริงว่ะ Definitely. เฮ้ยของทารอนสวยจริง Fantastic point when you were saying about texture, Hey. you know, Jen had a chat with him สวยจริง backstage. She was saying that he wasn't feeling his best. เฮ้ยการ์ดทารอนสวยจริง Maybe he really is hungry. เพิ่งเคยเห็นเนี่ย I don't. การ์ดสวยจัด Yeah, you know, it's dinner. It's about dinner time. เรียนประธานเหรอ It's not that late here in Korea, which is again really surprising given how all of the kickoff games have been going. การหา We're ที gonna นี่ have มัน a ยาก chat จ with ริง the ป่ะ coaches, and ตา Jen ลาย is แล้วเนี่ย gonna have great questions. Maybe she can look into, you know, texture situation there. Yeah. ชอบยาสุโอะ Both these teams usually need some time. ชอบยาสุโอะกันเหรอ but let's go จะไม่ talk จะว่าอันนี้ coaches. เฉยๆไม่ใช่แนวคาวนายเนี่ยนะสวยไม่ชอบแต่ชอบปืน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 ว่ะแต่ไม่เคยดูคาวนายเลยชื่อผู้เล่นยังไม่รู้เลยรู้จักคนเดียวอะคาวนายเยรู้จักคนเดียวที่ออกไปแล้วด้วย MIBR โอ้ย Regardless, everybody's here to win. So เด็กติดเกมเหรอ what is being said backstage to keep the vibes up, make sure the energy is there, and you guys go through until the คือ 먼저 좀 เด็กนั้นเกมเหรอ 원하는 결과는 아니었고 참 미- 아쉬운 경기가 คอนเซปต์ดี 그래도 ถือว่าคอนเซปต์ดีนะ 최선을 다해서 คือเก้าอี้ตัวนี้ฉันก็เคยนั่งนะ เมื่อ 20 ปีก่อนอะ 또 จริง 분위기를 끌어올리기 위해서 선수들에게 แต่โต๊ะต้องเล็กกว่านี้หน่อยครับแล้วคอมต้องวางข้างบน เพราะว่าถ้าคอมวางข้างล่างเนี่ยถ้าอยู่ตามร้านเกมนะจะมีคนมุดไปแล้วก็แบบไขเอาพวกอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ข้างในคอมไปขายครับโดนขโมยอะว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นอะเคสเราต้องอยู่ข้างบนถ้าให้เป๊ะๆนะแต่แบบโอ้โหเด็กติดเกมจริงอันนี้MIB 어떤 경기든 어! 경기가 어떤 결과를 ในจอ CS 1.6 ด้วยเหรอ 선수들은 늘 이기려고 경기를 하기 สายตานายทำด้วยอะไรก่อน 때문에 ใช่ว่ะใช่ว่ะ 얘기를 하고 นี่มันภาพเข้าเกม CS นี่ว่ะจำได้ที่มีตัวละคร2คนอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นพวกมัลติเพลเยอร์อะไรอยู่ตรงเนี้ยในจอเป็นเกมเคาน์เตอร์เหลือเชื่อและข้างนอกแบบภาพรวมคือร้านเกมแล้วมีขนมกับน้ำอัดลมเปิดลำโพงดังแข่งกันโอ้ใช่เลยบรรยากาศทำไมรู้ว่าขโมยได้เมื่อก่อนฉันประจำอยู่ที่ร้านเกมร้านหนึ่งสนิทกับเจ้าของร้านมากชื่อร้านกันซีดขนาดมีกุญแจล็อกนะพี่เจ้าของร้านชื่อพี่ปืนบอกว่าแม่งไขเอาของกูไปหมดเลยคือโซนถ้าเคสอยู่ข้างล่างนะโดนหมดอะต้องเอาเคสขึ้นมาตั้งข้างบนครับดูกล้องวงจรปิดกันนะโอ้โหไขทีละอันเลยหายหมดทั้งโซนอะขนาดตัวล็อกมีตัวล็อกเขาเอาที่ตัดตัวล็อกมาตัดอะก็เลยแบบเจ้าของร้านเกมหลายๆคนที่มีประสบการณ์นี้น่าจะรู้ครับเขาต้องเอาเคสขึ้นมาวางข้างบนจริงขโมยพวกการ์ดจอแรมไส้ในที่อยู่ในคอมอะก็ส่วนมากก็การ์ดจอแหละจะเอาอะไรอะเจมกันซีดใช่คนนั้นแหละครับเขาเป็นเจ้าของร้านเกมกันซีดโอเคเท่าที่ดูนะมาทั้งหมดนะปืนคาวนายแล้วก็เนี่ยการ์ดทารอนถ้าฉันซื้อการ์ดทารอนแล้วทารอนจะจ้างไหมทารอนจะจ้างมิกกี้พีพีไหมนี่ลงทุนเลยเนี่ย 2,000 เท่าไหร่ 2,340 แต้มอ่ะซื้อไหมถ้าซื้อทารอนแล้วบีดอ่ะตายแล้วฉันรู้จักพวกทีมงานบีดด้วยทีมงานทารอนก็รู้จักซื้ออะไรดีวะซื้อถ้าซื้อทารอนแล้วบีดจะนี่มันเนี่ยบีดจะงอนมันเนี่ย บีดรู้จักเยอะด้วยก็ได้อยู่นะใช่แต่ซื้อเบคอนดีกว่าถ้ามีไม่มีไงต้องซื้อมิดผมซื้อ3 อันรวยเกินจริง
รูปก็ใช้ได้นะแต่ไม่ชอบอ่ะคือเฮ้ยคือจริงๆโคตรชอบรูปทารอนเลยว่ะชอบจริงการ์ดอ่ะบีเงินหนาว่าทำไมทุกคนไปเวนี้กันหมดเลยวะเหมือนรู้ใจเลยอ่ะ ก็ไม่คือเขาเงินหนาไม่ได้แปลว่าเขาแจกตังค์นะทุกคนนะใจเย็นๆก่อนนะคือเงินหนาคือเขามีเงินนั่นก็คือเรื่องของเขาแต่เขามีเงินแล้วเขาจะจ้างแพงไหมเอามันอีกมันคนละเรื่องกันนะไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะอันนั้นอ่ะอยากได้แต่การ์ดอ่ะอันเนี้ยคืออยากได้ปืนคาวนายว่ะอยากได้ปืนอันเนี้ยชอบปืนอันเนี้ยแต่การ์ดอยากได้การ์ดทารอนอ่ะฟันพายฟินิกว่ะเฮ้ยมันสวยจริงอันนี้ไม่ชอบเลยมีใครซื้อบ้างเนี่ยแก๊งเพื่อนไม่มีใครใช้เลยนี่อ๋อนี่มันนักแข่งก็ว่าอยู่ทำไมมันใช้วะอ๋อแล้วไปก็ว่าทำไมใช้ซีเคียดวะอ๋อมันทีมซีเคียดโอเคนึกว่าแบบมีผู้เล่นซื้ออ๋อผู้เล่นไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้ทีวันอันนี้ไงมีคนซื้อทีวันนี่เปเปอร์เล็กอ๋อนี่มันผู้เล่นครับนี่มันเจสันครับเจสันซื้ออยู่แล้วนะคือมีแต่คนที่เรียกว่าอะไรเดียมีแต่คนที่เขาอยู่ทีมนั้นเขาถึงจะซื้อไม่งั้นนะไม่มีใครซื้อมีใครซื้อที่ไหนอะดูดิก็ว่าใครวะใช้ตาซีเกตมันคือซีเกตมันคือทีมมันอยู่ทีมซีเกตโอเคถ้างั้นใช่ว่าทีมจะได้รับ 50% ของผลกำไรเดี๋ยวแล้วคนซื้อได้อะไรแล้วคนซื้ออะแล้วฉันนะฉันซื้อไม่ได้เลยเนี่ยคนซื้อได้จะกินโอเคปืนทุกคนมีอยู่แล้วครับได้ปืนเนี่ยทุกคนได้ปืนอยู่แล้วทุกคนมีปืนนะเฮ้ยแต่เอาจริงคือไม่มีใครเขาใช้กันนะคนที่แบบเป็นคนแบบปกติดูออฟไลน์มองไม่เห็นนะออฟไลน์ต้องออนไลน์ยังไงคือไม่มีใครใช้มีแต่ทีมตัวเองใช้ของทีมตัวเองเนี่ยตอนนี้และฉันเชื่อว่าทีมตัวเองได้ฟรี proof me wrong นี่เพราะว่าตอนที่แข่ง Overwatch League อ่ะฉันก็ได้สกินของทีมดัลลัสฟรีทุกตัวไม่ได้ซื้อเว้ยเอางี้ซื้อสเปกตรัมเหอะเอาจริงนะ 2,340 เนี่ยที่ซื้อเนี่ยSo Gen.G is definitely, they were taking that break to review everything that was happening with ZETA and ถ้าสักวันหนึ่งนะสแกรี่กับจิตบอยอยู่ทีมเดียวกันฉันจะซื้อแล้วกันเอางี้ตอนนี้แยกกันอยู่ยังไม่ซื้อแล้วกันถ้า2คนนั้นอยู่ทีมเดียวกันจะซื้อแต่ตอนนี้ 2,000 เมื่อกี้แหละ 2,340 ป่ะ 2,340 เอามาซื้อสเปกตรัมเหอะเอาจริงเท่าไหร่maybe not doing so much. Who knows? Maybe he's gonna come back now after the break. And at the same time, you got Meteor, you got Lakia. Lakia's still a little bit quiet. We'll give him some time. But the whole team, basically, today has shown that they can perform. Zeta Division, on the other hand, เติมทิ้งไหม I don't know what happened, but maybe after a bit of a reset, they might be able to come back. But of course, now they're doing it for secret. And that is a tall kind of ask again. I did mention how I felt like ZETA Division will still play this for the sake of their own team, just to enhance what they already have, because again they still are learning with their new players such as Hiron and Euron. But to be called that they have to win this for the sake of Team Secret is แต่สเปกตรัมซื้อแน่ course สเปกตรัมซื้อแน่ It's แม่ for จ๋า the เราบอกเลย glory of มาแน่ Japan and all the อันนี้ fans. ซื้อแน่ There are so many Zeta fans สั่งซื้อ in Korea. Seriously, yeah. We see them in the ซื้อไม่ได้มันพาให้ไปซื้อแต้มเพิ่มเนี่ย probably for last, but like ประเด็น they're คือ fans. เพิ่งซื้อรีคอนมายังใช้แบบ Yeah, but so both of these teams, คือรีคอน they แทบไม่ได้ใช้เลยอะ some time historically time to warm up. They both need time to เติม rev นอกกับปกติมีสปอนนะมีช่วงหนึ่งมีสปอนก็จะเติมแต่สปอนนะตอนนี้ไม่มีสปอนก็เติมของอะไรดีอะเติมเงินวาโลแรน quite regularly ไม่มีสปอนเข้าแล้วเติมของอะไรดีนะ very well. มีหลายร้านอยู่เนี่ย in this particular ร้านเพียบ case today
Will and I have chosen chaos. We're like, what's You gonna guys chose happen? chaos? What's gonna happen if like Zeta wins the last one? If Secret wins the second one? เฮ้ย ซื้ออยู่แล้ว Well, อันนี้ซื้อชัวร์ This ไม่ต้องห่วง might as well have this is kind of happening right now. We're 2/3 of the way there. But what does happen ร้าน again? เติมเยอะซะด้วย Zeta อันนี้ wins. Well, Team Secret's actually the one that goes through because of how the score lines played out. Now, just when เช็คให้หน่อยร้านไหนโกง picked เดี๋ยว Zeta ถ้าก็เติมร้านที่มันมีชื่อหน่อยไหม I thought they เออแล้วก็เติมร้านที่มันแบบ I really แบบ wanted มี to ชื่อ believe ไม่เน้น in ถูก Dev. สุดอะ Dev, เน้นแบบ you're ว่า my savior. เออเน้น He's like เน้น so ที่มัน good. But then You're I like don't มัน know. เติม Zeta ดังหน่อยอะ girls อ่ะ right เอางี้ now. ดีกว่า Yeah, yeah. I'm gonna like Make a sign. write a sign and just like hide my face. เพราะว่ามันจะถูกกว่าประมาณ But you know what? Gen.G is so strong though. 20% ได้ปะ Like I said, I ประมาณ definitely believe in Gen.G. อืม But Yeah. why did you think Zeta was gonna be ถูกกว่าประมาณ you guys 20% taking นะ it? Again, I Wow. just did feel like they had that step up this time. We know how strong Deb can be. You look at the team and how much they've improved since last year. I wanted to believe that they could, come back and win, a match or two and then actually make it into playoffs. But given the performance today, again, Gen.G is just on a new ดู level. แป๊บดูราคาแป๊บ Okay, I'm gonna go around that though, because I feel like there are moments of weaknesses here for Gen.G. So even though they looked เพราะว่าจ extremely ริงๆมันเติม strong ไม่ in ได้ that เยอะ series against เรา Team เติม Secret, แค่แบบ they only looked เอา like แค่ that in the second เอา half แค่ of it ปืน or เลยอะ later half of that. แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไว้ซื้อ Battle Pass Game 3 เพราะว่า as to why it ต้อง looked เก็บ like แต้ม Secret ไง ถ้า should จะ have ซื้อปืนบ่อย that icebox map, but then it just went 2,600 the way of Gen.G on that second overtime, so don't 2,600 forget about that. กับ So Battle Pass 1,000 there is a chance here for ขาด Zeta Division. I don't only เติม look at สัก Zeta แบบ Division as, Dev and 3,000 friends. They 3,000 กว่า have แต้มอะ these ไม่ถึงพันนะเนี่ย incredible moments between Euron and Huron. So if เฮ้ย you're เยอะจังเลยอ่ะ back ทำไม to แบบ back, มา there's หลาย a เว็บจังเลย possibility เยอะ here. ไปปะ They just have to find มันราคา that เท่าไหร่ถ้าเติมนี้เดี๋ยวดูก่อน chink in the armor for Gen.G to reel ต้อง out การ the ประมาณ Gen.G that was 3,000 struggling เนี่ย against อันเนี้ย Secret in that first game. 979อ่ะ Yeah, I think that's a really good case. This 3,850 would normally be a really close game. I think if we didn't see the series that happened just now with Zeta, we would still be on the fence. We would still be hard debating this right now. But it's true. Throughout this kickoff, Zeta has been looking incredible with the two rookies on their team. They looked a little shaken up just now in their game against Team Secret, and that might boil down to experience. But prior to that, they were looking good. They looked like they were cohesive. โอ้ยร้านเยอะเกิน Their protocol was really sharp, really well put together. They had really อันนี้ nice ไอเว็บ tempo, นี้ต้องล็อกอิ made น more ไม่ล็อก aggressive, which is very ไม่บอกเลย different เติม than ที่ไหน ไม่ขาย Zeta ครับ last year. But on the other hand, with Gen.G, I mean, while they are slow to start, they are also the only team that's แต่ really จริง given แล้วอ่ะ Paper มันก็ Rex a ถูก run กว่า for ไม่ the เท่าไหร่ money in ปะ a while. On แค่ one มัน of ไม่ their มี stronger maps, Lotus. มันไม่มีพอยต์ให้เลือกคืออันนี้มันบังคับ 3,800ไงอยากได้ประมาณแบบ As always, 3,000 we base our predictions or our analysis on the 3,200 games that 3,300 they've ประมาณ played. You 3,250 อะไร never เงี้ย quite know, what เออ goes on มันจะได้หมด in พอดี the ไง player ready room. กด You never quite 5 เปล่า know ก็ what แย่ goes on แล้ว with the coaches สตรีมอยู่ discussing with the teams, because they are always constantly evolving and they are leveling up the game as they go along. กด 5 เฉ So, ย although maybe Zeta hasn't had the best game in the previous one ซื้อ against สกิน Team ให้หน่อย Secret, เดี๋ยว who ปิด knows? ส They ต might รี have ม shown up. ไปกด If you actually take a look at the past games that they played against Gen.G, which interestingly enough, last year in Pacific, not a lot. They only played like once against each other. I think that's นา about ปา it. นี่ตัวฮาเลยจริง That คู่หู one คู่ they ฮาเลย actually กด beat ดูโอกัน Gen.G. พากันลง That's also another reason why I really thought 979 เราจะไม่ต้องเสีย this version of 979 Zeta แต่จริงๆมันก็ไม่เท่าไหร่ is that strong, that capable. ไม่เท่าไหร่หรอกมันต่างกันไม่เท่าไหร่ Now, yeah. คือถ้ามันเป็น It's เกมแบบ really hard. เป็น My เกม mind's a mess. เกมมือถือ Yeah. อะมันเติมทีเยอะไงแต่เกมแบบเนี้ยมันเติมไม่เท่าไหร่หรอก Gen.G, if they do win this today, they do get to join the rest of Nah, their do Korean it. homies in playoffs, and I think there's so much pressure on them for that too. There are 3 Korean teams, and Gen.G จะซื้อส last กิน year ยังอะไรเย also อะ was แยะขนา sort ด of นี้ a little straggler behind ซื้อดิ the ครับ other สเปก 2 ตรัมมารออะไร Korean อ่ะ teams, and I'm sure there's some sort of pressure there for Gen.G too. And again, just ไม่เคยเบสเกม story-wise, ครับใน there's ชี so วิต many pieces. What was it? Texture playing from Global last Global. year, right? And then Lakia coming in from a ชีวิตนี้เคยเบสแค่ Pacific, ลอตเตอรี่ So ซื้อ there's a ซื้อลอต lot เตอรี่ to ทั่วไป improve กับ in this new ไป roster เว they กัส just joined แค่นั้น to get as quickly as possible side by side with DRX. So there really อ๋อ is so มี much เล่นกับเพื่อน to ขำๆก็อาจจะมี be ครับ said about what Gen.G แพ้เลี้ยง wants ข้าว in อะไร terms เงี้ย of มี their aspirations. Now, what I really want to see from Gen.G though, earlier, end of last year, we know SK had a lot of influence in training up the team before Solo really stepped in for that coaching. Now I'm kind of curious to see if that is actually what affected the difference in their gameplay style earlier today
It seemed like they were, changing a ไม่ lot ใช่หร of อก their set plays, ตอน going เนี้ for ย a lot of contact เอาจริงเติมไปเถอะ into site. So it's I'm curious how if แล้ว they're ปิด going ไล to น์เพ switch ย์ it up แล้วปิดไลน์เพย์เป็น going ไง into this match against แล้วปิด Zeta. ไลน์เพย์เป็น I ไง feel like they would have to, right? Especially depending on the map picks. You go into it, if you play the same game and Zeta knows what to เพย์บ pick, อล might be trouble. Well, the Hey, Paul, final Mingan, bawa. match in the Gladiator Arena is here, where Magkilit, no? only one team Magkilit will ka wide din, survive. ah. Let's welcome Zeta Division โอเค and เดี๋ยวดูก่อนมันจะขึ้น Gen.G ข้อ to มูล the ไหม stage. ขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันโอเคขึ้นข้อมูล For the last match of the night, please give it up one more time for Zeta Division.อ้าวต้องปิดก่อนดิเฮ้ยบัตรอะไรวะดูมันต่างไม่มากหรอกจริงๆซื้อไปเถอะอ้าวเกิดข้อผิดพลาดขึ้นโปรดลองใหม่อีกครั้งในภายหลัง And their opponents อะไรอ่ะ make waves for เติมไม่ได้เฉย Gen.G. วะอะไรวะอะไรผิดวะโอ้โหไวเชียร์แหมตอนใช้เงินนะไวเหลือเกินรออะไรอ่ะรอมาตั้งนานตุ่นดุ้งเนี่ยตุ่นดุ้งเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีไหมฉันว่าขาวสวยสุดแต่จริงอยากได้พวกแนวสีฟ้าขอลองหน่อยว่าขอไปยิงก่อนเล่นนิดนึงนะเฮ้อแล้วไหนก็มาแล้วเฮ้อครับขออนุญาตเห่อได้ไหมล่ะนั่นรอนานมากจริงนานจริงอ่ะดูดิโคตรดีเอาบอดง่ายเลยกำจัด50ก็ได้อยู่ยิงกาดแล้วอย่าวิ่งเลยยิงไม่โดนปิดครับปึ๊บมาแล้วโอ้อ้าวกระสุนเดี๋ยวนะขอยิงเล่นหน่อยวะว้าวความรู้สึกนี้คืออะไรกัน Well, the air is tense because there is so much on the line for these two teams right now. คือ Zeta เรา Division ไม่เน้นยิงแม่นเราเน้นความสุข third, that is also waiting คนเขาใช้ for รีคอนกันเราไม่ใช้ Team Secret. Now we're going to the map picks, and honestly, if I was Gen.G, I would pick Icebox. ฟังเสียง considering แค่ฟัง the เสียงก็รู้สึกดีแล้วอะ 13-1 Team Secret, no bind. I was just gonna say, like, if I were รู้สึกดีไหม Zeta, I ฟัง wanna เสียง say something that I had in this game against global esports. แค่เสียงก็แฮปปี้ Yeah, okay. Of course we're gonna go back I wonder- to Icebox. I wonder if they would have Drag picked it this out. anyway, or if they just saw them get absolutely smashed on Icebox. I mean, or, the second close score to that 13-3 by Zeta on Lotus. 13-1 is definitely the biggest difference. I will say at least coming into Icebox, again, the change of composition is probably going to be key. โอ้ Because it's not the same ต้องส as เปรย์ Solid ว่ะ Secret. It's going to จะ have รู้สึกดี Mafia on that Gecko again, which is so good. His thrash has สเปรย์แล้วจะรู้สึก so ดี Zeta Division gotta be prepared for เอ that. อ On the other side, Zeta Division has มัน been มัน using มี that เดียม double มันมีเดียม controller, มันไม่คมหรอก which ถ้าฮาร์ด could ยิงไม่โดนเลย work เดี๋ยวยิงให้ดู well countering the Dizzy. So อายเขาเลยนะ all the yeah, I guess the things you have to watch out for the Icebox one. Guys, there are mirror agent comps. Have you heard of the mirror map picks? Because that's what's happening. Zeta is having
สกินก็ไม่ช่วยแล้วชั่วโมงเนี้ย can win. That's right. Come back into the game and show us that whatever happened was a one-time thing. Same composition. Exactly what after I thought. Hopefully it's a double controller or something. เฮ้ยอย่างน้อย15ตัวเว้ย But I ยัง don't ดีเว้ย know how effective because you want to use that to take การมองที่ดี space, อะ but Deadman how do you take space and hold on to that space? เดนแมนน่าจะดีสุด Someone like Lakia is โหรู้สึกตั้งใจมากเลยต้องตั้งใจมากเลย Base again, I do am such a big believer of the harbor for retake because of the safety of the code, the walls, and hang on, I need to come. ถ้ารู้สึกว่าด่านเนี้ยไอ้ด่านซ้อมเนี้ยมันสว่างไปอะ Here for Sugar Zero to really เล่นแล้วแสบตา he was so much impact. รู้สึกไหมว่ามันแสบตา I feel like he has a lot more to prove right now, but the rest of the team needs to look up to him or follow his lead. มันให้ความรู้สึกแบบ Now, what I really แสบตา wanna see is both are ไม่แสบตาเหรอ just stepping it up แสบตา because ปะ frankly speaking, honestly speaking, both of them have not มัน been แบบ putting their sharpest. เล่น I wanna ยิง see สัก their แบบ crazy plays 3-4 where รอบ our อะ jaws น้ำตา are เริ่มไหล on the แล้ว ground with their ไอ้แมป magnificent เนี้ยเวลาเรามองข้างหน้าอย่างเงี้ย especially their jet มัน plays มัน from, texturing. มันแสบตาต้องแบบถ้ามันดาร์กประมาณเนี้ยน่าจะแบบโอเคอยู่ very much more แต่ด่านนี้ไม่ไหวจริงว่ะไม่ชอบไม่ชอบมายิงบอทเลย Hasn't had the best day, but แสบตา starting to wake up. All right, ริ่ม we ยัง are อะ ready to start our final series เฮ้ย of เริ่มแล้วเหรอ today's โอ้โห Let's อยาก go เป็น back to our เดดแมท casters, ว่ะ Paper Thin and แสบตา William. จริงแล้วยิ่งแบบมองอ่ะตั้งใจมองอ่ะเพราะเราตั้งใจยิงไง And we're in แสบตา F1 of the very last best of 3 today, and of course that will wrap up ตั้งใจเว้ย 1 and 2 20 เว้ย Pacific Kickoff. If Gen.G wins, 20 they move on to the playoffs. 20 If Zeta wins, it will in fact be Secret. A lot on the line here. Zeta certainly 20 play spoiler against Gen.G, so a lot of pressure here on Gen.G. Get the job done. 20 That's the นี่ key. ไง20เอ้ยเป็นไง In their ส own กินดี hands. พอแค่นี้ Will แหละ it be พอใจแล้ว Gen.G able to best Zeta in a similar fashion to what we just saw from Team Secret, มา handling ดิ them incredibly well on this map in particular. This time around, a very different look on this pistol here from วอร์ม Zeta, ยิงบอท pushing จริง right down mid แสบตา heavily, but it's an A hit from Gen.G. Just เอางี้ completely ถ้า sidestepping เกิดว่าดู this ฟอร์ม crunch แล้ว towards เซต้า attacker ไม่เอา squad อะไรเลยนะ Zeta is set up. สักแบบ Yeah, ครึ่ง I mean, แรกอะ Gen.G doesn't have much เรา information ย้ายเลย about เดี๋ยวเป็น it, สตรีม but เปิดใหม่ they เป็น will เป็น hear ทารอน one bit. Now, the big เดี๋ยวไปดู question ย้อน for ทารอน Zeta ซี is เคท to ดีกว่า split back and try to wrap around to make sure that they don't push entirely out into the defender spawn. It does look like that's up to Huron to make ตอน sure นี้ซีเคทคือนั่งลุ้นแล้วอะ doesn't get overtaken by นั่งลุ้น Gen.G. The แบบ remaining ลุม forces ๆ of แรงๆอะ Zeta now looking for the wraparound. With the site empty, Gen.G เซต้า very แบบ well เล่น aware ไป of ก็ this. เหนื่อย Oh, whoever comes เพิ่ง up แพ้ on มาเมื่อกี้ L ด้วยกำลังใจไม่มีแล้ว might catch somebody completely off guard here. Heron getting pushed Yeah, back that's แผน a ต้อง little ช bit. นะเพื่อให้ทีมที่ตบเราเข้ารอบด้วย from above, and Gen.G has to back out, and they will correctly push right back out to secure a little bit more space against this retake. Now the spike planted above, I believe, right onto that nest. Spirit So เว้ย see if they Spirit get into Gen.G Spirit texture, เว้ย trying to find a timing, but he's not going to get it. Kieran will hold true. Still 3 members left alive for Gen.G. It's only Spirit one เว้ย left for the side of Zeta Zeta. Spirit Last 2 เอ้ย blows โดนแล้ว get หนึ่ง shot through the wall. ก็ไม่โยนหรอก Lakia เขาค will งไม่ kick ถึงขั้น things โยน off อย่าง with a ที่บอกกัน triple. ว่า But ฉันไม่คิดว่า I เซ really ต้า like จะโย that นนะ Zeta's showing a very เซต้าไม่ different โยน look, หรอก a very unique แต่เซต้า approach to จะ this ไม่ round, พยายาม and they're able แบ to บ catch 100% Gen.G enough off guard that they get the first kill, but reactions are really, really good on the other side of the map. แล้วเขาจะไม่เล่น3แมป Shuts แน่ down any sort of flank angle to be ๆถ้า created ถ้าเกิดว่าท่า from ไม่ the ดีอ่ะ side of ถ้าแมป Zeta. นี้มันแบบท่าไม่ดีหรืออะไรเงี้ย Rest of มัน everybody มันก็ doing ชัด their เจนแล้ว jobs ที่ว่า on จะ site, จะอยู่ making ทำไมอะ sure that they're covering the เขาอยาก angles, กลับแล้ว covering the positions, and man, oh man, they're already fired up. Like, Yeah. one round in. Well, Meteor's trying to calm ลง them โหวต down, just like nice. Yeah. But ต้อง on ล the งด้ว other ยเหรอ side, Lakia's เอาจริง popping ปะ off. I mean, he had a มัน rough มัน start to 100% some เล of ย those matches that Gen.G had to play. Of course, great at closing it out, but it's got to feel good to be the opening act here for Gen.G. And now a fast push onto green. The high tide will keep them at bay, but not much else other than the stack here from Zeta Division. And it is going to be a heavy one. 4 members right on the site on B side. Yeah, they've read this correctly so far. We'll see if Gen.G's just going to try to test their mettle here against the defense that they've set up. 0 point, I don't think finds anybody. I'm pretty sure Zeta dodged it all. Poison Cloud right up close and personal. Trying to find a pick right above the screen, and they're not going to find it right away. Karon gets the first pick, and Texture sawเอาไป most members. Getsนี่ไง one kill, gets traded, but it's set up for Lakia once again. Another double for the initiator of Gen.G, and it's just Laz left once again. And one of the reasons he just hasn't had much เดี๋ยวนะ impact ชนะ today is he 2-1 ก็ just ไม่ได้ด้วยปะ never could be part of the fights. Yeah, I mean, it's a lot of times some gamble hits, and yeah, there's a dink, but Karon ถ้า gonna find ถ้า the เซ headshot. ต้าชนะ 2-1 มันจะเป็น head to head ครับ สุดท้ายเจนจีก็เข้าอยู่ดี เพราะฉะนั้นเจนจีได้เอาไปแค่แมปเดียวชนะแล้ว Gen.G
Just texture going to fall. So คือ plenty of options. คือพอ 2-1 มันจะ head to head head to head หมายถึง ตอนที่เจอกันใครชนะซึ่ง Gen.G ชนะ Secret ตอนเจอกันถ้าคะแนนเท่ากัน Gen.G ก็ชนะอยู่อยากจัดคลาสสิกสักก็บอกทีมอะไรดีฉันชอบคลาสสิกของ Cloud9 ขอบคุณครับ Super Chat Wish คลาสสิก Cloud9 แล้วแบบนี้โดนยับมาด้วยอ่ะ Gen.G ยิ้มหวานแล้วตอนนี้เข้าแน่ is Gen.G's Lakia holding the spike as well, but for now they're content to just hold back. I mean, the other problem is of course it's the Gecko as well. So if you do kind of let them go in for the plan, normally you'd hope that they used a lot of their utility and you can use those cascades and high tides to go for the retake. But now with the Gecko, I mean, you can still save one of the flash drives. You can get the Dizzy back as we do find Sidon. 140 เหรอไม่ใช่ครับเพราะว่ายิงทะลุนะเมื่อกี้เจ็บอยู่ Just a tough start for Depp. Ascent was okay-ish for Depp, but not as good as his icebox. สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวอธิบายสถานการณ์ตอนนี้ให้ฟังก่อนนะคือตอนนี้เซต้าตกรอบ 100% ครับไม่ว่าผลการแข่งจะเป็นยังไงก็ตามเซต้าตกรอบถ้าเซต้าชนะซีเคทเข้ารอบแต่ต้อง 2-0 เหตุการณ์อื่นนอกจากนี้ Gen.G เข้ารอบครับสั้นๆเซต้า 2-0 เพื่อให้ซีเคทเข้ารอบที่เหลือ Gen.G เข้ารอบแค่นั้นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรข้องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครละเซต้าตอนนี้เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยอย่างน้อยทำให้ซีเคทได้เฮเว้ยได้เฮสักวินนึงก็ยังดีวินฟูลบาย could be one shot one kill on both. He's got it loaded up 2 in the chamber. Wrapping around. ไม่น่าวางป้อมเหรอโอ้โหจิตใจพี่ทันด้วยเหรอวะ He spots at least one. He spots one on wide, so he has his suspicions. Trying to close the gap. He scoped in. He finds one. เรียบร้อยเผยตำแหน่งนะให้เขาวิ่งมายัดแล้วก็แตก Great positioning with that turret to make sure that one side is covered. He can focus on the other. แตกครับ Recognizes the double stack and is able to wrap around to the other side to give himself just enough time to isolate those 2 fights. จะทำเอาด้วยเหรอ Brilliant stuff from Meteor. What a push here from Texture to find those first 2 kills. Catches Zeta way off guard. Laz tries to respond. Finds 2 of his own.From up in kitchen, but it is just not enough. โดนมิลเลอร์ตัวตึงเข้าไปวางเป้ากันสวิงครับสุดท้ายสวิงออกมาแห้งไม่มีอะไรหรอกการเล่นทนายในระยะใกล้อย่างนั้นก็คือกันสวิงกับกันแลบเมื่อกี้กันสวิงมาก็แห้งเลย What a play from Meteor and he was a big reason ดูเดี๋ยวทารอนดูอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเทคพอร์ต No doubt he had some.Really impactful rounds. He's been so valuable for this squad so far, and he looks so comfortable on these sentinel roles. หายแล้วฮะคำว่าเทคพอร์ตหายไปแล้ว It's still a position where you can grab those sniper rifles. ที่มุมซ้ายล่างไม่รู้ครับวิธีเข้าลีก But in the early parts of the round when he's on defender's side, ไม่รู้ครับ controlling sights, doing those kind of things. ถ้าเมื่อกี้เทคพอร์ตยาวนี่บอกเลยไปแล้วนะไก่ปู see this where a duelist when they're called upon to fill in another role, the sentinel role is something that they often can really dive into. มีคนชวนเล่นด้วยเมื่อกี้ตี5ไหมโอ้โหนานๆจะมีตี้เล่นด้วยสักทีนะจะไม่ค่อยมีตี้นะไม่มีตี้5เดอะแบกเลยช่วงนี้แบกตัวเองไม่รอดนะแต่มีสเปกตัมแล้วมีกำลังใจเล่นแล้วเนี่ยดูนักแข่งใช้รีคอนกันหมดเลยฉันซื้อสเปกตัมคืออะไรวะThey haven't spotted him on the exit just yet. Could have made it through yellow, but Texture is keeping his chain and he finds your ass. เห็นนิดนึงมั้ยเมื่อกี้ Gets 1 kill. Sugar Zero now แบบคม trapped กีบ in yellow. You do have hero on here, but it's just not much support. And while the round was ใช่ not เซต้าไม่โยนอยู่แล้วครับ victory, you อย่าง would ที่ like บอก to แห do ละ at least some คือ damage มันน่า against เกลี your ยดเกิน opponents. โยนมันน่าเกลียดอ่ะ That's going to be Sugar Zero taken down แต่เขา as จะไม่ well. ทายฮาร์ดไง Just clean. คือพอเขาไม่ทายฮาร์ด Texture seems to have found his tempo once again. ก็ He มัน had a ก็ little ไม่ bit ทาย of ฮาร์ดมัน trouble ก็เหมือน finding โย his นป่ะ footing วะ against Secret.
แค่มันไม่ได้โยนแบบทุเรศอะแต่มันก็คือโยนอะเพราะมันไม่ได้พยายามจะชนะก็แค่เล่นตามแบบตามหน้าที่อะครับทำตามหน้าที่เขาให้มาแข่งเราก็แข่งคือเจอศัตรูเราก็ยิงครับพยายามครับแต่สิ่งที่เซต้าไม่ทำคืออะไรรู้ป่ะพยายามคิดแผนแก้เกมอะไรเงี้ยคือคงไม่แก้ใหม่ก็เล่นตามแผนที่ซ้อมมาแล้วก็ได้แค่ไหนได้แค่นั้นก็น่าจะเป็นภาพนั้นครับซ้อมมายังไงเล่นแบบนั้นไม่แก้แล้วก็เจอศัตรูก็พยายามยิงไม่ได้โยนครับไม่ได้ยิงมั่วไม่ได้วิ่งปล่อยเสียงแบบไม่ได้ทำอะไรใช้คำนี้ไม่ได้ทำอะไรโง่ๆให้เราเห็นแต่แค่ไม่ได้ทำอะไรแบบแก้เกมหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราเห็นแน่ๆไม่ทำแน่ๆเพราะว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาหมั่นไส้ซีเคปหรืออะไรนะแต่เขาเหนื่อยครับมันตกรอบแล้วมันก็อยากพักอ่ะมันปกติปะปกติเราแพ้แล้วตกรอบแล้วทำไมไม่ให้กลับมาสักทีวะเสียผ้าครึ่งเดียวแล้วเนี่ยใช่เหรอเท่าอ่ะงั้นเดี๋ยวต้องใกล้กว่านี้ก็ดูครึ่งเดียวฉันดูแค่ครึ่งเนี้ยแบบครึ่งหนึ่งของแมปแรกพอเลยมันน่าจะชัดแล้วแหละครึ่งหนึ่งของแมปแรกทารอนแข่งทีอีกประมาณ2 เดือนครับinformation on the other side. Him and Laz in a bit of a killjoy battle, but Meteor knows there's not much going on over on this A site, so he's calling in the rest of Gen.G to come in and find the weak side. ส่วนมากอ่ะคนแบบคู่แบบนี้เวลามันเกิดขึ้นในการแข่งขันเกมอะไรก็ตามอ่ะมันจะไม่ค่อยสนุกเพราะมันไร้ค่ากับ1 ทีมไงในคู่ของการแข่งขันนะมันจะมีทีมหนึ่งที่แบบไร้ค่าแข่งไปงั้นก็เลยจะไม่ได้เห็นอะไรแบบเว่อร์หรือแบบพยายามอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นก็เดี๋ยวดูรายการใหญ่มีมาสเตอร์ไงครับคือต่อจากรายการนี้ต่อจากคิกออฟอ่ะมันคือมาสเตอร์ไงซึ่งทารอนไม่เข้ามันก็เลยเจอกันอีกทีนึงอีก2 เดือนไงก็รายการมาสเตอร์มันไม่เข้าอ่ะมันคือรายการใหญ่อ่ะถ้าไม่ติดมาสเตอร์ก็พักยาวครับแต่สกิลยิงจริงจังเว้ยอย่าให้เสียชื่อเว้ยมาสเตอร์ปลายเดือนมีนาครับทำไมรอบนี้ถึงเพย์อินเพราะว่าทีมครับมันมีทั้งหมด11 ทีมมันไม่ลงตัวครับรอบกรุ๊ปสเตจมันเลยไม่สามารถที่จะเอาทีมเข้าไปเพย์ออฟได้แบบตัวเลขเป๊ะมันคือเรื่องของแบบจำนวนทีมมันมี11 ทีมอ่ะมันจะต้องคัดให้เหลือ2 ทีมซึ่งมันคัดยากเขาเลยใช้ระบบตกรอบแล้วมาเพย์อินแพ้แล้วมาเพย์อินประมาณนั้นแชมป์สายล่างไปเพย์อินไม่ใช่ดิที่2ของกลุ่มไปเพย์อินมันมีแค่3 กลุ่มไงมันต้องการ4 ทีมอ่ะแต่มันมี3 กลุ่มอ่ะมันจะเลือกยังไงอ่ะ4 ทีมมันเลือกยากอ่ะก็เลยใช้วิธีนี้เพย์อินก็เลยโผล่มาZETA trying to slow things down. They don't want to get that early contact. They just want to play with the safer defaults, especially with the slew of ultimates. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหตุการณ์แบบนี้มันจะทำให้ Gen.G ก็ไม่อยากเล่นแผนเยอะเหมือนกันสภาพตอนนี้เรากำลังเหมือนดูลงแรงอ่ะคือ Gen.G เล่นแผนเยอะมากก็จะเป็นการเปิดแผนให้กับทีมที่จะเจอกับ Gen.G ในอนาคตเขาก็จะพยายามเปิดให้น้อยที่สุดเหมือนกันเซต้าก็ไม่ได้จำเป็นต้องชนะเจนจีก็ไม่อยากเปิดแผนก็เลยกลายเป็นแบบแมตช์เอื่อยจ่ายเลยเว้ยไวเปอร์พิษไวเปอร์อยู่คนเดียวจ่ายไวเปอร์พิษอย่างนี้ถ้าเขามีสกิลเช็คแล้วตัดไวเปอร์ได้คือจีแล้วเห็นแขนไงมีเยอะไงได้ตัวเดียวเอ้าอุ้ยคมจัดไม่ได้วางนั่นน่ะ
But the ไม่ทัน timing, ป่ะน่ะ can you get the ทั plan น to ว่ะ time? It just ทัน starts, ทัน and ทั I'm น not ทั quite น sure on the A side. Amidst all this chaos, ว้ายไม่ทัน will not go through. Oh my. And เอา somehow ตาย Zeta will get อ๋อ away with โดน the อัน win ตี amidst all this nonsense, but I โด mean, นอัน Zeta ตี Division, ครับ these round wins do โดน not ติ feel โซ good. ว่า Well, that Viper's Pit did end ก็ up ว่า winning the เมื่อ round. กี้มัน It ทันไม่ bought ใช่เหรอวะ just enough time โดนติโซ to ว่า get โด them นติโซ over. ว่า Meteor, I love what he does there. He hides for forever inside of that Viper's Pit, completely unaccounted for. It finds a great moment to strike after the chaos caused by Texture, sends everybody scrambling from Zeta. And yeah, somehow Sugar Zero just not responding to Texture's position there, just walks right back out and gives Texture the refrag. So เฮ้ยแต่ว่าเขาเวลาเขายิงเขาตั้งใจนะ very, very head scratching in a way. ไม่รู้เหมือนกันคือเขาอาจจะเกมเซนส์ก็ได้เมื่อกี้พูดยากว่ะเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจโยนนะเขาแค่แบบคิดว่าอาจจะยิงแล้วเข้าไปในควันหรือเปล่ามันก็คิดได้หลายมุมนะเมื่อกี้ Yeah, Meteor just digging deep with firepower. Now Laz is there to trade, so Gen.G not going to keep control of mid, but they do have the Thresh to clear out the site. Now, very curious what the post plant will look like in a 4v4, but first they'll have to take out Dep. Huron is by screens, and that's a great flash, but it's actually just โดนแฟดเพื่อนด้วยแฟดด้วยกันโดนด้วยกันเลยเมื่อกี้ They'll clear out the site, and Zeta เขาเมื่อกี้คอมโบอะไรอ่ะ finding some footing in the style they would มันชินกับเท็กเจอร์วัดอะคอมโบว่ะเมื่อกี้แฟดเข้าหน้าเพื่อนไปทีครับโดนทั้งคู่นะเมื่อกี้ขาวคู่อ่ะ A lot of the guns were being dropped. Therefore, the economy was just hanging on by a thread. So now, they're even still เฮ้ยแต่อย่างน้อยเซต้าดูดีกว่า just not ตอนเจอที่เห็นนะ phenomenal. They should have enough here ด่าน for เนี้ย Laz to drop a gun unless this is going to be a timeout. No, we'll have to wait and see, but like you said, just barely still scraping โอ้ by. ได้ตัวที่สองแบบงงๆเด็บ Just enough to try to balance out weaponry in one way, shape, or form. Okay. It will indeed be a โอ้หยุด timeout. ได้ไหมทำเอาอ่ะ I was like looking หยุ at ด their ได้ไหม money and I'm like, why aren't we buying rifles? I mean, hey, they did enough damage to หยุด bring โฆ out ษ this ณาเพียงเท่า timeout นี้ from Gen.G, who does still have the lead, but they're not liking the momentum they lost. And quite frankly, the fashion they lost it in, right? I mean, if it was only one or two, it would be Zeta scratching their heads, feeling unfortunate. But then it just continues into a second and a third, and Gen.G starting to feel that ถ้า they're จะ just สนุกอะ missing แมปแรก something เซต้า here in ต้องช these นะ rounds. Yeah, I mean, my ถ้าแมปแรกเซต้าชนะนะเจนจีมันจะเริ่มจริงจังครับเพราะว่ากลัวแพ้ a little bit strong at times. Like Gen.G hasn't kind of fully dealt with them. We saw that 4v5 one where they didn't have a ton of util to work with because their Sova got caught, with a 0 point, and they still made it work anyway with their gunplay. So now you got to kind of try to find ways to get around that, whether it be maybe trying for some of those deeper post plants, with the wingman setups. Although Huron's done a really good job of denying those so far, so that's been something that hasn't been able to work out just yet for Gen.G. แต่เท่าที่ดูแล้วอ่ะฉันว่าเวลาเหลือวันนี้ได้ดูทารอนกับซีเคทย้อนหลังแน่นอน 100% เพราะว่ามันแค่2แมปอะแล้วก็ข้ามน่าจะเหลือแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆครับไม่เกินชั่วโมงครึ่งแน่ๆดูย้อน Trying to sell the idea that there's a lot ข้ามได้ไง of on to B, which would not be fake. The high tide to follow suit. Really holding on to A. You even have the alarm and the nano swarm to continue to delay Gen.G. One of the biggest things is there's been a couple rounds now where Gen.G started to run out of time. Gen.G อยู่ใน TS ได้เลยไหม Gen.G อยู่ TS อยู่แล้วครับ To that timer. If they can ZETA force ก็อยู่ Gen.G's hand at the last minute, it would be huge. Now, Dep TS คือทีมลีกไง aggressing alongside ทีมลีกคือ Huron TS แล้ว could be แต่ว่า seen as S the บวก setup คือ on B. Master Champion อะพวกนี้คือ S บวก ซึ่ง2ทีมเนี้ยไม่ใช่ทั้งคู่ไม่ใช่เซต้าไม่ใช่ Gen.G ครับไม่ใช่ S บวก Not sure if intentionally timed or not off that alarm bot trigger, but they're going to lose 2 members. Gen.G ต้องการแค่แมปเดียวครับเซต้าชนะ 2-1 ก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้เพราะ Gen.G ต้องการแค่แมปเดียว That aggressive positioning from Zeta's Killjoy utility does cost them a lot. No command going to be popped by Munchkin. Try to get through here, but with that toxic screen in the way, they're not going to be able to push. ก็ยังมีคนใช้ว่ะไอ้สกิน Vandal Champion นี่มันดีจริงเหรอแชมเปี้ยนเบอร์ไอซี2อะไอรอบ2เพราะว่าจิตบอยก็ใช้นะเนี่ยเดฟก็ใช้นะโอเคดีจริงเหรอ The lockdown now goes down. Of course, with the harbor down, that means no reckoning for Zeta Division, but they do have a pinch. 2v2. Huron, can he find the first hit? Will get spotted by the turret. They are aware คู่นี้มีผลครับ Now, Laz, it's up to him. เซต้าชนะ He needs to push the 2-0 timing ซี back เคท in จะเข้ารอบ Zeta's favor. And Gen.G will correct นั่นแหละ try คือผล to make ที่จะ sure เปลี่ยน that they're covering each other's backs. But they are separated into 1v1s, and Huron finds it. Now the pinch.
onto Karon. He finds one. Snappy as ever. Can he be as clean against the veteran, the IGL of Zeta Division? He's approaching on a timeout. Karon will find the headshot. Fifth round win for Gen.G. That is snappy from Karon. He has been really impactful with some of these clutches he's had so far today. He had a couple big ones against Team Secret earlier today. And now, coming up huge once again. Man, what ฉันชอบอันนี้มากกว่า ability ชอบแชมเปี้ยนเวอร์ชันแรกอะแต่ไม่ได้ซื้อไงตอนนั้นอะจำได้เลยตอนนั้นไปฉีดวัคซีนที่อเมริกาแล้วไม่ได้เล่นช่วงนั้นไม่ได้เข้าวาโลเลยไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ดูแข่งไม่ได้อะไรเลยแชมเปี้ยนปีแรกอะนั่งดูอยู่ที่อะไรอะ X10 ชนะ Envious อะดูผ่านๆครับตอนนั้น in these beginning 8 rounds. It's not what you want to see from one of your older brothers on Zeta Division. สกินซากุระ That aggression What the heck? Trying to remedy that, but Gen.G not there. The Reckoning still available, so Zeta, the same plan applies. It's a retake with the Reckoning in store. Nanoswarm trying to buy a little bit of time. A long lurk from the other members of Zeta. Oh, it's not accounted for. Cleared quickly though. Well, that's a very big blow, but that's a good shot from Hiroron. He's looking for a second. He doesn't really have a way out. ตัวเดียว And he's just trying to buy time, so no longer แต่แฟนทอมสเปกตรัมไม่มีใครใช้เลยนะ Still should be a great angle for the Reckoning. It's going to be คือแฟนดอลเรายังเห็นมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมีคนใช้สกินนู้นสกินนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะนะแต่แฟนทอมเนี่ยไม่เห็นใครใช้สเปกตรัมเลยวะรีคอนแทบทั้งลีกทั้งแบบการแข่งขันระดับสูงอะใช้รีคอนสกินเดียวเลยเว้ยยังมีโอนี้โผล่มาให้เห็นบ้างอะแต่รีคอนเยอะมากครับใช้รีคอนกันหมดเลยอะทำไมอะ Gen.G continue to lead 6-3. Yeah, great response here from Gen.G's Karon again, popping that pit right after that reckoning. Making it so difficult to get any value out of that powerful retake ultimate. เหลือเวลาส And บา they ย just hold firm. They are แฟนทอมซิงคูลาริตี้เอาไปเก็บ Karon helping lead the เอาไปเก็บเลยนะบอกเลยยิงอย่างงงอ่ะแบบมันแย่มากคือฉันชอบคอนเซปต์ซิงคูลาริตี้ที่สุดแล้วนะแต่บอกเลยว่ามันเป็นปืนที่แบบใช้แล้วโคตรหงุดหงิดไอ้แบ็คโฮอ่ะไลท์จะ1,000ไหมอยากได้อะไรสัก1,000อะทุกคนเป็นไปได้ไหมกดไลท์หน่อยThings just happening to line up perfectly in favor of Zeta Division. And while that did give them enough breathing room, the coaching staff now saying this is when we have to stop. ทุกวันนี้รูปไอ้การ์ดฉันยังใช้อยู่เลย Singularity อ่ะมันสวยนะแต่ยิงเนี่ยเอาไปเก็บเลยอ่ะ Carlisle just looking a bit concerned, but trusting in Junior's comms here to the rest of the team. Meanwhile, HSK pointing out a lot of things on the side of Gen.G alongside the head coach Solo. เฮ้ยเซตนั้นดี2อย่างคือเชอริฟกับเอเรสเฮ้ยเดี๋ยวจริงๆแล้วเอเรสกับสเปกเตอร์ก็ไม่แย่นะไม่แย่นะเซตนั้นอะแต่แฟนทอมแย่มากแย่จัดฉันชอบเอเรสนะเซตนั้น Yeah, and most likely trying to use that more so for the post plant, you've got to assume. But of course, at any point you get content, it will be a very valuable weapon given the situation. Another B stack for Zeta Division, but this time just waiting for a bit of a trap play, just only showing one with the jump peak. That'll be Uran. And only an alarm bot as well. I mean, they're not trying to preset any sort of the utility because they expect this round to be a tough one. They don't want those creds to go to waste too easily. They'll use it for the retakes. That's an instant cascade to try to push them back. And, I mean, this should work to push them into A site. The real question is, what does your retake look like with this weaponry? Yeah, I mean, you've thwarted their attempt at B, but is that really what you wanted? I mean, like, there's not much going on. มาอีกแล้ว You said the alarm bot only, and that's just รีคอนอีกแล้วเมื่อกี้ give them a little bit คน of ละสี extra time แต่รีคอน to call in the rotation. ใครจากแฟนทอมคนนั้นใช้รีคอน Just starting to make แต่ their way มิกกี้ through. พี Hiroron's ซื้อ gonna สเปก try ตรัม to do เหลื what อ he can เชื่อ with the shock darts to displace it, but Lakio went up top, so he's going to be able to dodge. Yeah, he dodged all the damage from that. And that's a huge win. Texture ready for an early shot as well, and it's lined up perfectly on the peak up the ramp. And Hiroron goes down. That's a lot of info loss on the side of Zeta. They will once again just have to push through. The flashes are flying out, and Texture just catches sight. Here's the outlaw against the F armor, and Texture with a nice wraparound timing.
Gen.G คอมโบ on the board, and Zeta Texture still can't find an and answer against it. Munchkin Yeah, and Munchkin with a great เมื่อกี้ deep ปา flash แฟด there to ใส่ set หน้า that เท็กเจอ up ร์ไป those บับ kills. ขาวจุ๊ว Landed nicely in the back. ตอนแรก Causing ตอนแรก confusion. คือเท็กเจอ Texture ร์จะไปแล้วนะ จะทะลุควันแล้วนะ chomping at the bit. โดนแฟดมันชินเข้าไป Backside นิ่งเลยครับ Zeta รอเลย strike, and he certainly did. Another thrash for ขาวจั๊ว Lakia. คอมโบ Been racking him up. You do have a lockdown for Laz for the retake potentially, but I mean, again, most of these retakes just really haven't been able to go for the side of Zeta. It's just walking into the open arms of Gen.G. They're fantastic riflers, shutting them สเปกตรัม down. ไม่รำคาญเสียโอ้โห Lakia's just ชอบ gonna สุด stay ละ with the outlaw. I mean, Dung, you've dung, got dung, dung. decent value. You've got the thrash, right? I The mean, as best. that get-go, he's going to provide a lot of value to his team regardless on this attacking round. But ก็ยอมซื้อสดอะเมื่อกี้ that's plenty of money. ซื้อสด true. There's only 2 rounds left in the half. I do understand. Yeah. Oh well. I mean, it's a good gun. Still a You can decent hit one. good shots. But yes, I do agree. A regular rifle probably would have been a bit more valuable. Meteor gets spotted, but there is backup, and Laz is ready for it. A good read coming out Sakura. from the Zeta Division IGL. ลาสกับซากุระของเขา Still only one. Now, it is a very important one. That 0 point and the flash drives eliminated from Gen.G will make their approach a lot harder, but they've now snuck around this cascade. Of course, Uran's well aware of it. It's his own teammate Smoke, but that puts a lot of pressure for this double angle that he has to be afraid of if there's an approach onto the B site. Yeah, now certainly that is the direction that they're looking to go. Is Gen.G as the spike is shifting towards them. Lakia is going to try to buy some attention with this thrash. Even he's investing hard in this phase. นี่ It is gonna นี่ get คือการ shut ใช้ down, and then เฮ้ย เมื่อกี้ everybody คือ on การใช้ Zeta, อันติเก็กโกะ other ที่ than ดีนะ Uran, has ลา stuck เคีย it เมื่อ in กี้ and finally คือคน won ที่ใช้อัน over, ติเก็กโกะ realizing, ดี yeah, ๆ มัน Zeta ต้องฮอปไปเรื่อย Curious if Lakia's gonna find a kill ๆ ไม่ใช่สไลด์ไปตามพื้นนะยิงง่ายเกิน ไอ้แบบเมื่อกี้โอเคอยู่ Texture with a quick follow เฮ้ย through. Almost gets it, but Depth's there for the cover. Gets traded out by Charon. Uran will push him out. Rookie v rookie on the Vipers. But the spike already ticking down. Now 3 versus 2. Numbers advantage for Zeta Division. They will all enter from the defender's spawn. High tide out. That calls for the early utility. เดี๋ยวคนเดียวครับช็อตนี้ออกมาปาดครับลาก่อน He has a timing to push through. นี่เขาตั้งใจอยู่ But นะ that will not ตั้ง be ใจ it นะ as that gives Zeta a 4th round win. I'll call that ambitious. That's, I mean, it's unexpected. I'll say that if you're หรือ popping ดู out แมปหนึ่ง through ดีไหม your ดู opponent's ไหนๆก็ high ไหน tide ๆแล้ว and there's some nanos, จริงๆแล้วดูแมปหนึ่งเลยก็ได้มั้ง it's unexpected. One thing we can gather from that is ไม่ต้องรีบ ไม่ต้อ that งรีบ kid is damn sure of his aim. That's true. Because he thought if he pops out and they don't see him first, he will get the triple 1 by 1. But obviously, quite a bit of damage taken as well. The slow from the high tide, and they swing right onto the spike. Well, might as well try it. It's going to be a desperate situation no matter what in that 1v3. Texture sneaking in and out for ให้ this ความหวัง final เนอะ round of the half. โอ้ Again, lockdown, Hunter's Fury. Yeah, they've got, of course, the Blade Storms for both jets as well, so that long-range availability, but really push up the tempo. Now, another split, 2-3 from Gen.G. It's been working wonders for them, except for that one round where the timer just ran too low. But they have been quicker to react to initial contact. Laz thinking better of that deep alarm bot. เห็นความต่างระหว่างทีม Secret กับ Gen.G ไหม And they've emptied the site once again. You have that Hunter's you have the lockdown. แนวการเซตอัพ They did not have the entire คือ squad Secret เล่น available ด่าน for เนี้ย the ตอนบุก retake. อะ And น่า Zeta กลัว will จัด have to be very ดูดี cautious จัด on this last round of the half. เซตอัพแบบเซต้าไม่ได้เล่นเลยอะอันนี้คือเซต้าได้เล่นอยู่นะ That's really พอ fortunate. จะได้เล่นบ้างนะ Uran peeks his head out again one more time. Could have been it ripped off by Texture. Texture's just going to continue to check out what's going on over here, but you got to suspect there's at least 2, of course, with the high tide, and you just know that Uran's feet are firmly planted ออฟบุก onto ว่ะ this B site. ไม่ใช่ออฟเนี่ย Screen gonna เอา come รอ out. เอารอ Able to set up a pretty เฮ้ย big ออฟนี่หว่า execute. ถูกแล้ว Everyone else from Zeta is เอารอมันเดฟ contest. It's not that I expected them to, Sure. the way they've been playing. And they will send out the cascade, but the thing is, again, when you have Full a Kiko retake and a KO on the other side, you're B. just not winning that war of attrition. They will still make it all the way onto the site, and Texture's going to push all the way through again with a โอ้ nice แดน flash มา drive. ช็อต He นี้ set ตัด up ไป for it. หนึ่งแล้วเจอกับ He's เดฟ ready ครับ for it. ช็อตนี้ Off at the ออฟ ready. He เจอกับ wants เอา that รอ project to peek out, get the ใช้อัน shutdown ติอยู่นี่หว่า against เดฟ enemy superstar, and Texture contact for his teammate. He's waiting for the wide swing out, but หัวเลยว่ะ definitely get a nice หัวเลยว่ะ shot. A second headshot as well. 2 members left for Zeta Division against the 3 of Gen.G, trying to clear out the site. They just don't have a range. อุ้ยเห็นไก่โดนไก่ล่อเข้าไปเมื่อกี้ It's all down to Huron.
A rough day for the Academy player who had a stint in Challenger Japan, but he won't find the hope this round as the first half ends 8-4. Yeah, some really nice turret placements at half time from Meteor. 8-4 Really bailed him out from some of these tricky ดีกว่า situations that ดี could กว่า have แมป occurred. คู่เมื่อกี้ตอนเซต้าเจอซี Set up เคท his utility แต่ก็ยัง really ถือว่า nicely to give them good ก็ยัง opportunities ยาก to ครับยัง react ยาก to a lot of this aggressive flank pressure. ถ้าเราไปยัง Zeta ดู tried to โฆษณาก่อน apply เดี๋ยวบอก early on, didn't really pan out. This time around just เดี๋ยวบอก set up waiting for these ไลท์จะ retakes. 600 แล้วทุกคน Love the texture gets จะขึ้น aggressive 700 แล้ว again because อี what ก we've นิด been นึง seeing พัน is หนึ่ง that อีกนิดเดียวเอง the retakes have ช่วย been หน่อยเถอะ attempted by Nah. them. So one way to kind of make that more difficult is just disrupt them at the point of attack when they're setting up to use their utility and do all that stuff. Just make it so they เอ้ย can't สกิน even นิน get จา to ทั้งว่า that โอเคนะ stage of the เคยลอง battle. ใช้อยู่ Exactly. Okay, I mean, of course, again, with the รู้สึกใช้แล้วก็ ultimates รู้สึก as ดี well, อยู่นะ perhaps Gen.G just had a read. Perhaps it's just you kind of expect it when it's พรุ่ that ง last นี้ round. ไม่ The มี site's แข่ง been ครับ emptied up that พรุ่งนี้ much. เป็น You วัน saw หยุ the ด cascade coming out from so far. แล้วเจอกันอีกทีหนึ่ง Expect วัน things ที่ like the Hunter's 24 บ่าย Fury. 3 โมง You've got ตรง that deep flash drive that หรือ they've เปล่า shown ไม่ off รู้ before. And Gen.G ตามตาราง continues มัน to เขีย show นอย่างนั้น why they've tried 24 this บ่าย 3 โมงจะเป็นรอบ adaptation, their own interpretation เซมิ on ไฟ this นอล Icebox composition. The double initiators, the timings on the flash just have been splendid. Yeah, Munchkin really good throughout the year so far on this map. นั่นแหละ Really found เหมือนคนชนะเพย์อินจะต้องไปเจอเปเปอร์เล็กด้วยมั้งใช่ปะ He's done a great job landing those flash drives, and the dizzies are ตึงนะ always ตึงนะ really บอก valuable เล to ย gain space, gain เข้าไปเนี่ย information, ต่อให้เข้าไป potentially อ่ะ bait out ก็เจอหนัก enemy นะ utility, things like that. That this Gecko that we see on a couple different maps from Gen.G has really shown that it has value, and we've seen it throughout the other regions, of course, as well. A lot of teams are really starting to lean into that Gecko, realizing that the ability เรื่องของ to สายแข่งจริงมีผล throw out เยอะอยู่ abilities นะ and เนี่ย then pick them back บาง up ทีมสามารถเข้ามาสเตอร์ได้โดยที่ไม่ต้อง extremely potent หวดกับ at the ทีมแข่ง professional นะเนี่ย level. It's almost oppressive to a certain point, right? In that Không skill hùa. attrition. And so T1 Gen.G doing a DIX good Pepper job Legs. with it. Now Zeta trying to bait out a reaction in mid, but it's much more of a มัน trap ก็ play มีบาง here. ทีมที่เข้ารอบได้โดยที่ไม่ต้องเจอกัน Catch anybody who Ừ. creeps out. ในรายการเนี้ย Should be an angle. สามารถเข้าไปถึงรอบแบบมาสเตอร์ได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องเจอ But it's gonna ไม่ be ต้ a องเจอ quick กัน reaction from your end as well, and a swing out from depth. It's Caron! just a bloodbath in mid, but Caron Caron ยื้อ comes ชีวิต out on top, keeps control of it, and will back off with his life. เหมือนจะกันไม่ได้แต่กันได้ครับตรงกลาง Really quick to react. Set some ซัด great กันให้จบ moments ตรง so นั้น far today. เข้ามาสเตอร์โซนละ 2 ทีม Now, ครับ Munchkin Pacific EMEA North America แล้วก็จีน seems to be potentially coming. They're going to be making their way through tube. The real question is he going to be ready for it? 24 นี้เปเปอร์ what a ใช่ win. ครับ Yeah, 24 นี้ still เปเปอร์เล็ก checking แข่ง both, right? That's exactly the area they gave up. We got the turret helping watch A site as well. So ว้า Meteor เสียดาย fairly จังเสียดาย comfortable ทารอน on จัง his own. คือทารอนดูดี That's มาก a เลย very deep push in. Still 40 seconds on the clock, but เสียดาย Munchkin เสียดาย sniffs something out. He's ready for some skills potentially. Oh Now, boy. I mean, the A site emptied. So Spike should be able to get planted. And then it's a question of can Gen.G get the retake? 30 Caron seconds is left. quite low. Is this turret going to be angled that it's going to be seeing anything? I don't think so. Yeah, they'll spot it if anything before they take any chip damage. Should be hearing it, and they'll be able to โอ้ plant โห it in วิน the แรก back. And Meteor พี่ has ก็ a เล่น good ตึ idea ง because เกิน turret hasn't spotted any. The question is, does he suspect Huron? Not quite the right angle, but Huron not quick enough on the trigger. Yeah, that's a nice piece of awareness there from Meteor. ตึง Not เกิน overextending himself, not This is giving your a free point. kill. Oh, and Huron tries to find a timing on it. He กำมื will อ survive with 35 กำมือ HP. กำหมัด That might be ดู just ด้านหลัง what อะ they need as Caron sitting dangerously low at 24 as well. Now grouped up on this retake แอบง่วงนะ alongside วันนี้ Meteor. 2v2. They've hidden Huron into a corner. Uran with full health will be the point of first contact. He finds Meteor, turns back around. Can he? No, he cannot finish off the ยิง kill. ไม่ But ตาย it's just ครับ a one-shot, one kill on either side with the Sheriffs. And Huron, he's waiting for the wraparound. He's just trying to bait him out. He's trying to waste time. Is that enough? ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน Meteor ไม่ทั starts น the channel, and it should be no, not close at all. In fact, didn't quite catch sight of it and couldn't quite hear it through all that noise. But it's gonna be the round win for Zeta. อยากให้ไปดูขนาดนั้นเลยเหรอ It's huge now for ขนาด Zeta. นั้นเลยเหรอ Missed ทำไม the มัน round ขนาด win. นั้นเลยอ่ะนี่คนดูมาแล้วยังเอางี้ใครที่ดูมาแล้วเมื่อวานรู้ผลแล้วรู้ทุกอย่างแล้ว อยากดูอีกเหรอ It's just a scrappy Did fight we in go? the mid, and Zeta's throwing a lot ถ้าไม่ดูก็แบบเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับเพิ่มยอดวิว that we did not see at all against Team Secret. So trying to keep Gen.G off balance, and it's been working enough. อยากฟังความเห็น some เนาะ rounds. ตายแล้ว Just gonna sneak in. ถ้าเผลอด่าแรงไปที่ทำไงวะเนี่ย Sheriff Oh, for yeah, like- Meteor หยุดวิเคราะห์อย่าเลยครับ pocket, so otherwise it's just, you know, some เดี๋ยวนานไป normal accoutrement ไม่ใช่อะไร for เดี๋ย the วนาน side ไป of Zeta. Wow, quite aggressive.
aggressive Texture really wanted that Marshall to pay off in value. ถ้าด่าแรงก็เตือนด้วยนะคอยเบรกด้วยนะคอยเบรกนะมันขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงคือถ้ามันหนักจริงๆจะพูดเอาไว้บอกเลยคือสไตล์เวลาฉันดูฉันจะไม่ค่อยแบบฉันไม่ค่อยเวหรือว่าแบบคือถ้ามันเห็นน่ะมันก็คือเห็นเว้ยก็ต้องยอมรับอ่ะมันจะมาแบบอนุบาลมีน้อยไม่ได้นะนี่มันการแข่งเว้ยระดับโลกเว้ยเห็นปะน่ะเห็นหัวเมื่อกี้เดฟได้ยินเสียงโดดลงแล้วเดินทะลุกันมาช็อตนี้แจกไปครับ1กระบอก Laz on the lurk though to really stabilize things, and that's going to be 2 kills for the side of Zeta Division. That is a kill on the Mosh, but Laz and Euron will make sure Zeta get out with 3 rifles. Okay, you got done what you needed to. Zeta, he only lost a couple. That's fine. That's an acceptable round for sure against an eco. Now going up against the full firepower of Gen.G. You're on defense. Now we're starting to see Texture come alive, 16 and 10 throughout this. And it's an okay post plant here, but man, it's so risky. ที่แปลกใจคือคนที่โดนหนักคือครูเนี่ยแหละเอาจริงนะเป็นเพราะว่าครูหลังๆเขาหมดไฟหรือเปล่าแอบคิดว่าเขาหมดไฟนะมีใครรู้บ้างว่าแบบครูไปเล่นเกมอื่นหรือเปล่าหมดไฟไหมแบบอาจจะไม่อยากแข่งแล้วหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะจริงๆแล้วครูเป็นคนที่ฟอร์มดีมากเป็นหนึ่งในตัวหลักของทารอนนะครับไว้ใจได้อะ Main force already on the B side anyway. Yeah, and looking over, Heron laying in the floor level, waiting for contact. Assuming that poison orb is still on that one way. Yeah, it is. And it's going to delay things a little bit. Dep's going to try to take space. He's going to มันคือการโคออร์ดิเนตแบบใดกันวะเอาม่านไวเปอร์ลงแล้วเอาเจ็ตแดนเข้าสโมก Looming here for Zeta as Texture's already coming in towards under 2. Now they do still have time to rotate if they so choose, so I'm curious if they go for the hard commit, but Euron will get that first pick. That should be the cue. They're still trying to draw out more of the aggression on this bonus. They want to really shut things down, but Lakia's still alive. Texture suddenly popping out from mid. Euron is on the flank. They don't have quite the idea that he's here. ถ้าเมื่อกี้เซต้าไม่ดันนะแล้ววางบอมได้นะบอกเลยสั่นคลอนนะวินโบนัสอะคนบวกอย่างเยอะเมื่อกี้ไอปักแจ๋วคือคอนเทนต์ครับทีมซีเคทอะเขาคอนเทนต์ That was not easy by any stretch of the imagination. It looked like Zeta was gonna rip that round right underneath Gen.G's feet. Not quite. Not quite, says Gen.G. Lakia had something to say about that. That's a nice spray through that smoke as it's coming up. And Texture able to find value there. Even with that late lurk by Huron, that's something that Gen.G's going to have to be aware of, is this Zeta looking way different than we saw against Team Secret. They are really pressing angles. They are not content to just sit back and play defense. Or, excuse me, not just sit back and play post plant this time around. They are really wanting to make things much more difficult for Gen.G in terms of map awareness. Yeah, really working the entire map. The Zeta Division. Once again, Laz now on the lurk on A site and trying to put some early pressure. They want to draw out that utility once again. And this time it could be a setup for a rotate over to A. Caron shows himself on yellow. Has to use that snake bite, but Munchkin with a nice kill onto Dep, and that will slow down Zeta to a halt. Well, now they got to really rethink this. They've only got a few more pieces of utility in the pocket. I mean, yeah, you've got those nano swarms and things like that, but those are for post plant generally. You got to wait a little bit here for some of that harbor utility to come back up. Laz going on an exploration mission through mid, but there's Armbot, I believe that's underneath the tube. Well, doesn't matter. Yeah, he's just ready. And he's already taken quite a bit of damage as well, so it seems like Gen.G a little aware of that possible rotation. And that keeps the rest of Zeta stranded on the site. They try to push through up onto Heaven. Sugar Zero trying to bait out just at least another kill. But that's going to call for the Thrash, and they'll try to clear that entire thing. โดนกัดแล้วแลกกับการวางบอมมันคุ้มไม่หนันนี่นะ That's an easy kill for Munchkin as he swings out for a third. Oh, man. Munchkin so good with those Guardians today. Saw it on the Ace earlier. This one also looking very clean.
That's going to give him that no command to boot. Some nasty shooting. Great stuff here from Meteor. Ready for these lurks now, our Gen.G seemingly. Things that I was just talking about that I was starting to wonder if they might cause Gen.G some grief. And instead, เฮ้ย Once Hello, he's now. really speaking his mind to the global fans today. He is fired up today, man. I tell พูด you ภาษาอังกฤษ what. แล้วเมื่อกี้ He had some words after the match. I mean, the thing is, แค่1แมตช์เท่านั้น gotta เจ believe น that จี he kept it เข้ารอบ for their merge video แล้ว of that ทุกอย่าง interview, จะจบ right? But I think แล้วการ Michigan's แข่ง out to ต่อ prove จากนี้ something this จะ year. ไม่มีผล Yeah, ใ they ด didn't ๆกับ like ทีมอะไร the อีกเลย direction that they were ตอนนี้ taking มันยังมี Team ผล 1. อยู่กับทีม They had ซี to เคท split ไง their ways, แต่ and ถ้า he เจน says, จี "I'm ชนะ given แบบ the นี้เมื่อไหร่ second chance to lead a squad of, I mean, ไม่ต้อง very ดูแล้ว talented players. A lot of players ดูโฆษณา that อย่างเดียวพอ fans around the world have been clamoring to see at the world level once again from Korea. He's at the helm of it, and he wants to prove it was just the ingredients that he was missing. Oh yeah, you got to think back to even his Crazy Raccoon days. You know, I mean, as a player who was showing up to international events, you know, being talked about as a guy who was pretty solid. But you know, the Crazy Raccoon team never really able to accomplish too much. Yeah, maybe that Gambit game was something to write home about for sure. มาว่ะปืนตัดอีโค Speaking of ว่ะ his history, เอา he's ร one อ of the เท few ค players who เจ had อ a ร์ theme song made for him, right? 'Cause that มา was เว้ย a message given ดู when they คู่ did ทัน it ดู first ครับ on ดู First ดู Resheep. That's how เนี่ย far เดี๋ยว back จบ he แบบนี้ไปดูละ goes. Forgot about that. That is จบแบบนี้ขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดสตรีม I mean, เปิดใหม่ he's been เป็น here since คู่ day ทา one, รอน right? ครับ ดูย้อนหลัง He's a consummate veteran, just a เมื่อวา guy นไม่ได้ who ดู wants ไง to win ขอดูหน่อย so much, and he's been so แป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะ tough with his ชั่วโมง team. เดียว Meteor, on the other hand, เพราะว่ามัน he's much ส more กิป mild-mannered, ได้ but ครับ he's still getting it เวลา done. ตายเวลาทำเอา That's just ครับ going to ทา be น a spray from Munchkin and Meteor. Quick with it right around the Poison Cloud. Ready for more. เฮ้ย They're เฮ้ย getting มา spotted. อย่า Munchkin ย้อ will น back จะได้ out. จบไวๆขอร้อง 2 อ่ะ HP, but he calls for support. Meteor now jumping up from Snowpile. Has his eyes set. The flash drive to support. They hear the นี่ scream. ไง Sugar Zero's quick with it. โดน Finally, ล่อ 4 ครับ kills onto the board for the controller of Zeta Division. They are trapped. That mosh pit and the Dizzy and the Wingman เจอให้คม gets เลย him right through the crack. 1-for-1 trade, but now stuck. It's up to Huron really to free up the space once again with a Sheriff. And he's already taken too much damage from Charon. He's not going to land his own shot. เฮ้ยเฮ้ย Knows it. แครอน He's won the mental game. Yeah, nice hold here อัด from ตัวแตก Gen.G. ไปแล้วเมื่อกี้ Great communication. Really doing a nice job anticipating some of these mid maneuvers that Zeta has been attempting, and really haven't gotten too much out of them has Zeta so far. Sugar Zero though, look, this guy can do it. There's no doubt about it. Nobody has any idea where he is really. Yeah, just sneaks on right by Charon as ที่ well. เดิม A little late on the swing, and Charon not one to miss the second time. Well, picking off right around the corner. 11-6 scoreline for Gen.G. Starting to get scary again for Zeta. Still just really struggling to find any momentum, any โอ้ได้ฟรี continuation in the success that แบ they บ found งงๆแบบ time to เด็บ time on เซ็ง this map against ไม่ Gen.G ต้องเล่น and finding ตายหลัง against ส Team โมก Secret. Gen.G is just so stalwart today, and we already saw it against Team Secret earlier that Gen.G, once they got firing, it's hard to slow them down. It is hard เอา to รอ stop เขา this ยังอยู่เลย great นะเทคเจอร์อะ lockdown. เซต้าก็ยังก่อเล็ก3คนครับตอนนี้ Do have the Viper's Pit and the Reckoning, so some good abilities to get a retake with the Reckoning, or execute with the Reckoning, get a post plant แต่ with the ว่าเจ็ต Viper's ไปตัด Pit. ที่ B ครับ Munchkin has a nice little piece เท of คเจอ utility ร์ of his ไม่ own. เจอ Maybe play retake a bit. Can really shut down most of it. จ่าย So แล้ว they're just จังหวะ gonna เดียว use เข้า an เลย early ว่ะแบบนี้ reckoning in fear of แผน that. A ไว They have their choice for retake here. I mean, it could be both ultimates used to try to get to that map point. Wouldn't blame them for it. อันนี้คือแตกกันเนี่ย Close. They're actually going to use โอ้ no retake command ไวเหรอ now to make sure that that จ่ายเลยว่ะ potentially go up. They realize that the site just has not been taken over Now by Zeta sector. Division just yet. With a minute on the clock, Zeta has to reconsider depth. Planted on top of the site, gets 1 kill. ไล่ครับไล่ยังมีคิวจอยอยู่ It's tough now. Both teams have to take a pause to reset, to reassess how they want to มี attack อันติ this. ไวเปอร์ Initially, ครับ this ยู was ราน Zeta ใช้ was ไม่ shut ได้ down. นะ Gen.G ถ้าใช้อันติ using ไวเปอร์ Lakia อ้อได้ trade ใช้ได้เพราะว่าต่อให้มิเดอร์ exploring to try ก to ด retake some ล็อก space ดาว on น์ไป these sites. Still ก็ยังมีฮันเตอร์ฟิล Zeta ลี่แก้อยู่ดี intent to try to make this อัน one ติโซ work. วาก็แก้ Cleared. เนี่ย Oh, ล็อก the ดาวน์มา shot อ้าว nice. แต่ว่า To the Sova as Sova well, so the ตุย Hunter's Fury not quite there to break apart this lockdown. They're trying เอา to แล้ว push ดิ through. Meteor cleans house. เอาแล้วดิ Huron just drops down for 2. เอาแล้วดิ Pushing for the third as that lockdown will go off last. Left แต่คนที่ alone ตาย again, ก่อน but the คือ spike โซ stranded. วาไง
จบเลยอย่างนี้ last จบแล้วเวลาหมด Just entirely across it, only 10 seconds on the clock. Last gets one, and Meteor, he's actually pushing close, trying to play against him. He draws to set up his utility, and it's just not the time for it. Meteor will ลาก่อนคือแผนเมื่อกี้มันจะเป็นวางบอมอันติไวเปอร์ใช่ไหมแล้วก็ล็อกดาวน์แล้วก็อันติโซว่าแก้มันจะเป็นภาพประมาณนั้นอะแต่โซว่าไปแล้วอะดิเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลย Fan of that crossfire there in that 1v2. จะจบแล้วเข้าไม่ได้แล้ว You know what? It worked. And Meteor so solid here throughout the entire day. Tons of multi-kill rounds against Team Secret. Led Gen.G in multi-kill rounds actually in that match. And now you got an off for texture. Yeah, gun. There you go. ท่านซึ่งจริงๆน่าจะเข้าอยู่แล้วก็เป็น3ทีมครับมีเปเปอร์เล็กทีมเดียวที่แบบแปลกประหลาดที่เหลือเกาหลีหมดเลย Quite a broken buy here. Sure, Bladestorm available. You got some ults, and it's going to be a long journey back if you want to climb into it. But they don't have a choice. Texture's already cleared out the entirety of the A side. They've pushed out. They have the operator for the long range. สิ่งที่ Secret ทำไปทั้งหมดในด่านเมื่อกี้ไม่มีค่าอะไรนะครับ This is a commit มันจบแล้ว to that B side. Now you're in on the lurk. We'll find one. He's going to try to escape. Barely gets into two before the push out happens. And Devil regroup. Want to take over a little bit more space. He's a little late on the weapon switch. Meteor still alive on here. They get the spam through the box. อ้าวได้2เลยแบบงงๆเซต้า5-3แกผู้เล่นบวก Spike ticking down. Hunter's Fury at the ready. And Sugar Zero and Hero just need to buy just enough time for that ultimate to matter. But ตุยสู้เลยไม่มีอะไรเสียแล้วไม่มีอะไรเสียแล้วwhen you want to use the Hunter's Fury on, he's just sticking on to it. They get the kill. ไม่มีอะไรเสียแล้ว It doesn't matter จบแล้ว shock darts, but the wingman will finish the โอ defuse เค anyway. จบ Gen.G เข้ารอบครับจริงๆแล้วหลังจากเนี้ยจบไหมอันนี้คือเก็บของเลยไหมอันนี้คืออยากรู้เฉยว่าทีมงานอันนี้คือจบแล้วก็เก็บของแล้วก็ลุกไหมหรืออย่าบอกนะไปพักแล้วแข่งต่อมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องแข่งต่อแล้วครับแมปที่2แมปที่3มันไม่จำเป็นต้องมีมันควรจะจบเลยเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วแมป2แมป3เล่นทำไมเล่นเหรอThere's a lot to be concerned about. Another very tough time they had going เล่นทำไม Gen.G. Just like against Team Secret. It's concerning. Surely, one glaring thing is, of course, the map pull here for Zeta Division, but we'll leave that up to the Jets to break down as we get ready for map 2. เอ้าเล่นต่อว่ะ And thus we finish the first เล่นต่อว่ะ of this final series of today, and it's been คือมันไม่มีประโยชน์แล้วที่จะเล่นต่อมันจบแล้วครับตอนนี้คือทีมที่เข้ารอบคือ Gen.G แล้วไงอีก2ทีมแมปที่เหลือไม่ว่าจะเล่นยังไงก็ตามมันไม่มีผลอะไรแล้วมันจบแล้วตอนนี้สกอร์มันจบแล้วครับใครจะดูก็ดูอ่ะไปแล้วไปดูทารอนแล้วมันจบแล้วอันนี้มันจบแล้วครับมันวัดผลเรียบร้อยแล้ว And if you're Lakia getting 10 kills and only like 1 death after a round like that, after you know, ใช่อันนี้ไม่มีกฎครับไม่มีกฎ that says a lot ไม่ได้มีกฎไม่ได้เป็น air time เดี๋ยวตารางมันพังแต่ว่าก็ใครจะดูก็ดูอ่ะฉันไม่ดูแล้วหนึ่งเดี๋ยวไปย้อนดูไปย้อนดูแข่งทารอน Yeah, but this isn't still obviously what they're hoping for because I mean, again, I'm also on that copium that you know they win and give Team Secret a chance here. But of course, the reality is Gen.G is just so good. You know, aside from the stuff that Quack mentioned, there's also the point where the Zeta players they just can't find a break in pushing an angle. For example, how many times have you seen? Let's say Dev, any player of Zeta Division, try to push a corner and be able to win that fight without having to be pushed into a less winnable situation, right? It's either they over push, they can't really find an angle, Meteor, Munchkin, anybody from Gen.G here wins the fight. บีชด่านแรกเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตปิดสตรีมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่เป็นดูย้อนสำหรับใครที่ยังอยากดูต่อ
ถ้าอยากดูนะเดี๋ยวจะปิดสตรีมเปิดใหม่เป็นทารอนเจอซีเคทย้อนหลังเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานพูดไปแล้วนะว่าถ้าทารอนแพ้ฉันจะกลับมาดูถ้าทารอนชนะจะไม่ดูแต่ทารอนแพ้ 2-0 ด้วยประเด็นเลยเดี๋ยวเป็นสตรีมเปิดใหม่ก่อนเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนปกเปลี่ยนอะไรด้วยประมาณนั้นแล้วกันเจอกันในอีก5 นาที